Үтүө күнүнэн, күндү семинар кыттыылаахтара, саҥам иһиллэр дуо, бэрэбиэркэлиибин. Иһиллэр. Аха, сөп, үчүгэй. Иһиллэр. Үс чааска аҕалыахпыт, онуоха диэри Да. Үстэн аҕалыахпыт диир уонна. Аһаа, үс чаастан саҕаланар семинарбыт. Баһаалыста убаастабыллаах кыттааччылар, бары саҥаҕытын араарыҥ дии. Манна оҕо саҥата иһиллэр, ким эрэ саҥарара иһиллэр. Билигин үс чааска диэри бу Бичик кыһата оҥорон таһаарар таһаарбыт кинигэлэрин көрө олоруоххайыҥ. Онтон үс чааска бары холбоннохпутуна саҕалаан киирэн барыахпыт. Саҥа холбоммуттар саҥаларгытын баһаалыста араарын. Убаастабыллаах кыттааччылар саҥаларгытын баһаалыста араарын. Саҥаларгытын баһаалыста араарын. Ону уолум үөрэ барда да. Айыылартан айдарыллан кэлбитим мин бу сиргэ дьолу эйэни тутаары аналлаахпын сыаллаахпын этиҥҥэ хардах кэмигэр кустук буолан тахсабын хас биирдии киһи сүрэҕэр кэрэни тапталы баҕарабын Мин эйэ оҕотоппун, эйэни дьолу эрэ туойабын. Мин айыы оҕотоппун, эйэ холуубун көтүтэбин. Ырабынан эмтиибин, хомойбут ытаабыт сүрэхтэри кэр кыйдыыбын бу сиртэн араас кири хаҕы эрини алдьархай эрэ кууспатын хомойуу хоргутуу буолбатын мин айыы оҕотобун эйэлээх олоҕу бу сиргэ эйэлээх олоҕу мин эйэ оҕотобун эйэни дьолу эрэ туойабын мин айыы Аҕаттаппын, эйэ-холуубун көтүтэбин. Мин эйэ оҕоттоппун, эйэни дьолу эрэ туойабын. Мин айыы оҕоттоппун, эйэ-холуубун көтүтэбин. Айылаттан айдарыллан кэлбит бу сиргэ дьолу эйэни тутаары аналлаахпын сыаллаахпын этиҥ кэмигэр кустук буолан тахсабын хас биирдии киһи сүрэҕэр кэрэни тапталы баҕарабын Мин эйэ оҕотоппун, эйэни дьолу эрэ туойабын. Мин айыы оҕотоппун, эйэ холуубун көтүтэбин. Ырабынан эмтиибин, хомой Үтүө күнүнэн ити курдук биһиги Бичик кыһа ити оҥорон таһаарар кинигэлэрин, оонньуурдарын көрөн аһардыгыт. Саҥам эмиэ бэрэбиэркэлиибин иһиллэр барыгытыгар дии. Хаҥа киирбиттэр араараарын уонна баһылыста биири көрдөһөбүн, бары истээччилэргэ даҕаны, бу кэпсиир дьоҥҥо даҕаны табыгастаах буоллун диэн бары сирэйдэрбитин ити зуммут видеотун холбуоххайын, бэйэ-бэйэбитигэр убаастабыллаахтык сыһыаннаһан диэн ыҥырыахпын баҕарабын, көрдөһөбүн. Уонна үс чааспыт буолла, бүгүҥҥү сэминээрбитин саҕалыыбыт. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Туйаара Николаевна, ааптардарбыт, ыраахтан-чугастан холбоспут ыалдьыттарбыт уонна Саха сиригэр оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин педагогтара. Эһигини барыгытын Саха сиригэр оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин тэриллибитэ 100 сыллаах үбүлүөйүнэн итиитик-истиҥник Семен Андреевич Новгородов аатынан Бичик кыһаатыттан, кэлэктиибин аатыттан итиитик-истиҥник ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Уонна бу бэлиэ сылга анаммыт Саха уһуйаана, манна билигин демонстрациябын холбуом. Саха уһуйаана саҥалыы сонун көрүүлэри олоххо киллэрии диэн практикум семинарбытын саҕалыыбыт. Эҕэрдэ тылы биэрэбин Саха Республикатын үөрэҕин уонна наукатын министиэристибэтин уопсай үөрэхтээһин отделын сүрүннүүр исписэлииһигэр Туйаара Николаевна Васильеваҕа. Баһаалыста. Үтүө күнүнэн күндү бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Биһиги үөрэх министиэристибэтин аатыттан эмиэ эһигини барыгытын бу Саха сиригэр оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин систиэмэтэ үс сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Оттон кылгастык бу үбүлүөйбүт хайдах ааһан иһэр диэн кэпсии сырдата түһэр буоллахха, ото быйыл биһиги улахан былаан ылыммыппыт. Ол былааммытын буоллаҕынан биһиги правительствобут илиитин баттаабыта уонна улахан тэрээһиннэр, араас көрсүһүүлэр, семинардар, конференциялар, өрөгөйдөөх аһыллыыта буолбута. Ол араас тэрээһиннэр буолуохтаахтар. Хомойуох иһин билиҥҥи бу ыарыы туран элбэх тэрээһин бу онлайн баран эрэр. Отону биһиги этэргэ дылы санаабытын түһэрбэппит. Бу сыл хаҕаланыытыгар үбүлүөй кубога диэн улуустарынан барбыта. Билигин ол кубокпыт араас улуустар улуустарбытын бары эргийэн ыантырга чугаһаан эрэр. Бу маны наһаа үчүгэйдик Инстаграм страницаҕа, үөрэх министерствотын сайтыгар, Ютубка барыта көстө, биллэ, кэпсэнэ турар. Ону ол бу үөрэх сылбыт үбүлүөйдээх сылбыт чэрчитинэн итинник араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Бүгүн буоллаҕына бу холобур эмиэ үчүгэй тэрээһини биһиги Новгородов аатынан Бичик кыһа үөрэх уонна оҕо кинигэтин киинэ бу тэрийбитигэр биһи киниэхэ махтанабыт. Ыстыгынан коллегалар звонок кэллэ. Аһаа, бүгүн бу биһиги эмиэ бичик кииҥҥэ махтанабыт. Бүгүн эмиэ элбэх педагог киирбитин ото бу барыгытын көрөн олоробут. Уонна то бүгүҥҥү бу туох семинар практикум үрдүк таһымнаахтык уонна туһалаахтык ааһыа диэн биһи баҕаһынаабытын Оны бу семинар программатын көрдөххө, бу үчүгэй баҕайы «Территория детства столетия дошкольного образования Якутии» диэн кинигэ үбүлүөйдээх таһаарыы киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрээри турар. Уонна то бу биһиги Кустук оскуола иннинээҕи үөрэхтээҕин үөрэхтээһин программата быйыл эмиэ хаҥа таҕыста. Манна улахан күүстээх ааптардар бу сахалыы тылынан тахсыбыт программа. Бүгүн эһиэхэ эмиэ ону билиһиннэриэхтэрэ. Уонна бу семинар практикум ото барыгытыгар туһалаах наада туһалаах буоллун уонна то бу бүгүн ылбыт билиигитин эһиги салгыы бэйэҕит үлэҕитигэр туһаныаххыт диэн биһиги бигэ эрэллээхпит. Өссө төгүл үбүлүйдээх ылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит уонна барыгытыгар ситиһиилэри, үлэҕит таһаарыылаах буоллун. Махтал. Яна Николаевнаҕа махтанабыт. Уонна бүгүҥҥү сэминээр модераторынан үлэлиэҕин Бичик кыһа үөрэх уонна оҕо кинигэтин киинин эрэдээктэрэ Саргылана Федоровна Константинова диэтин. Сүрүн түһүмэхтэргэ киириэхпит иннинэ, наһалста хаҥа киирбиттэр звуккутун араараарыҥ дии. Түһүмэхпит сүрүн түһүмэхтэрбитигэр киириэхпит иннинэ семинарбыт хаамыытын билиһиннэриэҕим. Бастатан туран, үлэбитин үс чаастан биэс чааска диэри болдьоон турабыт. Бу ыыппыт Балаһыанньабытыгар онуттан кэпсиир тиэмэ элбэҕинэн сибээстээн алтаҕа алта чааска диэри уһуубут диэн сэрэтиэхпин баҕарабын уонна иккиһинэн кэпсээччигэ даҕаны итимаарын эмиэ алдьанаһарбытын курдук кэпсээччигэ даҕаны атын истээччилэргэ көрөөччүлэргэ даҕаны убаастабыллаах сыһыаммытын көрдөрөммүт бары камераларбытын холбоон олоруоххайыҥ. Ити курдук икки көрдөһүүлээхпин уонна биири бириэмэбитин эттим дии. Бүгүҥҥү сыалбыт биһиэнэ оттон бастатан туран оҕону иитии-үөрэтии бары хайысхатыгар төрөөбүт тыл, култуура олохтоохтук иҥэн киириитигэр төрүт уратыбытын учуоттаан оҥоһуллубут бырагыраама ис хоһоонун кытта билсии, онно сөптөөх туһанар матырыйааллары бэлиэҕэ ылыы, эйгэни тэрийэр уопуту үллэстии. Ким эрэ саҥата холбоно сылдьар. Уонна иккиһинэн, саха уһуйаана систиэмэ кэлэр үөрэх дьылыттан бары хайысханы хабан үлэҕэ туһанар методическай кэмпилиэк ситэн-хотон тахсарыгар айымньылаахтык үлэлиир ааптардары, уһуйааннары кытта ыкса үлэни тэрийиини бу семинарбыт түмүгэр биһиги олохтуохтаахпыт. Үлэбит былаана маннык. Маҥнайгы түһүмэх Үйэлээх энциклопедия сүрэхтэниитэ, иккис түһүмэх Кустук оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин бырагырааматын олоххо хайдах киллэрэбит диэн 30-35 мүнүүтэлээх лиэксийэ чааһа буолар. Үһүс түһүмэхпит уһуйаан саастаах оҕолору иитиигэ, үөрэтиигэ көмө матырыйааллар. Бу семинарбыт практическай чааһа буолар. Уонна төрдүс түһүмэх тас дойдуга олорор биир дойдулаахтарбытын кытта быһа сибээскэ холбонуохпут уонна сэминээрбит түмүктүүр чааһа эһиги бу айымньылаах үлэҕитигэр олус наадалаах бичик бастыҥ бырайыактарын бырайыактара оонньонор лотереятыгар кыттыыны ылаҕыт. Ити курдук билиһиннэрэн тураммыт сэминээрбит сүрүн чаастарыгар киириэххэйиҥ. Бу этэн аһарбыппыт курдук уонна программаҕа киллэрбиппит курдук быйыл Биһиэхэ үйэлээх энциклопедия бэчээттэнэн таҕыста. Он «Территория детства. Столетие дошкольного образования Якутии». Бу энциклопедияны таһын көрөҕүт. Маннык тастаах. Билиһиннэрэригэр тылы биэрэбин Марина Георгиевна Никифороваҕа, Семен Андреевич Новгородов аатынан Бичик кыһа үөрэх уонна оҕо кинигэтин киинин салайааччыта. Үтүө күнүнэн күндү убаастабыллаах семинар кыттыылаахтара биһиги Бичик национальнай кинигэ кыһатын үөрэх уонна оҕо кинигэтин киинин аатыттан бу быйылгы үбүлүөйдээх 100 сыллаах үбүлүөйдээх даатанан эһигини сүрэхтиттэн эҕэрдэлиибит уонна бу маннык бу Звугун арааран кастым. Tamam иһиллэр да? Иһиллэр. Аха. Иһиллэр. Өссө төгүл үтүө күнүнэн семинар кыттыылаахтара. Мин бүгүн бу биһиги үөрэх уонна оҕо кинигэтин киинин аатыттан эһигитини барыгытын бу Үбүлүөйдээх даатанан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин уонна бу маннык тахсыбыт бу кинигэ туһунан кыратык кылгастык кэпсиэхпин баҕарабын. Манна республикабыт араас улуустарыттан 270-тан тахса детсад бэйэлэрин тустарынан бу информацияны биэрэн бу маннык олус дьэрэкээн ойуулаах иһэ мелованнай кумааҕы маннык кинигэ таҕыста. Манна бу детсадтар салалталара, хаартыскалара, ситиһиилэрэ барыта киирдэ. Бу энциклопедия биир туспата диэн биһиги бу кинигэ эрэ буолбатах, хас биирдии ыыппыт детсадка кинилэр бэйэлэрин страницаларын эмиэ туспа PDF оҥороммут ыыппыппыт. Ол ол PDF-ы кинилэр холобура баннер да курдук, реклама да курдук туспа атын холобура размерга бэчээттээннэр туттуохтарын сөп. Онон бу кинигэ ол фишката диэн ол оннук буолар. Кинигэ баллаана Детсадтарынан билигин ыла сылдьаллар, ону таһынан атыыга эмиэ баар, онон холобура интэриэһиргиир дьоннор интэриэһиргиир дьоннор ылыаххытын сөп. Саргылана мин көстөбүн да экраҥҥа? Сөп. Ону таһынан мин этиэхпин баҕарабын, бу бүгүҥҥү мунньахпыт мунньахпытыгар баһаалыста ити чатка киирэҥҥит эбэтэр тыл бэрилиннэҕинэ бэйэҕит санааҕытын этиэххитин этэргитин күүтэбит. Биһиги хассын үөрэх уонна наука министерствотын уонна Феодосия Васильевна Габышева кыттыылаах эмиэ мунньах оҥороору олоробут. Ол мунньахха бу оскуола иннинээҕи уһуйаан уһуйаан тэрилтэлэригэр туох методическай, дидактическай көмө буолуон сөбүн, туох тиийбэтин, туохха баҕаралларын баҕаралларын санааҕытын эһигиттэн санааҕытын истэн баран барытын ону түмэммит хассын ол мунньахха вопрос туруоруохпут. Онон бу чатка доҕоруоххутун сөп эбэтэр хасыҥҥы мунньахха Дьокуускай куорат Кэскил детсадын сэбиэдиссэйэ Захарова Сардаана Михайловна кыттар. Киниэхэ эмиэ бэйэҕит холобура бүгүн бу семинар кэмигэр успейдаан суруйбатах буоллаххытына киэһэлик даҕаны суруйаҥҥыт ыытыаххытын сөп. Кини холобура эһиги санааларгытын, этиилэргитин хассын эмиэ иһитиннэриэ. Мин кылгас этиим итинник. Онон семинар кыттыылаахтарыгар үтүө түмүктэрдээх үчүгэй үлэни баҕарабын. Арина Георгиевнаҕа махтал. Сөп. Онтон биһиги салгыы барабыт. Бу бүгүҥҥү үөрүүлээх сылы түмүктүүр уонна үбүлүөйдээх сылынан бэйэлэрин эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Табыйыт этнофольклорнай ансаамбыл уус-уран салайааччы Константинова Светлана Афанасьевна, Дьокуускай куорат биэһэн биирис нүөмэрдээх Кэскил уһуйаан музыкаҕа салайааччыта, мелодист, оҕо ырыаларын ааптара, Саха Республикатын култууратын туйгуна, баһаалыста Кэскил уһуйаан Табыйык иитиллээччилэрин болҕомтоҕо эһиги болҕомтоҕутугар. Билигин холбуохпут. Баһаалыста саҥа киирбиттэр саҥаҕытын араарыаххыт да. Александра Араардым да арааран Музыката иһиллэр дуо? Не нужна я. Наһаччы наоборот. Мин киллэрбэтэхтэр. Ким эрэ хаҥарар да хаҥарар. Э, өтөх көрөрө. Өтөх көрөрө. Мунньаха кэлбэттин. Кэскил уһуйаан иитээччилэрэ Табыйык ансаамбыл. Бар дии, күлүсэ гынныҥ дии. Манна билигин саҥаларгытын Холбоотун дии. Буна Манна ти барыгыт киэнин көрөммүн араартыы олоруохпун наада, ол иһин бэйэҕит киирдигит даҕаны араарын дии. Пожалуйста, инньэ диэн көрдөһөбүн. Сөп, салгыы бу маннык дии төттөрү-таары киирэбит, тахсабыт, ол иһин ону өйдүөххүт диэн эрэнэбин. Көрүҥ, онтон бу отключить. Отключить чем Бу мин аала диэнэн элбэхтэ холбонор арахсар саҥаҕыт. Сүрүн түһүмэхпитигэр дьэ билигин киирэбит. Кустук оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин бырагыраамата туруорар соруктарын олоххо хайдах киллэрэбит? Программаны бу эһиги эмиэ көрөҕүт. Уонна бүгүҥҥү семинарбытыгар тылы биэриэхпин баҕарабын. Бу программа салайааччыларыгар Татьяна Ивановна Никифороваҕа, ааптардар бөлөхтөрүн салайааччыта, педагогическай наука кандидата Степан Филиппович Гоголев аатынан Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж дириэктэри үөрэх чааһыгар солбуйааччы, Людмила Витальевна Поповаҕа научнай салайааччы, педагогическай наука кандидата Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай педагогическай институтун оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин кафедратын дассыана уонна Анисия Агитовна Скрябинаҕа Степан Филиппович Гоголев аатынан Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин салаатын сэбиэдиссэйигэр. Баһаалыста. Демонстрациябын араарабын, эһиэхэ бэйэҕит манна холбоноҕут. Бастатан туран, семинар кыттыылаахтарыгар барыларыгар үтүө күнүнэн уонна бэйэбит программабыт туһунан кэпсиэхпит иннинэ бастатан туран ааптарыскай кэлликтиип аатыттан Бичик кинигэ кыһатын салайааччыларыгар уонна чуолаан Марина Гаврильевна Макееваҕа барыбыт аатыттан уонна ну ааптардар эрэ буотаҕа буолуо, үлэһиттэр эмиэ кыттыһаллара буолуо дии саныыбын. Бэчээттээн таһаарбыккытыгар барҕа махталбытын тириэрдэбит. Уонна буоллана бастатан туран бары билэрбит курдук 2012 сыллаахха үөрэх эйгэтигэр Россия Федерациятын үөрэхтээһин туһунан сокуонугар уопсай үөрэхтээһин ситимигэр уларыйыы киирбитэ. Ол курдук ол уларыйыы чэрчитинэн оскуола иннинээҕи саастаах оҕолору үөрэхтээһин туспа булгуччулаах таһым буолбутун туһунан суруллубута уонна ыйыллыбыта. Бу сокуоҥҥа уларыйыылар киирбиттэрэ. Государство оҕо төрүөҕүттэн оскуолаҕа оскуолаҕа киириэр диэри сааһыгар сайдар иитиллэр эйгэтигэр эйгэтин тэрийиитигэр улахан болҕомтону уурарын уонна оҕо ханна да олороруттан тутулуга суох оскуола иннинээҕи үөрэҕинэн сөптөөхтүк хааччыллалларын хааччыллахтаныахтааҕын туһунан ыйыллыбыта. 1991 сыллаахха Саха Өрөспүүбүлүкэтин национальнай оскуолаларын саҥардан сайыннарыы уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин национальнай оҕо тэрилтэтин сайдыыта концепцияларыгар олоҕуран тосхол базовай программа оҥоһуллан үлэҕэ киирбитэ. Бу тосхол программанан билигин даҕаны биһиги республикабытыгар үлэлиир оҕо тэрилтэлэрэ бары кэриэтэ да үлэлииллэрэ буолуо дии саныыбын. Бу программа киириэҕиттэн саха оҕото кыра эрдэҕиттэн төрөөбүт буоруттан силис тардан норуот тылын барҕа баайын, өбүгэтин үтүө үгэһин этигэр-хааныгар иҥэринэн мындыр өйүн, сахалыы куттаах, сүрдээх дьоһуннаах киһи буола улаатарыгар улаханнык олук ууруллубута. Ол кэнниттэн, холобура, ити сокуон уларыйбытын кэнниттэн ол оскуола иннинээҕи тэрилт үөрэхтээһин бэйэтэ булгуччулаах таһым буолбутун кэнниттэн федеральнай государственнай үөрэх стандарта ылыллыбыта. Бары билэрбит курдук 2014 сыллаах ол стандартпыт үлэҕэ киирэн үөрэх сүрүннүүр программаларыгар ирдэбил уларыйбыта уонна ну уларыйбыта диэн Этии өссө сымсах соҕус буолуо мин ханыахпар дьиҥинэ тосту уларыйыы бөҕө киирбитэ ол кэнниттэн дии. Ону барытын учуоттаан туран Саха Республикатын үөрэҕин уонна наукаҕа министерствотын көҕүлээһининэн оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин 100 сааһы сааһын туолар юбилейынан юбилейыгар анаан сахалыы төрүт тыллаах оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин тэрилтэлэригэр анаан сүрүн үөрэх бырагырааматын оҥоруу диэн улахан сорук турбута. Ол чэрчитинэн Кустук оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин бырагыраамата оҥоһуллан тахсыбыта уонна Саха Республикатын научно-методическай хамыыһыйатыгынан бигэргэтиллэн программа сахалыы оҕо тэрилтэтэ бэйэтин сүрүннүүр программатын саҥалыы таҥарга толору кыаҕы биэрбитэ уонна программа баарын этэн аһарбытым курдук федеральнай государственнай үөрэх стандартыгар стандартын ирдэбилигэр сөп түбэһэр учуот кини бириинсиптэригэр олоҕурар научнай таһыма толору эппиэттиир. Методологическай төрүттэрэ, сүрүн бириинсиптэрэ педагогика уонна уйулҕа наукатын оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин төрүттээбит учуонайдар үлэлэригэр тирэҕирэн оҥоһуллубута. Программа соруктара олоххо киллэриигэ хас биирдии оҕоҕо дьайымал бары көрүҥэр көхтөөхтүк кыттыытыгар, айар-тутар кыахтаныытыгар, тулалыыр эйгэни кытта киэҥ хабааннаахтык алтыһыытыгар, бары дьоҕура арыллан сайдыытыгар кыах биэрэр. Программа чэрчитинэн үһүттэн сэттэтигэр дылы саастаах оҕо сайдыытын бары хайысхаларынан биэс үөрэхтээһин уобаластарынан иитэр-үөрэтэр ис хоһооно арыллар. Бу слайдаҕа көрөргүт курдук программа сүрүн анала оскуолаҕа киириэниннээҕи саастаах оҕолор оҕолору үөрэхтээһинин үөрэхтээһини төрөөбүт тылынан иитии-үөрэтии бэйэтин культуратын уонна регион, регион уратытын учуоттаан ФГОС ирдэбиллэрин арыйан иитээччилэргэ научно-методическай көмө диэн буолар. Бу программабыт сүрүн анала. Сөп. Онтон булана программа сыала регион уратытын учуоттаан Оҕо тэрилтэтэ иитэр-сайыннарар үлэтин ис хоһоонун олорор түөлбэтин, дойдутун, айылҕатын, дьонун-сэргэтин, олоҕун, дьаһаҕын, үлэтин-хамнаһын уратытын ырытан, онно олоҕуран дьүөрэлээн ылынарыгар туһаланыллар. Бу программа методологическай төрүттэрэ төрүттэрэ барыта программабыт инники өттүгэр үчүгэй байдык арыллан сурулла сылдьаллар. Ол ону бэйэҕитигэр илиигитигэр ылан олорор буоллаххытына арыйаҥҥыт үчүгэйдик көрөҥҥүт үөрэтиэххитин уонна үлэҕитигэр наһаа үчүгэйдик туттуоххутун сөп дии саныыбын сөп. Бары маннык биһиги маннык курс игин семинар ыытарбытыгар программабыт бастакы вопростара иитээччилэр кэннэрэ туох диэн буолааччы. Бу программа Радуга программа перевода дуо диэн. Аны буоллаана мин туох диэммин этиэхпин баҕарабын да. Бу программа Радуга программа перевода буолбатах. Бу бэйэтэ туспа биһиги бэйэбит региоммутугар оҕолорбут уйулҕаларыгар сөп түбэһиннэрэн оҥоһуллубут нууччалыы эттэххинэ оригинальнай программа буолар сөп. Аны билигин мин буоллаана авторскай коллектив авторскай коллективы кытары билиһиннэриэхпин баҕарабын. Авторскай коллективпыт буоллаана коллективпытыгар учуонайдар уонна практическай үлэһиттэр киирбиттэрэ хас биирдии хайысхаҕа научнай салайааччылар баарын этэн аһарбыттарын курдук. Татьяна Ивановна Никифорова, мин буолабын, Людмила Витальевна Попова, Хотугулуу-Илиҥҥи университет доцена, уонна Анисия Гитовна Скрябина, Дьокуускайдааҕы педагогическай колледж дошкольнай отделениетын сэбиэдиссэйэ буолар. Уонна хас биирдии ФГУОС направлениетынан тус-туспа маннык групп бөлөхтөр үлэлээбиттэрэ. Холобура, оҕо этин-сиинин сайыннарыы бөлөҕү Алевтина Васильевна Николаева салайан үлэлэппитэ. Кинини кытары тэбис-тэҥҥэ баарын эмиэ эппитим курдук ити үлэлии сылдьар дьоннор да бу тэрилтэлэргэ үлэлии сылдьар элбэх маннык наработкалаах дьоннор үлэлэспиттэрэ. Ол курдук Сизых Антонина Федоровна Захарова, Августина Александровна, Августина Александровна Чурапчы улууһуттан сылдьар Антонина Федоровна Дьокуускай 82 детсад 82 нөмердээх детсадыгар үлэлиир. Киһи аймах эйгэтигэр киирэн оҕо сайдыыта, дьоннуун алтыһыыта, бодоруһуута диэн уобаласка Томтосова Лена Афанасьевна уонна Ильинова Тамара Леонидовна үлэлэспиттэрэ. Тамара Леонидовнаны үксүн бары билэргит буолуо, кини Ньурба улууһун биһик детсадын заведующайын холбуйааччыта өр өр кэмҥэ биһиги эйгэбитигэр үлэлээн элбэх бэйэтэ наработкалардаах киһи. Аны аныгыскы Хайысхаҕа оҕо билиитин-көрүүтүн сайыннарыыга Людмила Витальевна уонна Ю Саргылана Степановна үлэлэспиттэрэ. Саргылана Степановна Сунтаар улууһун үһүс нүөмэрдээх детсадыгар старшай воспитателинэн үлэлиир дьон үлэлэспитэ. Билигин Саргылана Степановна Дьокуускай куоракка ити саҥа 203 микрорайоҥҥа баар арыллыбыт ахсыс нүөмэрдээх детсадка заведующай солбуйааччытынан үлэлии сылдьар. Аныгыскы хайысхаҕа оҕо тылын сайыннарыы хайысхатыгар Анисия Гитовна, Мария Николаевна Неустро Мария Петровна Неустроева ити сыыһа алҕаска сыыһа киирэн хаалбыт. Мария Петровнаны эмиэ бары ну элбэх киһи билэрэ буолуо. Кини Амма улууһун биир маннык эмиэ тутаах үлэһитэ диэхпин баҕарабын. Кини эмиэ уонна Анисия Гитовна буоланнар оҕо тылын сайыннарыы салаатыгар элбэх сыаларын биэрэннэр үчүгэй баҕайы хайысханы арыйан арыйбыттара. Ол курдук оҕо кэрэни өйдүүр дьоҕурун сайыннарыы музыка эйгэтигэр Иванова Мария Кимовна, кини Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет доцена эмиэ наука билимин кандидата. Кинини кытары Семенова Капиталина Константиновна Мэҥэ Хаҥалас улууһун Кэнчээри детсадын музыкальнай үлэһитэ. Капиталина Константиновнаны эмиэ элбэх киһи билэрэ буолуо дии саныыбын. Кини бэйэтэ музыка айар, оҕолору музыкальнай инструменнарга уһуйар, эһэ чаҕылхай үчүгэй маннык үлэһиттии санааммыт ыҥырбыппыт. Ону кытары эмиэ уустаан-ураннаан айыыта бу художественнай направлениеҕа Баишева Надежда Владимировна биһиги педагогическай колледжпыт эмиэ биир тутаах үлэһитэ, преподавателя, кинини кытары эдэр биһиги кэллиэгэбит Попова Марианна Николаевна. Марианна Николаевна эдэр үлэһит эрээри кини бэйэтин эмиэ бэйэтин республикаҕа эмиэ ааттаппыт үлэһит дии саныыбын. Воспитатель года конкурска кыттыбыта Ньурба улууһун эмиэ ити конкурс кыайыылааҕа буолар. Уонна салгыы тылы мин бэйэм коллегабар Анисия Гитовнаҕа биэриэхпин баҕарабын. Кини программа араас ис хоһоонунан эһиэхэ үчүгэйдик билиһиннэриэҕэ дии саныыбын. Анисия Гитовна, пожалуйста. Үтүө күнүнэн күндү истээччилэр, көрөөччүлэр, биһи бу программабыт ис хоһооно оттон туох стандартка олоҕуран оҥоһуллубут, саҥаттан оҥоһуллубут программа буоларын быһыытынан бу стандарт иһигэр баар ирдэбиллэри үчүгэйдик үөрэтэн уонна сахалыы тыыннаан биэрэргэ соруктанаммыт араас элбэх технологияны үөрэтэн баран бу модулунан үөрэтэр ордук табыгастаах буолсу диэммит модул технологиятын туттан бу программаны олоххо киллэрэбит диэн быһаарыммыппыт. Уонна бу модул иһинэн үлэ хайдах барыахтааҕын туһунан бу программа иһигэр кыратык сырдаппыппыт. Уонна үлэни хайдах былаанныырга эмиэ холобурдар бааллар. Ол гынан баран, онтон салгыы бу хайысхаҕа эмиэ үлэ элбэхтик барыан наада. Онно биһиги эмиэ бэлэмнэнэ сылдьабыт. Бу үлэни хайдах салайарга диэн толкуйдуур буоллахха, иитээччи бастаан оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин туох түмүк сыаллардаах, туох соруктары соруктары биһиги манна туруохтаахпытый диэн сыалтан, соруктан үлэлиэхтээх. Ол иһин бастатан туран бу түмүктүүр тус сыаллаах соруктары оҥордубут. Онно эмиэ иитээччи бэйэтин үлэтигэр ол онтон салайтаран үлэтин саҕалыахтаах. Онно ол модулга эмиэ ити хоруктарга олоҕуран оҥоһуллар модуллар. Онтон бу модул иһигэр оҕо араас дьайымала барыта киирэр. Биһи дьайымал диэн деятельность диэн тылы нууччалыттан тылбаастаан тылбаастаан киллэрбиппит. Уонна бу модул иһигэр оҕо дьайымала хайдах киирэн сөбүн бу эмиэ соруктартан көрөн оҥоруохха сөп. Манна слайдаҕа көрөн олорон ааҕаргыт буолуо. Ханнык дьайыылары оҕо оҥоруон сөбүй? Онтон оннук салгыы баран истэхпитинэ бу хуруллубут барыта стандарт иһинэн буолар. Ол иһин били урукку курдук туран эрэ үөрэтииттэн аккаастанан биһи оҕо тэҥҥэ улахан киһини кытта тэҥҥэ бииргэ араас дьайыылары оҥорон бу иитээччи сыалын оннук ситиһиэхтээх диэнтэн оҥоһуллубут. Ол иһин бу ол иһигэр хайаан даҕаны сиэр-майгы олохтоммут өрүттэрин уонна ыктарыылаах түгэҥҥэ бэйэтин туттунар, салайынар буолар диэн бу барыта стандартан ылыллыбыт ити промежуточ результаты диэн суруллан турар дии стандартка ону биһиги тылбаастаан итинник оҥордубут. Областарбыт ааттара бу киһи ким даҕаны араастаан ааттаабатын диэн чопчу хубугурдук биэс облаһы ааттаатыбыт. Киһи аймах эйгэтигэр киирэн оҕо сайдыыта дьоннуун алтыһыыта бодоруһуу диэн эти социально-коммуникативное развитие дии оҕо билиитин көрүүтүн сайыннарыы познавательное развитие оҕо тылын сайыннарыы развитие речевое развитие оҕо кэрэни өйдүүр дьоҕурун сайыннарыы художественно-эстетическое развитие уонна оҕо этин-сиинин сайыннарыы физическое развитие диэн. Уонна бу программа иһигэр бар үлэ барыта бу чопчу бу ааттарынан ааттаныллар областарбыт барыта маннык ааттанан оҥоһулуннулар. Уонна программа ис хоһоонун эппитим курдук барыта бу стандартка олоҕурар. Модул буоллаҕына бу модул принцибин туһаныы диэн биһи иитээччибит үөрэтии, иитии ситим соруктарын барытын биир ситимҥэ киллэрэн, онно үлэ ис хоһоонун түгэнтэн туттан оҥоруутун диэн оҥоруохтаах диэн түмүккэ кэлэбит. Ол иһин буоллаҕына программабытыгар бу бастатан туран сыалы сыалын соругун бу оттон программаҕа барытыгар маннык бар дии сыалын соругун түһүмэҕэ иитэр үөрэтэр ис үлэ ис хоһоонун уонна хайдах тэрээһин тэрээһин хайдах барыахтааҕын туһунан бу үс туох раздел бар бу иһигэр киирэн үчүгэйдик аахтахха иитээччи үлэтин манан аттаран туруоруохтаах. Бу модул бут схематын маннык оҥорон көрүөххэ сөп. Модул буолааны хайаан даҕаны тиэмэлээх буолар. Ол тиэмэтин иһигэр сюжет баар буолар. Бу сюжеттан биһиги төрүөттэн таһарабыт мотив диэн да төрүөт уонна онтон ол төрүөттэн саҕаламмыт үлэ ис хоһоонун оҥорон киирэн барыахтаахпыт. Бу ол үлэбит түмүгэр биһиги бу биэс уобаласпытын барытын бу иһигэр туох уобаластары, бииргэ дьайыллар оҥоһуулары, ону таһынан төрөппүттэри кытта үлэни барытын түмэн бараммыт, бу модулбутунан дьэ үлэбитин саҕалаан барабыт. Уонна бу модулбут хайаан даҕаны туох эрэ көстөр киһи тутан-хабан ылар эбэтэр истэр, көрөр түмүктээх буолуохтаах диэн. Ол иһин бұл аны ити стандарт ирдэбиллэринэн көрдөххө, биһиги хайаан даҕаны дьайымал ис хоһоонноох үлэнэн дьарыктаныахтаахпыт, нууччалыыта деятельностный подход диэн. Уонна оттон тус оҕо тус бэйэтин хайдыытыгар олоҕуран диэн этиллэр. Ол иһин били урукку курдук дьарыктаныыга бары көнөтүк олороммут иитээччини истэммит бу бүгүн иитээччи тугу бэлэмнээн кэлбитин истии курдук буолбакка атыннык бу стандарт ирдэбилинэн көрөн оҥорууга бу модул үрдээх үчүгдүк сөп түбэһэр. Модулбут тиэмэтин мээнэ эмиэ урук логопедтарга баар буолааччы лексическэй темалар диэн холобура күһүн кыһын игин диэбит курдук темалар онно иитээччи холобура ол темаҕа оонньуулары арааһынай сэһэргэһиилэри игин дьарыктары мунньан ол темаҕа ыытар буолар этэ дии. Онтон модулбут эмиэ оннук курдук тиэмэлээх гынан баран тиэмэбит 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 туох эрэ харгыстаах буолуохтаах. Нууччалыыта проблема диэн. Ону бу программаҕа холобура биһиги маннык диэн суруйабытчы бу рекомендацияларга холобура чэ боростуойдуттан ылан көрдөххө мээчик кыра бөлөхтөргө мээчик туһунан холобура биһи модул ылар буоллахпытына тиэмэбит тиэмэбит мээчиктэн ааттаммат ааттаммат арай мэник мээчик дойдута диэн холобура ааттыахпытын сөп бу тиэмэбитин оччоҕуна дьэ интэн сюжеппут ойон тахсар мэник мээчик дойдутугар тоҕо мээчикпин мэнигий Уонна ол мээчик дойдута ханна баара, хайдаҕый, хайдах оҥороллоруй, бу мээчигинэн тугу гыналлар. Итинтэн араас элбэх харгыстар үөскээн тахсаллар. Ол ити тиэмэттэн арааһынай сюжеты толкуйдаан иитээччи манна хайдах баарар халбаҥнатан оҕолорун оҕолоруттан көрөн уларытан иһиэн сөп. Ол гынан баран бу модулбут тиэмэтэ ол мээчик туһунан буолар. Онтон дьэ бу сюжетпыт иһигэр киирдэх арааһынай төрүөт барыта тахсан кэлиэн сөп. Мээчик туохтан оҥоһуллубутуттан, дьүһүнүттэн саҕалаан бу мээчигинэн тугу гынабыт бу улахана кырата ити иһигэр киирдэххэ сүрдээх киэҥ үлэ тахсар. Ону иитээччи дьэ бу мэник мээчигин туһунан арааһынай өттүттэн көрөн үлэни былааннаан ыытар. Ону өссө төгүл этэбин, манна бу мэник мээчик туһунан мин занятие ыытыахтаахпын дии саныахтаах итээччи бу төбөтүгэр тута сылдьар сыала оҕо билиэн-көрүөн баҕарар, элбэх ыйытыыны биэриэн баҕарар түгэннэрин оҥорон, онтон араас төрүөттэри төрөтөн таһааран дьэ онон үлэлиэхтээх. Ол иһин бу модул онтон тута киһи маннык биирдэ кэпсээтэҕинэ Наһаа улаханнык э кырдьык даҕаны бу модулунан маннык үлэлиир эбиппин диэн иитээччи тута үлэлээн киирэн барбат. Манна хайаан даҕаны боруобалаан көрөн үөрэтэн ис туругун барытын ырытыһыахха наада. Онон биһиги ыытар курстарбытыгар бука диэҥҥит иитээччилэр, иитээччилэр кэлэҥҥит үөрэнэн, боруобалаан бу дьоннор хайдах үлэлииһит дьылларын көрөн манна детсадтар бааллар, уһуйааннар бу модулунан үлэлиир, кинилэри кытта биһи эмиэ сыһэбээстээхтик үлэлиибит. Ол иһин бу иһигэр хайдах сааһыланан оҥоруохпутун үлэлиэхпин сөп эбитий диэн, хайдах үлэни мин былаанныахпын сөбүй диэн кэлэҥҥит курстарга сылдьар буолаарын. Уонна биир сүрүн үлэнэн буолар иитээччигэ билигин бу стандарт ирдэбилинэн төрөппүтү кытта үлэ. Төрөппүтү кытта үлэ эмиэ бу программабытыгар балачча арылынна. Ону эмиэ үөрэтиэхпитин сөп. Онтон дьэ бу уонна бу бүтэһигэр туох эрэ түмүк түмүк үлэ буолуохтааххыт диэн өйдөөҥҥүт манна бу туһунан эмиэ программаҕа эмиэ сырдатылынна түмүк үлэлэр туһунан бырааһынньыкка тэринии туһунан уонна араас бырайыактар иин тустарынан туох диэн этиэхпин баҕарабын. Бу модулунан тэрийии үлэни тэрийии биир модул тутан бараммын сылдьабыт диэн буолбатах. Модулум хас даҕаны буолуон сөп уонна хас да модул тэбис-тэҥҥэ баран иһиэхтэрин сөп. Сөп. Ити модул туһунан кылгастык итигирдик эппитим курдук быраактыкаҕа кэлэн көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына биһиэхэ билсэ эрийэ сылдьаарын. Аһа, консультация эҥин баар буолуон сөп, эһиги баҕарар буоллаххытына. Һээп, уонна мин маны кыратык сырдатан ааһыахпын баҕарабын тылдьыт туһунан. Тоҕо диэтэргин биһиги республикабытыгар наһаа элбэх сахалыы тылынан сүрдээх үчүгэйдик үлэлиир иитээччилэр бааллар. Ону бу биһи программабытыгар тылдьыт киллэрдибит. Тылдьыппытын оҥорорбутугар бу экраҥҥа көрөр тылдьыттары туһанныбыт, үөрэтэммит уонна программабытыгар тиэрмин тылдьытын оҥордубут, онтуйбутугар 78 тыл киирдэ. Уонна словарь баар, русско-якутский словарь диэн манна 266 тылы тылбааһын киллэрдибит. Ону эһиги бу үлэлии сылдьар дьоннор бу тылдьыттан туһанаҥҥыт араас ыарырҕатар тылларгытыгар бары биири этэ сылдьар, бары биир тылынан кэпсэтэр курдук бу тылдьыты туһаннахпытына методическай кэмпилиэк оҥорорбутугар барыбытыгар да үчүгэй буолуота. Бары биир тылынан. Билигин булаана ити араас словардарга көрдөххө араһынайдаан тылбаастаммыт, ол иһин бары ким эрэ атыннык ким эрэ маннык аттыр, ким эрэ атыннык аттыр. Ол иһин бу словарга олоҕурдахпытына барыбытыгар да үчүгэй буолуо диэн. Бу маннык бу аҕыйах тылы көрдөрүөҕүм уонна бу туохха киирбит стандартка киирбит терминнэр бааллар, олор тылбаастара бу программа иһигэр маннык киирэ сылдьаллар. Бу манна иһи көрөҕүт ханнык сылабаартан ылыллыбытый бу тыл диэн уонна дьэ бу маннык бэйэҕит үлэҕитигэр бу тыллары туһанан үлэлиэххит этэ диэн этэбин. Уонна бу программабыт олоххо киирэригэр методический кэмпилиэк наһаа улаханнык көмөлөһүө этэ, наһаа наадалаах. Ол онно үлэни эмиэ саҕалаан хаҕалаатыбыт. Бу кэмпилиэк үлэ оҥорууга, ону билин Татьяна Ивановна конкурс туһунан сырдатыы. Конкурс ыытыллыбыта. Бу Тугун ылбатахпын дии. Сөп. Биһиги бары билэргит курдук быйыл ото бары билэргит буолуо дии саныыбын. Бу программа чэрчитинэн бары направлениеларынан конкурс биллэриллибитэ на разработку учебно-методических пособий диэн сөп. Ол онно тугунчука элбэх үлэ киирбитэ, где-то хас диэххэ сөбүй, 200 да, 300 чэкэ кэриҥэ үлэ киирбитэ. Ол үлэлэри барытын ити Салайааччыларбыт барытын көрбүттэрэ, ырыппыттара уонна туох кыайыылаахтар биллэриллибиттэрэ. Ол кыайыылаахтары кытары өссө биһиги ситэ үлэлэһиэхтээхпит. Ити Бичик кинигэ кыһатын кытары эмиэ ситэри үлэлээммит, ол үлэлэри түмэммит, барыбытыгар үлэбитигэр чэпчэтии буоларын курдук элбэх методическай пособиелар тахсыахтара диэммит эрэнэбит. Сөп, болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Аха. Татьяна Ивановна, Людмила Витальевна уонна Анисия Гитовна эһиэхэ эмиэ махтанабыт. Уонна ити чатка эмиэ ыйытыылар киирэллэр. Ини көрө олороҥҥут эһиги эппиэттиэххит дии. Холобура, эһиэхэ бэйэҕитигэр сыһыаннаахтара. Сөп. Сөп. Онтон дьэ салгыы барабыт. Бу демонстрацияны арааран бараммыт. Практическай чааспытыгар билигин киирэбит. Ити уобаластарга дьэ уһуйаан саастаах оҕолорго иитиигэ-үөрэтиигэ көмө матырыйааллар ото билигин бу кэмпилиэк толору тахса илик буоллаҕа дии, ол иһин ситэ-хото дьэ оҥоһуллубакка сылдьар. Онон билигин баар тугунан туһанабытый диэн ыйытыыга биһиги бичик кыһа нөҥүө тахсыбыт уһуйаан иитээччилэрэ, педагогтар араас сылларга оҥорбут, ото бу кэлиҥҥи сылларга оҥорбут көмө матырыйаалларын кытта билигин билсэн саҕалыахпыт. Манна ааптардарбыт биэстии мүнүүтэлээх выступайдыахтара. Ити барытын үлэлэри эмиэ уобаластарынан наардаан киллэрдибит. Бастакы хайысха оҕо дьоннуун алтыһыыта, бодоруһуута. Биһиги манна ааҕар кинигэ диэн бу быйылгы иккис кинигэтэ бу саҥа сылга таҕыста, соторутааҕыта тахсан презентацияна эмиэ сүрэхтэнэ сылдьар. Ол кинигэ ааптардарынан, хомуйан оҥорооччуларынан буолаллар. Лилия Владимировна Аргунова, Дьокуускай куорат биэһэн биирис нүөмэрдээх Кэскил уһуйаанын сүрүннүүр иитээччитэ уонна Сардаана Михайловна Захарова, Кэскил уһуйаан сэбиэдиссэйэ, Дьокуускай куорат сахалыы тылынан иитэр-сайыннарар уһуйааннарын педагогтарын ассоциациятын бэрэссэдээтэлэ баһаалыста кинилэргэ тылы биэрэбит. Бу Кэскил уһуйааннары кытта биһиги сырыы аайы алтыһабыт, күүскэ үлэлэһэбит. Былырыын эмиэ күһүн уһуйааннарга аналлаах, сахалыы уһуйааннарга аналлаах сэминээри ыытан турардаахпыт. Онон бу иккис сэминээрбит буолар. Баһаалыста. Юлия Владимировналаах холбоннугут дии. Үтүө күнүнэн күндү семинар кыттыылаахтара. Үтүө күнүнэн ха. Көһүннэ да? Көстөр, көстөн эрэ. Биһиги уһуйаан оҕону иитиигэ араас көрүҥнээх үлэ саҥа ньымаларын, оонньууларын туттартан ураты саха норуотун айымньыларын үгүстүк киллэрэбит. Бу сылларга ыытыллыбыт айар үлэ түмүгүнэн детсад саастаах оҕолор төрөппүттэригэр аналлаах айымньылар хомурунньуктара ааҕар кинигэ диэн бастакы чааһа буолан бу 2018 сыллаахха тахсыбыта. Бичик кинигэ кыһатын кытта тэҥҥэ үлэлэһэммит. Бу хомурунньукка Бу хомурунньукка дьыл эргииригэр сөп түбэһиннэрэн оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго аналлаах сөп түбэһэр хоһооннору, остуоруйалары, кэпсээннэри, өс хоһооннорун, таабырыннары, билгэлэри сааһылаан киллэрбиппит. Маннык киллэрии төрөппүт өбүгэ үтүө үгэстэринэн оҕону иитиигэ, иитээччилэргэ ыйынан үлэни аттарыыга көмө буолуо диэн туран бу үлэбитин тыыран саҕалаан бүтэрбиппит. Бу хомурунньугунан биһиги иитээччилэрбит билигин тутта сылдьаллар. Холобур, бу үөрэх сылын сылыгар бу ааҕар кинигэ бастакы чааһыгар киирбит остуоруйаларынан Кэскил YouTube канал диэҥҥэ киэҥ эйгэҕэ таһааран остуоруйалары кэпсии сылдьаллар. Биһи билигин мантан быһа тардаммыт көрдөрүөхпүт. Ону таһынан бу холобур Куйаар код баар, бу манна бу куйаар кодунан телефоҥҥутун манна тутаҥҥыт, ол Ютубка тахсаҥҥыт ол остуоруйалары көрүөххүтүн сөп. Саҥалаах этэ да Лилия Владимировна бу? Саҥалаах иһиллибэт да? Бу. Били галочкаҕын туруорбутуҥ дуо? Диэбитин сүргэйэн эрэр. Аха, кэллэ. Биһиги бүтэн эрэбит, онуоха куоска этэр: «Тоҕо бүтүөхпүтүй доҕоор, эн эһэҕэ тахсан эт, хаһаайыҥҥа бу Онтон ааҕар кинигэбит буоллаҕына иккис чааһа бу маннык буолла. Бу 2020 сылга эмиэ 5000 экземплярынан кэлэн атыыга тахсан эрэр. Иккис чааһыгар төрөппүт оҕотугар киһи аймах сүрүн сыаннастарын билиһиннэрэригэр, өйдөтөрүгэр анаан саха уонна омук суруйааччыларын, норуот уус-уран айымньытын тылбаастара, бастыҥ Лилия хоһоонноро Владимировна микрофоҥҥун наһаа чугас тутар үһүгүн. Үчүгэй иһиллибэт диэбиттэ. Аха, сон Остуоруйалара хомуллан киирдилэр. Аха. Ол курдук майгы-сигили, сиэрдээх быһыы, доҕордоһуу, төрөөбүт дойдуга таптал туһунан айымньылар киирдилэр. Хас түһүмэх аайы сөптөөх өс хоһоонноро тиэмэҕэ сирдииллэр, сиэрдээх буоларга үөрэтэллэр. Бу хомурунньукка биһиги булан киллэрдибит улуу үгэһит Иван Крылов үгэлэрин тылбаастарын, Семен Данилов тылбаастарын булан киллэрдибит. Ол курдук аһыҥа уонна кымырдаҕас, тураах уонна саһыл, куба, сордоҥ уонна араак. Маны таһынан нуучча классиктарын тылбаастара эмиэ киирдилэр. Тэтэгэркээн Сибэккиичээн Сергей Аксаков остуоруйата Николай Якутскай тылбааһыгар киирдэ. Александр Сергеевич Пушкин Балыксыт уонна балык туһунан остуоруйата Валерий Чиряев тылбааһыгар киирдэ. Уонна да атыттар эмиэ киирэн тураллар. Бу үөрэх сылыгар биһиги иитээччилэрбит бу иккис чааһыгар киирбит Николай Якутскай остуоруйатынан Куобах кутуруга остуоруйатынан мультипликационнай киинэ оҥорон таһааран бу YouTube каналга уонна төрөппүттэр көрүүлэригэр, истиилэригэр саайка таһаараммыт уктубут. Билигин эһиэхэ эмиэ кыратык көрдөрөн аһарыах. Куоба кутуруга Николай Якутскай Тукаам, куобах кутуруга суох буолбутун билэҕин дуо? Оччоҕо мин кэпсиим, кини кутуруга суох буолбута куттамсаҕыттан ээ. Былыр куобах бэрт уһун үчүгэй кутуруктааҕа үһү. Дьиэтэ суох олордохпуна миигин тутан сиэхтэрэ, дьиэ туттуохха Куобах дьиэ уонна ампаар туттубут, дьиэтин аанын ыт, саһыл кэллэхтэринэ Аммам ис өттүттэн Куобах кутуруга Николай Якутскай Тукаам, Сөп, дьэ итинник курдук үлэлии-хамсыы олоробут. Бу ааҕар кинигэбит бастакы чааһа бу баар. Иккис чааһа бу тутан олоробут. Болҕомтоҕут иһин махтал. Махтанабыт уонна бу кинигэҕэ боппуруостар баар буоллахтарына эмиэ ити чатка суруйан ыйытыахтара. Салгыы биһиги бу түһүмэхпитигэр хайысхабытыгар оҕо энциклопедията диэн тахсыбыта. Чурапчытааҕы Улыбка уһуйаан эбии үөрэхтээһин педагога Саввина Мария Петровна, баһаалыста. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах семинар кыттыылаахтара. Иһиллэр да? Иһиллэр. Иһиллэр, но көстүбэт. Ааспыт сылы баттаһа оҕо энциклопедията бу бичик кинигэ кыһатыгар таххыбыта 5000 экземплярынан. Бу энциклопедияны таҥарга үлэлэстилэр редакторбыт Айсена Сергеевна, Нам гимназиятын алын кылааһын учуутала Сорокумова Любовь Петровна уонна Улыбка уһуйаан иитээччитэ Попова Маргарита Константиновна буолан таҥныбыт. Рецензияны Михалева Ольга Иннокентьевна, Макарова Татьяна Алексеевна суруйбуттара. Оҕо энциклопедията туохха туһуланан оҥоһуллубутуй диэн ыйытыкка хоруйдаатахха, сүрүн сыала кыра саастаах оҕоҕо идэлэри билиһиннэрии. Төһөнөн элбэх ураты идэлэри билсэр даҕаны билэр-көрөр баҕата кэҥээн сайдан иһэрэ саарбаҕа суох. Оҕону кыра сааһыттан ханнык эйгэҕэ сыстаҕаһын таба көрөн сайыннардахха, дьоҕура, сатабыла чочуллар диэн санааттан бу энциклопедияны таҥан оҥордубут. Бастатан туран, энциклопедия саҕаланыытыгар төрөппүккэ туһулаан ыйытыктаах, тиэст толороллор. Ити буоллаҕына профессор Климов методикатынан идэлэри биэс хайысхаҕа арааран ньыматын туһанныбыт. Отут судургу ыйытыктартан турар, манна төрөппүт оруйдаан оҕото ханнык хайысхаҕа сыстаҕаһын быһаарар. Салгыы баран иһиэххэ эрэ. Тиэстэ бу 30 боппуруостан турар, маны толорон бараннар ханнык туохха хайысхаҕа барсарын быһаарар холобур төрөппүт. Салгыы энциклопедия тутула биэс хайысхаттан турар. Биирдии хайысхаҕа уоннуу идэ киирдэ. Киһи айылҕа, киһи киһи, киһи кэрэ эйгэ, киһи техника уонна киһи бэлиэ диэн. Кинигэни арыйдахха хаҥас өттүгэр идэлээх киһи үлэтин кэмиттэн эйгэтэ ойууланна, тугу гынара, дьарыгырара быһаарыылаах, идэни ойуулуур тэттик хоһоонноох. Ону таһынан аллара QR-код быһыытынан кылгас видеолаах. Уҥа өртүтүгэр идэ историятыттан кылгас оҕо сааһыгар сөп түбэһэр бэлиэтээһин киирдэ. Холобур, бэтэринээр идэтигэр Ону таһынан кинигэ биир уратытынан бэриллибит идэ эйгэтин быһаарыыта киирдэ. Холобур, бэтэринээр идэтигэр харамайдар көрүҥнэрин ырытыы быһыытынан. Тыаһыкка тыа көрүҥнэрэ, тылбаасчыкка норуоттар, космонавка күн систиэмэтэ, тутааччыга тутуу техниката билиһиннэрии быһыытынан барар. Ити курдук идэттэн тахсан тулалыыр эйгэни билиһиннэрэбит. Ону таһынан дьэрэкээн ойуулардаах сорудахтар, эрчиллиилэр оҕо билиитин-көрүүтүн сайыннараллар. Хас идэ аайы сөп түбэһэр өс хоһоонноро энциклопедияны байыталлар. Уһуйааммытыгар бу энциклопедиябытын энциклопедияттан сиэттэрэн Идэ Лент диэн улахан проектаахпыт. Идэҕэ туһаайан биэс хайысханан эйгэлэри тэрийэн үлэлии-хамсыы олоробут. Алта уонча хоһооннор айылыннылар. Бисээр долгуннара диэн радиорубкабытыгар бириэмэттэн бириэмэтигэр холбоон оҕолорбутугар иһитиннэрэбит. Learning App диэн платформаҕа биэһинчэ идэҕэ туһаайыллар оонньуулары оҥордубут, интерактивнай. Манна оҕолор планшетынан уонна экраҥҥа сенсорнай экранынан киирэн оонньууллар. Ону таһынан бу идэлэргэ сыһыаннаах оонньуу араас көрүҥүн барытын мунньан коллекция оҥоро сылдьабыт. Тиһилик каналлаахпыт, онно передачабытыгар ый аайы оҕолор сюжеттаах оонньууларын устан угабыт. Ону таһынан сыллата ыытыллар Тиһиликкэ оҕо саас видео күрэхпитигэр «Сатабыл лент» диэн номинацияны былырыыҥҥыттан киллэрбиппит. Бу киэҥ үлэбит Тренд диэн платформабытыгар угуллан иһэллэр, киирэн көрөн билсиҥ, туһаныҥ, сурутуҥ. Түгэнинэн туһанан, Бичик кинигэ кыһатыгар Егоров Август Васильевичка, главнай редакторга Андросова Надежда Петровнаҕа үгүстэ алтыһан, үлэлэһэн, бу Бичик кинигэ кыһатыгар түөрт кинигэм бэчээтинэн тахсан киэҥ эйгэҕэ тарҕана турарыгар махталбын тиэрдэбин. Каналбытын киирэн көрүөххүтүн сөп. Мария Петровнаҕа махтал. Бу тиһилик YouTube каналлары экраҥҥа көстө турар. Итиннэ эһиги киирэн эмиэ төһөнү баҕар көрүөххүтүн, хоһооннор, ырыалар ити үлэлэрин хайысхатынан барыта түмүллэн иһэр эбит. Ити курдук болҕомтоҕо тиийин махтал. Онон оҕо энциклопедиятын бу маннык тастаах өйдөөн кэбиһин, көрөөрүҥ, ыйыталаһаарыҥ. Санатыахпын баҕарабын, бу билигин ааптардарбыт кэпсиир бириэмэлэрэ бу ханна баарый, хайдаҕый, тугуй диэн ыйытыаххыт. Онтукайбыт буоллаҕына, биһиги Бичик маҕаһыыннарбыт Дьокуускай куорат Курашова 24 аадырыһыгар Бичик плюс диэн улахан маҕаһыыммыт баар, ону кытта Бэчээт дьиэтигэр. Маҥнайгы этээскэ бичик киоската баар, автовокзалга баар. Ити курдук тугиһынан холобура сирдэтиҥҥит, бичик дьиэтигит даҕаны аадырыстарбыт барыта тахсан кэлиэхтэрэ. Онтон кууһунан атыылыыр отдел сбыта диэн тэрилтэлээхпит. Ол онно 500 156 диэн нүөмэргэ эрийэн билсиэххитин, ити чатка эмиэ суруйбутум нүөмэрдэри онон көрөн ыйыталаһыаххытын сөп. Холобура, тэрилтэҕитигэр детсадкытыгар сакаастыыр буоллаххытына, онно элбэҕи ыларгытыгар чэпчэтиитин иһин барытын быһааран биэриэхтэрэ. Салгыы бу экраны баһаалыста тыытааххытый дии, итинник марайданан хаалар. Салгыы тылы биэрэбин Айтал Дмитриевич Никаноровка. Кини бу көрөргүт курдук алаас оҕото уонна саха балаҕана диэн висипордары оҥорон биһиэхэ эмиэ олус интэриэһинэй бырайыагы оҥорон таһаарбыта. Кини Горнай улууһун Маҥырас нэһилиэгин Туллукчаана оҕону сайыннарар киин сэбиэдиссэйэ. Айтал Дмитриевич, пожалуйста, бааргын дии. Билигин оонньуутун бэйэтэ кэпсиэҕэ, көрдөрүөҕэ. Саргылана, Саргылана Федоровна, Аха, истэҕит? истэбин. Чатка суруйбут этэ, параллельнай мунньахтаахпын, кэлин Ээ, киириэхпин ону сөп. олох даҕаны көрбөтөҕүппүн. Хэп, оччоҕуна Аҕа буолуо. Амаарын киирэн олорор диэн көрөн аһарбытым. Сөп, халгыы барабыт оччотугар. Бу биһиги бэйэбит бичик кыһа проектара кэллилэр. Холобура, билигин Олоҥхо декадата буола турар, хомус декадата, театрынан оонньотобут, били тарбахтарын сайыннарабыт, талбах былчыҥнарын, оҕо кэпсиир дьоҕурун сайыннарабыт. Онон бу олоҥхо геройдардаах уонна остуоруйа персонажтардаах театр оонньуурдар тахсыбыттара. Маны эмиэ бэлиэҕэ ылан кэбиһиэххитин сөп. Бу кэнниттэн биһиги уопсай уһуйаан саастаах оҕолорго аналлаах каталогы эһиэхэ ити сертификаккытын кытта ыыталыыбыт. Онно ис хоһоонноро барыта сурулла сылдьар. Онон эрдэн болҕойон көрөөрүҥ. Иккис таһаарыыбытынан буолар «Детям о микробах» диэн ото бу нууччалыы таһаарыы эрээри эһиэхэ билиһиннэрээри бит киллэрдибит. Тоҕо диэтэргин оттон билиҥҥи бу түгэҥҥэ, ыарахан уустук түгэҥҥэ хайаан даҕаны биһиги оҕолорбут микроб тустарынан билиэхтээхтэр, бэйэлэрин харыстана сылдьыахтаахтар. Ону ойуу көмөтүнэн уонна судургу тылынан-өһүнэн Family Clinic диэн аты клиника буолар буоллаҕа дии педиатр быраастара Александра Ярбатская уонна Наталья Слепцова диэн оҥорон таһаарбыттара. Ол ону эһиги болҕомтоҕутугар таһаарабыт. Манна оттон быраабылата уонна оҕоҕо өйдөнөр гына судургутук суруллубут ойуу көмөтүнэн барыта. Ону кытта «Моя Якутия» диэн бу электроннай образовательнай ресурсаны билиһиннэриэхпитин баҕарабыт. Манна бу видео быһыытынан көстүөҕэ. Төрүт дьарыкка олох-дьаһах укулаатыгар анаммыт виртуальнай музей буолар. «Моя Якутия» диэн маны оҕо бэйэтэ хамсатар уонна бу дьоннор холобура сэттэ омук бары бэйэлэрин тылларынан саҥараллар. Ону кытта хас биирдии музей аанын иһигэр киирдэххитинэ, хостор истэригэр киирдэххитинэ, бу дьиэ-уот хоһугар киирбиттэр. Балаҕан, дьиэ-уот тутуу, таҥас-сап ити курдук барыта дискэнэн баар. Ону кытта салгыы барабыт. Оҕо билиитин, көрүүтүн сайыннарыы диэн хайысхаҕа киирэбит. Манна биһиэнин саҕалыыр Сурукка бастакы хардыылар диэн уопсайынан үлэ тэтэрээттэрэ тахсыбыттара. Бу үлэ тэтэрээттэрэ сурукка таҕыстылар ахсааҥҥа уонна тулалыыр эйгэҕэ. Аан бастаан сурукка бастакы хардыылар диэн тэтэрээти Чурапчы улууһун Одьулууннааҕы Күнчээн уһуйаан иитээччитэ Карпова Сардаана Ивановна оҥорбута. Кини билигин эһиэхэ бу тэтэрээти хайдах оҥорбутун, туох сыаллааҕын-соруктааҕын видеонан эмиэ холбоон көрдөрүөҕэ. YouTube нөҥүө холбонобут. Хантык нүөмэр этэ? 8924 уонна Ким эрэ отдел нүөмэр сбыта хатылыы нүөмэрэ хаалыста хаһый ээ? саҥаҕытын Лена. араарыҥ. Отдел сбыта. Ким эрэ саҥата Не, не это, сотовый. Саастаах оҕолору суруйар үөрүйэхтэри сайыннарарга анаан оҥоһуллубута. Бу тэтэрээт үс чаастан турар. Бастакы чааска киирэр оҕо сөпкө олороруттан саҕалаан ручканы, харандааһы сөпкө тутарыттан, суруйарга үөрэнэргэ оҕо аан бастаан араас уһуннаах сурааһыны, араас хайысханы, туруору, сытыары, иҥнэри тардарга үөрэнэр. Онтон токур эрэллээх сурааһыннары харандааһы лиистэн араарбакка тардыахтаах. Этиилэр бу хамсыыр харама, үөн-көйүүр, оҕо интэриэһин тардарга араас ньымалары туттан киирдэ. Манна киирдэ өссө саха остуоруйатыттан таал-таала эмээхсин, биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсинтэн, остуоруйаны ойуунан сирдэтэн кэпсээ, манна оҕо оҥоро олорон остуоруйаны кэпсии-кэпсии кэпсиир дьоҕурун сайыннарар. Иккис чааска киирэр Оскуола кириэнньэҕэ килиэккэ кумааҕы үлэлии үөрүйэх буолуохтаах. Онуоха килиэккэнэн оһуор, бөгүүрү оҥорон оҥоро үөрэниэхтээх уонна бу биири көтө-көтө килиэккэни уруһуйдаа диэн манна араас сорудахтары толорор. Манна өссө киирдэ линейка сурааһыннаах кумааҕы үлэлии сыстаҕас буолуохтаахтар. Оҕо суруйар үөрүйэҕэ баһылыырыгар, мэйиитин үлэлэтэригэр, тарбаҕын сатаан туттарыгар биир үчүгэй көрдөрүү буолар. Уонна бу үһүс чааска киирэр буукубалары суруйарга үөрэнэбит. Буукулары штрихтээ, буква элеменинэн суруй, онтон улахан бэчээтинэй буквалары ситэри суруй. Манна барыта суруллан турар, үөһээ точкаттан аллараа, аллараа үөһэ диэн суруллан турар уонна бэриллибит букваттан саҕаланар биридимиэти быһыттаах сурааһыннарынан холбоон баран ситэри уонна кырааскалаан. Сорудахта судургуттан сыыйа уустугуран иһэллэр. Оҕону 50 мүнүүтүттэн үөһэ дьарыктаамаан, оҕону ыксатымаан, оҕо баҕатынан толотторун тэтэрээккэ оҕо болҕомтотун тардарга араас кыыллары, остуоруйа геройдарын киллэрэн уонна оонньуунан киллэриэххэ сөп. Бу кинигэни тэтэрээти араас улууска тутта сылдьалларыттан олус үөрэбин. Тэтэрээттэр оҕо сайдарыгар көдьүүстээх уонна туһалаах буолуохтара диэн эрэнэбин, туттун. Мин билигин эһиэхэ практическай өттүн быһа тардан көрдөрөрбүн көҥүллээн. Биир сарсыарда туран биэс ынахтаах Бэрбирикээн эмээхсин алаас сыыһыгар ынахтарын көрдүү барбыт, айаннаан-айаннаан ынахтарыгар тиийэн кэлбит. Биир сарсыарда туран биэс ынахтаах Бэрбирикээн эмээхсин алаас сыыһыгар ынахтарын көрдүү барбыт, айаннаан-айаннаан ынахтарыгар тиийэн кэлбит. Хаадьы Бэргэнтиин солооккоотон, эккирэтэн тииҥкэ кэлбит Хаадьы Бэргэнтиин солооккоотон, тиийэн кэлбит Кэрэ кыыс уонна Хаадьы Бэргэн аалык маска көрсө түспүттэр Кэрэ кыыс уонна Хаадьы Бэргэн аалык маска көрсө түспүттэр Биэс ынахтаах бэрбэрэксээ эмээхсин баран иһэн, баран иһэн биэс ынаалаах Сардаана сибикини түөрэ ылан иччибит Биэс ынахтаах бэрбэрэксээ эмээхсин баран иһэн, баран иһэн биэс ынаалаах Сардаана сибикини түөрэ ылан иччибит Көрбүккүт-истибиккит иһин махтал, туһалаах наадалаах буолуо диэн эрэнэбин. Көрсүөххэ диэри! Үтүө күнүнэн убастыллар. Дьэ ити курдук көрдүбүт, иһиттибит Сардаана Ивановна кэпсээнин. Сардаана Ивановна кэпсээнин уонна то практическай дьарыгын көрөн аһардыбыт. Салгыы иккис тэтэрээппитинэн ахсаан үктэллэрэ диэн тахсыбыта. Бүлүү куорат Сардаана уһуйаан иитээччитэ Николаева Саргыяна Владимировна Кэскил уһуйаан иитээччитин кытта оҥорбута. Ону Саргыяна Владимировна билигин эһиэхэ эмиэ кэпсээн ааһыаҕа. Саргыяна Владимировна. Көстөбүн да? Үтүө күнүнэн. Биллэҕин. Ото көстөбүн дуу? Үтүө күнүнэн, Саргыяна Владимировна иһиллэҕин. Үтүө күнүнэн. Оскуола иннинээҕи оҕо тэрилтэтэ төрүттэринэн баргытын сүүс сыл туолбутунан эҕэрдэлиибин. Ол курдук былаана бу биһиги Кэскил оҕо уйаанын иитиллээччитин кытта Заболоцкай Августина Константиновлыын түмэн оҥорбут үс чаастан турар үлэ тэтэрээтин билиһиннэриэхпин баҕарабын. Сөп. Бастакы чааспытыгар оҕону суоту суоттуурга ахсаан дьайыыларын үөрэтиигэ тоҕоостоох средствотынан арифметическай задача буолар. Ол курдук задача интэриэһинэй, ис хоһоонноох буоларын курдук киллэрбиппит. Оҕо задачаны холкутук суоттуургар, бииртэн уон иһигэр ааҕарыгар чыһыла үөскээһинин сыһыаннарын баһылаабыт, сыыппараны билэригэр, чыыһыла бээтинэҕэр кыра икки чыыһылаттан турарын сатаан наардыыр буоларын курдук, ити бастакы чааһыгар бииртэн уоҥҥа дылы сыыппараны үөрэтиигэ, чыыһыла састаабын билии бөлөхтөрүн ахсааннарын тэҥэ уонна тэҥэ суохтарын көрдөрөргө, символикаларын туттарга үөрэтиигэ киллэрдибит. Биһиги бу бастакы чааспытыгар бүтүн предмети иккиттэн түөрт чааска үллэрии буолар. Оҕолор ол курдук бүтүн, бүтүнү аҥаардаан чиэппэр диэн өйдөбүлү ылалларыгар уонна килиэккэҕэ үлэ, үлэлииллэригэр киирдэ. Дьэ, уонна бастакы чааспытыгар биһиэхэ бириэмэни билиһиннэриини кытта дьыл кэмнэрэ, кэмнэрин уонна ыйдарын киллэрдибит. Сөп, баһаалыста ити иккис чааһын көрдөрөҕүт да? Сөп, иккис чааспыт тэтэрээтигэр сенсорнай эталоннары билиһиннэрии киирдэ. Геометрическай бүгүүрэлэр, эттиктэр, быһыы кэриҥ, мээрэй, хайысхаҕа сирдэтии Оҕолор хаптаҕайга уонна сабардамнаах геометрическай бүгүүрэлэр диэннэри араара, күннээҕи олоххо баар туттар тэриллэрин болҕойон көрөн, маарыҥнатан уруһуйдуу үөрэнэллэр. Хайысханы билиилэрин чиҥэтэллэригэр, быһааралларыгар, ааттыылларыгар, булалларыгар элбэх сорудахтар киирдилэр. Сөп, онтон үһүс чааспытыгар оҕолор токуйдуур дьоҕурдарын, болҕомтолорун сайынналарыгар аналлаах. Манна боростуойтан саҕалаан уустугуран иһэр араас задаачалар, сорудахтар киирдилэр. Сөп. Үс чаастаах үлэ тэтэрээппит оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолор ахсаан төрүттэрин билэллэригэр, суоттуур таһымнара үрдүүрүгэр, кэриҥи мээрэйи быһыыны, хайысханы сирдэтиини, толкуйдуур дьоҕурдарын сайыннаралларыгар анаан оҥоһулунна. Тэтэрээккэ оҕо билэр-көрөр дьоҕура эбии кэҥээтин диэн сорох сорудахтары саха остуоруйаларын, дьоруойдарын өбүгэлэрбит туттар тэриллэрэ, төрөөбүт айылҕабыт көстүүлэрэ, үүнээлэрэ хамсыыр харамайа киирдэ. Истибиккитигэр махтал. Саргиана Владимировнаҕа махтанабыт. Иккис тэтэрээппитин кытта билистибит. Аны үһүс тэтэрээппит «Мин тулалыыр эйгэм» диэн эмиэ үс чаастаах тэтэрээт тахсыбыта. Бу тэтэрээти Ньурба куорат оҕону тула өттүнэн сайыннарар киин Кэскил уһуйаан иитээччилэрэ оҥорон таһаардылар. Бүгүн билиһиннэриэхтэрэ Николаева Федора Николаевна уонна Васильева Венера Нестеровна. Иһиллэр да? Иһиллэр, аһаа, үтүө күн. Үтүө күнүнэн семинар кыттыылаахтара, истээччилэр. Биһи босуобуйабыт оскуолаҕа киирэн иннинээҕи алта саастаах саха уһуйаанын оҕо туранан оҥоһулунна. Онуоха тирэх быһыытынан кустук программаны туһанныбыт. Тэтэрээппит оҕо саас ис туругун учуоттаан, бэйэтин санаатын, дьулуурун, салайына ис кыаҕын туһаны үөрэнэрин сайыннарар соруктаах, болҕомтолоох буоларыгар, дьоҕурун сайыннарарыгар көмөлөһөр ис хоһоонноох. Икки слайда бараҕытта, баҕаста. Ис хоһоонноох буолла. Үс слайдаҕа. Үлэбит тэтэрээтэ үс слайдан аһаҕыт. Үлэбит тэтэрээтэ үс чаастаах. Онуоха оҕо сордоҕо толорор, кэпсэтиигэ кыттар, ыйытыыларга хоруйдуур, бэйэтэ толкуйдаан үлэлиир буоларын ситиһэр хайысхалаах. Хас биирдии чааспыт ол тиэмэбит кэннигэр түмүктүүр, чиҥэтэр сыаллаах, оҕону толкуйдатар. Мин бырайыагым диэн үөрэтэр чинчийэр үлэлэрдээх. Бастакы халаабыт тиэмэтигэр киирдилэр икки тиэмэ. Ол курдук бастакы тиэмэбит «Мин киһибин». Бу халаа тиэмэтигэр оҕо бэйэтин киһи быһыытынан билинэр, мин кыыспын, уолбун диэн өйдүүр, аналын быһаарар. Манна хэттэтэх тиэмэ киирдэ. Ол курдук сүрүн темалара киһи тутула, билэр-көрөр уорганнар, сөптөөхтүк аһааһын, мин дьиэ кэргэним, мин быраабым, майгым-сигилим уонна идэлэр диэн темалар киирдилэр. Онтон түмүктүүр, чиҥэтэр бырайыагынан киирдэ Мин төрүччүм. Бу бырайыакка буоллаҕына оҕо хорудаҕынан буолар, дьиэ кэргэнин төрүччүтүн оҥоруу. Бу халаабыт иккис тематыгар буолла Мин төрөөбүт дойдум. Оҕо төрөөбүт дойдутун Арассыыйаны, олорор өрөспүүбүлүкэтин, улууһун, нэһилиэгин туһунан билиитин чиҥэтэр, дойду сүрүн бэлиэлэрин хатылыыр, омук быһыытынан, саха омук быһыытынан төрүт бырааһынньыгын, иһитин-хомуоһун, көтөрүн-сүүрэрин, аһын-үөлүн билэр-көрөр. Бу манна эмиэ уон подтема киирдэ. Ол, ол курдук буоллаҕына улахан темаларбыт, сүрүн темаларбыт Россия төрөөбүт дойдум, Россия киин куората Москва, мин төрөөбүт сирим, Саха сирин былааҕа гербэтэ, Саха сирин киин куората Дьокуускай, мин улууһум, нэһилиэгим, Ыһыах өбүгэбит бырааһынньыга, сахалыы ас, сахалыы иһит, сахалыы таҥас. Бу теманы эмиэ барытын түмүктүүр ол чиҥэтэр бырайыагынан киирдэ. Мин хос эбээбинэн эһээбинэн киэн туттабын. Бу манна буолар оҕо хорудаҕа, дьиэ кэргэниҥ олбуомун оҥор. Үтүө күнүнэн слайдын хаҕыыта биһиги иккис иккис халаабытыгар икки тема киирдэ халгыытаҕа аха манна бастакы тиэмэбит тыынар тыыммыт айылҕа бу бу халаа тиэмэлэригэр оҕо саха сирэ уһун тымныы кыһыннаах үрүҥ түүннээх кылгас куйаас сайыннаах ирбэт тоҥбуордаах элбэх улахан өрүстээх үрэхтээх күөллээх алаастаах итии дойду туспа климаттаах онно араас кыыллар олороллор бурукталар үүнэллэр диэн өйдөбүлү ылар төрөөбүт дойдутун айылҕатын, сирин-уотун, үүнээйитин, үөнүн-көйүүрүн, отун-маһын, балыгын кытта билсэр. Онтон иккис иккис тиэмэбит тэриллэр. Манна оҕо билэр-көрөр, чинчийэр, тулатыгар баар маллары, тэриллэри уратыларын быһаара үөрэнэр. Алгыы барабыт. Аха. Үһүс салаабытыгар манна биһиэхэ түөрт тиэмэ киирдэ. Бастакы тиэмэтэ тулалыыр эйгэ. Манна оҕо бэйэтин тулалыыр эйгэтин туһунан билиитин хаҥатар, дьиэ малларын, аналын, идэлэрин, араастарын алгыы билсэр. Күннээҕи олоҕор, дьоҥҥо-сэргэҕэ, айылҕаҕа сэрэхтээхтик сылдьыы туһунан быраабылатын билсэр. Уонна бүтэһик темабыт куйаар. Бу темаҕа Мин сир планета олохтооҕобун диэн өйдөбүлү ылар. Алгы бараҕын? Аха. Бу биһиги үлэбит тэтэрээтин туһанан оҕо төрөөбүт дойдутун төрүт омугун тылын таптыырга, харыстыырга уонна киэн туттарга иитиллиэҕэ, иитээччилэргэ үлэлэригэр тирэх буолуоҕа диэн бигэрэллээхпит. Болҕомтоҕо иһин махтал. Болҕо эһиэхэ эмиэ махтанабыт уонна бу курдук тэтэрээттэри биһиги холобур бу 5-7 саастаах оҕолорго анаан оҥоһуллубут эбит буоллахтарына салгыы үс түөрт түөрт биэс саастаах оҕолорбутугар эмиэ маннык тэтэрээттэр наадалар диэммит ааптардары эмиэ айымньылаахтык үлэлиир ааптардары булаарыбыт, көрдөөрүбүт, сибээскэ биһигини кытта тахсыаххыт диэммит бу көрдөрөбүт уонна кэпсиибит бүгүн онон эһиги болҕойон истэн олороҥут маннык үлэлэрдээх буоллаххытына эбэтэр үлэлэһиэххитин сөп буоллаххытына биһиги аадырыстарбытыгар суруйаҥҥыт нүөмэрдэрбитигэр эрийэҥҥит тахсыаххытын сөп семинар бүтүүтэ аадырыстарбытын игин таһаарыахпыт барытын ааптардары кытта үлэлэһэргэ өрүү бэлэммит диэн этэбит. Айтал Дмитриевич холбоннуҥ быһылаахта, көрөн аһардахпына. Айтал Дмитриевич. Барбын аа. Аха, сэр, эйиэхэ төннүөххэйиҥ. Бу Айтал Дмитриевич оҕолорго анаан оонньуурдары оҥорбута. Визиборд диэн оттон бары билэргит буолуо, эбэҕит эмиэ оҥосторгут буолуо. Онон, баһаалыста, бу оонньууларын туһунан кэпсииргэ көрдөһөбүт. Саҥан хара-хара кэлэр. А? Тоҕо, тоҕо, тоҕо. Саҥар аһа. Иһиллэр да? Кэллэ. Иһиллэр да? Кэллэ саҥа. Аха, бу аны гудибор оҥоһуллубуттара битиккэ. Бу холобура туохтан хаалбыта эти сапытыгар биһиги сапытыгар Иһиллибэт дии, Саргылана Федоровна. Айтал Дмитриевич саҥан арахсан хаалла. Суох, Саргылана Федоровна. Айтал Дмитриевич, бааргын да? Айтал Дмитриевич, саҥаҕын холбоо эрэ. Звуккун. Дьэ, кэлэн эрэр. Айтал Дмитриевич бааргын да? Саҥар эрэ. Иһиллэр да, иһиллэр да. Дьэ кэллэ, дьэ кэллэ, аһаан саҥа. Иһиллэр да. Кэллэ, кэллэ. Иһиллэр. Мгм. Зылын холбулаах бары. Алло. Кэпсиирин Кэпсээ, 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 аха. Кэпсээ. Балаҕаннаахпыт, ол чэрчитинэн холобура онно кыһыны кыһыннары холобура онно тахан анньаабыттар буолла дии оҕолор. Ол иһин буоллаҕына биһи десант иһигэр онно кыһыҥҥы өттүгүтүгэр оонньоторго диэн, аты билиһиннэрэ турарга диэн бу оннук холобура бастакы вариана бу оннук оҥоһуллубута эһэ. Бу билиборду бэйэм оҥорбутум. Уонна бу манныктан туппутунан бу бичиктэргэ илдьэн көмүскээммин, холобура бу маннык туох бу билибордтар олоххо киирбиттэрэ. Бу онно холобура саха урукку төрүттэбит олохторо это билигин даҕаны холобура биһи отуу буолла дии нэһилиэккэ. Нэһилиэк дьонноро бары төһөлөөх хаһаайыстыбалаах дьоннорбут, онон холобура бу оттуурга туттар тэриллэр Бу көрүө диэн булахпар баар сахалыы көрүөлэр баалларын иһин бартан бу мантан холобура буганы көрдөрө олороммут кэпсээн кэпсээн оҕону кытта алтыһан холобура буганы уже живое общение тахсыахтаах буолла дьэ оҕону кытта бу ону холобура төрөппүттэр холобура куорат оҕолоругар бу үчүгэй буолуо манна холобура кинилэргэ интэриэһинэй бээ буоллаҕа дии кинилэр манныкка холобура саха туох нэһилиэккэ олорор оҕо маны кытта көрсүһэр буоллаҕа дии кини дьонноро оттууллар аймахтара оттууллар ата куорат оҕолорго холобура ол чугаһа суох ону холобура чугаһатарга бу маннык пособие курдук маннык төрөппүттэргэ көмө это төрөппүттэргэ көмө курдук буолар буоллаҕа дии Бу анна холобура магниттаах туох функциялардаах этэ? Так, бастаан блин, экраммын хайын. Аха, эргитэн баран көрдөрөбүн. Харан хааллын. Олордон эрэ холобура онно кэпсииргитигэр уонна десакка даҕаны Аха, көрдөрөн бүттүн да? Аха хаалла. Аха, арахсаарытта. Эй, иһиллэр, аха. Кэнник. Кылгастык инник. Сөп. Бу чугастан көрдөххүтүнэ хубаннык, холобура бу чаппарааҕа барыта Монтессори ньыматынан хостонон иһэр, бу көбүөрү эмиэ бэйэлэрэ таҥаллар, иһит-хомуос тарбаҕа айыннарар гына били бэйэтэ мантан вкладыштара тууллан кэлэллэр, түннүк аһыллар уонна бу барыта хостонор, бу тааспытын эргитэбит. Сөп, онтон алаас оҕотугар буллаҕына күрүөнү таҥаллар, бу туттар тэрилинэн от охсоллор, харбыыллар, ынахтарбыт алааска мэччийэ сылдьаллар, аппыт бу сүүрэр диэн. Уонна бу көтөрбүт көтөрдөрбүт, кустарбыт, хаастарбыт магниттаахтар, балыктарбыт эмиэ онон хаптаран ылаллар диэн. Сэбии этэн биэриэххэ сөп. Онтон да салгыы төттөрү тиийэбит. Аны саха уһуйаана бу сериянан карточкалар биллэрэр-көрдөрөр карточкалар тахсыбыттара, онно киириэххэйиҥ. Аан маҥнайгы карточка ааптарынан буолар Гоголева Мария Ильинична, кини Уус Алдан улууһун Мүрүтээҕи үһүс нүөмэрдээх Мүрүчээнэ оҕо уһуйаанын иитээччитэ, ойуур кыыллара биллэрэр-көрдөрөр карточка ааптара. Мария Ильинична. Мария Ильинична бааргын? Баарбын тахсыһа. Өйүнэ да. Кэллэ ха. Үтүө күнүнэн семинар кыттааччылара уонна истээччилэр. Оҕо билиитин-көрүүтүн сайыннарыыга төрөөбүт Сахам сирин кыыллара уонна көтөрдөрө диэн бастаан үс сериялаах пособие оҥорон айбытым. Бу төрөөбүт Сахам сирин кыыллара диэн кинигэҕэ оскуолаҕа киириэн 5-7 саастаах оҕолорго ананар. Оҕолор Саха сирин айылҕатын условиятын, кыылларын, көтөрдөрүн кытта алтыһалларыгар, таптыылларыгар, билиилэрин-көрүүлэрин хаҥаталларыгар ананар. Пособие бу эппитим курдук үс серияттан турар. Араас сайыннарыылаах дидактическай оонньуулардаах. Ол курдук кинигэ лото, оонньуубун сэргиибин, сайыннарыылаах кубиктар, сайыннарыылаах хомулук диэн уонна ону таһынан электроннай версиялаах оонньуулардаах. Электроннай версиялаах оонньуулара төрдүс уратыны бул диэн уонна толкуйдаа оонньоо кыай диэн. Кинигэм сыалынан оҕолор айылҕаҕа харыстабыллаахтык сыһыаннаһалларыгар, сайдыылаах, дириҥ билиилээх дьон буолалларыгар, оҕо тыла-өһө сайдарыгар, дорҕоону чуолкайдык саҥарарыгар, төрөппүттэргэ уонна иитээччилэргэ туһалаах материал, материал буолар. Бу пособием үс серията аны кылгастык кэпсээн курдук суруллубута уонна көтөрдөр, кыыллар тустарынан тэттик хоһооннор уонна таабырыннардаах. Тиэргэним кыыллара уонна көтөрдөрө диэн серияҕа дьиэ кыыллара дьоннор хайдах иитэн көрөн олороллорун, тиэргэммит туһалаах харамайдара буоларын, кинилэр тириилэриттэн, түүлэриттэн араас таҥас-сап оҥорон таһааралларын, этэ киһи доруобуйатыгар олус иҥэмтэлээх ас буолар диэн өйдөбүлү ылаллар. Иккис сериябыт «Тыабыт маанылаах кыыллара» диэн сериябытыгар Сахабыт сирин тыатыгар араас элбэх бултанар, бултанар кыыл, күндү түүлээх үөскүүр, кинилэр ханнык условияҕа төрөөн-үөскээн, аһаан-сиэн олороллорун, туох туһалаахтарын, кинилэр тириилэриттэн, түүлэриттэн тугу оҥорон таһааралларын туһунан сиһилии билсэллэр. Күндү түүлээхпит бу барыта биһиги киэн туттар баайбыт буоларын туһунан өйдүөхтээхтэр. Үһүс сериябыт «Көтөр кынаттаахтар, сытыы тумустаахтар» диэн серия буолар. Бу Сахабыт сирин тыйыс тымныытыгар тымныытын аахсарбакка кыстыы кэлэр көтөрдөр уонна кинилэр тымныы условияҕа хайдах аһаан-сиэн олороллорун, туох туһаны аҕалалларын, туох уратылаахтарын өйдүөхтээхтэр уонна Кыһыл кинигэҕэ киирбит кыраһыабай көстүүлээх көтөрдөрү билиэхтэрин уонна харыстабыллаахтык сыһыаннаһыахтарын туһунан өйдөбүл ылыахтаахтар. Бу айбыт пособиеларбытыгар олоҕуран араас дидактическай оонньуулары оҥорон таһаарбыппыт. Ол курдук оонньуубун сэргиибин диэн бу туох кинигэ ойуутун нөҥүө оҕо толкуйдуур дьоҕура арыллар. Бу кинигэбит чаастарга арахсыбыт. Арахсыбыт, аны ойууну наардааннар, таҥаннар бу үөрэнэллэр. Бүгүн кыратык көрдөрөн аһан. Көстөр Бу маннык холобур бу лотуо кинигэм үс чааска арахсыбытын Оҕолор бу маннык арыйаллар. Арыйаннар кинилэр холобур ханнык кыылы оҥорон эрэллэрин бу чаастарынан курдук арааран курдук таҥан таһаараллар. Холобур бу кинилэр холобур бу кинилэр бу арааран бу бу маннык арыллаллар. Көстөрбүт. Уонна холобур бу ат оҥорон таһардылар. Мария Ильинична бириэмэбит бүтээри гынна, онтон салгыы карточкаҕа киирэҕин дии. Ол курдук ону таһынан. Сайыннарыылаах кубиктары оҥорон таһаарбыппыт. Бу сайыннарыылаах кубиктарбыт эмиэ оҕо толкуйдуур, тобулаан, наардаан, таҥан таһаарар дьоҕурдары сайыннараллар. Эмиэ бу көрдөрбүтүм курдук оҕолор эмиэ бу маннык кубиктары хас да чааска арахсыбыт кубиктары таҥаннар бу маннык кыыллары кыылы оҥорон таһаараллар дии. Ону таһынан сайыннарыылаах хомулук диэн эмиэ оҥорон таһаарбыппыт. Оҕолор эмиэ бу палочкаларынан палочкалары эмиэ бурдук таҥаннар, эмиэ бу маннык кыыллары оҥорон таһаар. Кыыллар эрэ буолбатах, көтөрдөр, дьиэ кыыллара, тыа кыыллара. Оҥорон таһаараллар. Маны таһынан электронный версиялаах Электронный версиянан эмиэ оонньуу айан таһаарбыппыт. Бу кинигэбитигэр олоҕуран бу холобур оҕо мантан туох ураты атын кыыл баарын көрөн таайыахтаах. Холобур, манна ураты ураты тыл холобур туох баарый манна? Этиҥ эрэ баһаалыста. Көстүбэт, Мария Ильинична. Көстүбэт да. Хара экран көстөн турар. Аха. Көстүбэт. Бэйэҥ көстөҕүн. Бэйэҥ көстөҕүн. Кстати, электроннай эбии дьарыктаах диэтин пособиялаах диэтин Бу тема инник да көрү. Аха, инник көннөрү тылгынан этэн аат, бириэмэбит олох бүттэ. Сөп, уонна салгыы ити карта Бу холобур, аха, көстөр да? Олох олох көстүбэтэ. Көстүбэтэ. Инде бириэмэбитин барамыаххайын. Бу ити кинигэбэр кинигэлэрбэр олоҕуран бу картотека оҥоһуллан тахсыбыта. 16 карточкалаах. Манна ааттара сахалыы, нууччалыы уонна английскайдыы переводтаммыттара. Манна 16 карточка баар маннык. Уонна маннык тэттик хоһооннордоох, бу кыылларбытыгар сөптөөх, бу кыылларбытыгар сөптөөх кыракый описание кэпсээннээх уонна эппитим курдук тэттик хоһоонноох, онно сөптөөх таабырыннаах. Барыта бэйэбит аһа айан таһаарбыт. Бу 4000 экземпляр тахсыбыта. Уонна атыыр пока бүтэн турар быһыылаах дии. Уонна салгыы ити икки сериям тахсыаҕа диэмин эрэнэбин. Мария Ильиничнаҕа эмиэ махтанабыт биһиги. Салгыы карточкабыт иккис түһүмэҕэр киирэбит. Ойуур кыылларын кэнниттэн геометрия бөгүүрэлэрэ диэн тахсыбыта. Дьокуускайдааҕы оҕону сайыннарар киин онус нүөмэрдээх Туллукчаан уһуйаан иитээччитэ Жанна Иннокентьевна Колосова бэйэтин үлэтин билигин эмиэ билиһиннэриэҕэ. Үтүө күнүнэн барыгытыгар эҕэрдэ буоллун. Бу семинар практикум күнэ саҕаламмытынан буола турарынан биһиэхэ былаана бу ити ойуур кыылларын кэнниттэн ити геометрия бүгүрүлэрэ диэн тахсыбыта бичик кинигэ кыһатын кытта үлэлэһэн Онно бу манна араас бүгүрүл 12 карточкалаах хаптаҕай уонна объемный фигуралар бааллар. Холобура, миэхэ буоллаҕына дьарыкка көстүөҕэ бу көнө муннук туһунан. Манна оҕолор хайдах бу дьарыкка тутталларый, хайдах дьарыктаналларый. Онно миэхэ английскай группа диэн баар биһиэхэ үс тылынан хаҥараллар. Сахалыы, нууччалыы уонна английскайдыы. Ону барытын били тэҥҥэ хайааннар бу фигуралары хайдах кинилэр аһа билэллэрин, көрөллөрүн туһунан итиннэ дьарыкка көстүөҕэ. Ону көрөөрүҥ. Манна кэннигэр эмиэ хоһоонноох, таабырыннаах, ыйытыылардаах, быһаарыы кэпсээннээх. Уонна өссө английскай хайдах хаҥарыахха сөбүн туһунан киирбитэ. Суруллуута Саҥатын улаатыннаран биэрэҕин да? Потому что у него углы, смотрите, прямые, На что же похож прямоугольник у нас? Chocolate. Телефон. Дверь, door, and. Молодцы. Туохха майгынар үчүгэй баайы дьэрэкээн ойуулардаах, оҕо болҕомтотун тардар. Книжку. Еще. На картину. Посмотрите, что у нас, что у меня на столе есть? Елка. Непростая елка. Как мы ее называем? Адвент-календарь, да? Advent calendar. И что у него тут? Цифры. Каждая цифра обозначает день декабря, да? Сегодня наступил декабрь. И сегодня какое число декабря? 1 декабря. Мы ищем number one. Где? А, вот. Сообщение. Бу именно көнө муннуку Тугу суруйбута буоллай? Дед Мороз. Здесь, оказывается, у нас есть задание. Смастерить конверт для письма Деду Морозу. Холобура сорудаҕын араастаан биэриэххэ сөп буоллаа дии, уларытан. Холобура конверт бу көнө муннуктаах дии. Конверты кинилэр бу бэҕэһээҥҥиттэн адвент календарь оҥорон саҕалаабыттара, онно бу маны киллэрэн биэрдилэр. Rectangle. А по-якутски? Көнө. Муннук. Көнө муннук. Смотрите, здесь написан у нас адрес для Деда Мороза. Деду Морозу. Куда? Где он живет? Великий Устюг. Великий Устюг. Здесь мы напишем от кого? От группы Смайлики. И адрес нас детский сад Туллу. Туллу. Бу ханнык тыллаах бөлөҕүй холобура? Бу манна үс үс тылынан үс тыллаах полилингвальная группа диэн сөп. Вот какой у нас Бу марка сыһыарбыттара хас видеоҕа маркалара эмиэ көнө муннуктар диэн дии. Ол иһин бу маннык эмиэ тэҥҥэ онно быһаарса быһаарсалар сыһыарбыттара. Мы напишем письмо для него, да? Напомните мне, пожалуйста, какой форму конверт у нас? Rectangle, да? По-якутски как будет? Көнө? Көнө муннук, молодец, да. Оттон нууччалыыта? Прямоугольник. Все вместе. Молодцы. Ити курдук дьэ үс тылынан дьарыктыахпытын сөбүн ити дьарыктан биллибит, көрдүбүт. Жанна Никитьевнаҕа махтал. Уонна үһүс карточкабыт көтөрдөр диэн тахсыбыта. Нарьяна Никитьевна Егорова оҥордо бу карточкалары Уус Алдан улууһун Тиит Арыытааҕы 109 нүөмэрдээх Суораанчык уһуйаан салайааччыта. Үтүө күнүнэн көстөбүн да? Аһаа, иһиллэҕин, көстөҕүн. Аһаа, үтүө күнүнэн күндү оскуола иннинээҕи саастаах оҕолор иитээччилэр, салайааччылар. Бу карточкаларга программаҕа сөп түбэһиннэрэн оҕоҕо билиһиннэрэр, оҕо толкуйдуур дьоҕурун сайыннарар сыаллаах оҥоһулуннулар. Ол курдук барыта 16 карточка баар. Аннык 16 карточка. Хас биирдии карточкаҕа буоллаҕына кэннигэр кылгас быһаарыылаах оҕоҕо өйдөнүмтүө гына уонна хоһоонноох, тэттик ыйытыылардаах уонна таабырыннардаах. Бу манна буоллаҕына хоһооннор Иван Гоголев, Болот Боотур уонна Түннүк Уурастыырап айымньыларыттан ылылыннылар. Тулалыыр эйгэни кэтээн көрөргө олус табыгастаах. Бу саха оҕото саха оҕото буоларын быһыытынан кини саха көтөрдөрүн билиэхтээх уонна саамай главное бу айылҕаҕа чугас буолуохтаах. Карточкалар көмөлөрүнэн айылҕаҕа хас даҕаны дьарыгы ситимниэххэ сөп. Ол курдук тулалыыр эйгэни билиһиннэрии, ситимнээх саҥаны сайыннарыы, уус-уран ааҕыы уонна музыкаҕа бу чыычаахтар саҥаларын араастаан арааран толорон көрдөрүү. Уонна бу карточкалар дидактическай уонна логическай оонньууларга эмиэ туттуллуохтарын сөп. Ол курдук оҕо бу форматын араарыы, дьүһүнүн араарыы уонна пазл оҥоруохха сөп. Таабырыны таайсыы бу оҕо иллэҥ кэмин эмиэ аһардарыгар эмиэ туттуллуохтарын сөп. Холобур, биһиги ылан көрөбүт бу тоҥсоҕойу. Тоҥсоҕойу кэпсииргэ наһаа интэриэһинэй. Ол тоҥсоҕой тыла саамай уһунунан биллэрди. Чыычаахтартан барыттан саамай уһун тыллаах 15 сантиметрга тиийэ. Итинник курдук бэлиэ туохтары кэпсээн оҕо интэриэһин тардыахха сөп. Ханнык чыычаах сымыытын баттаабатый, ханнык чыычаах кыһыл кинигэҕэ киирбиттэрэй диэн. Уонна буоллаҕына бу теманы өссө арыйар курдук бу дьарык араас хаамыыларыгар туттуохха сөп. Холобур, физминуткаҕа чыычаах хамсаныыларын оҥорон эти-хааны уһугуннарыыга туттуохха сөп. Ол курдук буоллаҕына биһиги детсадпытыгар ыытыллар бу кэтээн көрүү манна буоллаҕына күүскэ ыытыллар. Уулуссаҕа, холобур, тыаҕа сылдьаннар кинилэр буоллаҕына кэтээн көрөллөр уонна ону дьарыкка биһиги ырытабыт. Чыычаах уйатын оҥоруу манна буоллаҕына төрөппүтү кытта үлэ оҕо бэйэтин илиитинэн тутан-хабан бу төрөппүтүн оҥороругар манна чыычаахтары аһатан кыттыыны ыллаҕына кини өйдөнөн өйдөөн хаалар диэн сыаллаах-соруктаах үлэлиибит. Бу ханнык чыычаах хайдах ханнык бурдугунан аһыырын үөрэтэр сыаллаах. Онон былааны сүрдээх өссө элбэх хайысхалар тахсан кэлиэхтэрин кэлиэхтэрин сөп. Онно буоллаҕына бу бу теманы оҕо төһө өйдөөбүтүн билиһиннэрэр гына кини бу чыычаах хайдах быһыылааҕый, тумса хайдах өҥнөөҕүй, кутуруга хайдах өҥнөөҕүй, кыната хайдах өҥнөөҕүй диэн манна оҕолор пазл таһаараллар. Уонна дьэ күрэхтэһии буолла. Ол күрэхтэһиигэ буоллаҕына дьэ ким бастакы бүтэрбит кыайар диэн. Уонна маны Байанай ыйын кытта билигин бара турар дии. Байанай ыйыгар сэтинньигэ аралдьытыыга эмиэ туттуохха сөп. Оҕо иллэҥ кэмигэр туһалаахтык атаарарыгар туттуохха. Бу олус туһалаах карточкалар барыта бииргэ түмүллэн сылдьаллар. Уонна буоллаҕына чыычаах хаһан кэлбитинэн, хайдах эппитинэн бу бит билгэ баар, ону эмиэ ситимниэххэ сөп. Бу дьарыктан оҕо дуоһуйан, туох эмитэ саҥаны ылан тахсарын биһиги ситиһиэхтээхпит. Аны бу карточка буолан наһаа туһалаах, киһи буоллаҕына кинигэни арыйа олорбоккун, манна биир карточканы ылан баран үлэҕитигэр туһанаҕыт. Уонна бу муус устар биир күнүгэр көтөрдөр аан дойдутааҕы күннэрэ дии. Ол онно буоллаҕына бу аралдьыйыы оҥоруохха сөп. Холобур, бу көтөрдөрү барытын туохтан түмэн баран бу түмүктүүр аралдьыйыы курдук. Оччоҕуна оҕоҕо өйдөнөн хаалара үчүгэй буолуо этэ. Итинэн туһанан Бичик үлэһиттэригэр чуолаан биһигини кытта үлэлэспит Марина Гаврильевнаҕа биһиги махталбытын биллэрэбит. Уонна бу наһаа семинар буола турарыттан биһиги бу республика араас муннугуттан үлэлэрин оҕотун кэпсииллэрин истэммит наһаа элбэххэ үөрэнэбит, элбэҕи билэбит. Болҕомтоҕут иһин баһыыбытын. Нарияна Никентьевнаҕа махтанабыт уонна бу курдук карточкалары эһиги кимиэхэ эмит салгыы тиэмэлэр баар буоллахтарына эмиэ ыытаҥҥыт көрдөрүөххүтүн уонна салгыы үлэлиэхпитин сөп диэн ити иһитиннэрэбит. Толкуйдуу үөрэнэбин, 5-6 саастаахтарга оҕону сайыннарар кинигэ тахсыбыта. Васильева Клавдия Ивановна Уус Алдан улууһун Мындаабатааҕы 13 нүөмэрдээх оҕо тэрилтэтин иитээччитэ ааптардаах уонна Наталья Панкратьевна Сивцева эмиэ Уус Алдан улууһун Мындаабатааҕы 13 нүөмэрдээх оҕо тэрилтэтин сэбиэдиссэйэ буолар. Кинилэргэ тылы биэрэбит. Бу толкуйдуу үөрэнэбин кинигэ ааптардарыгар. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах истээччилэр, семинар кыттыылаахтара. Бу толкуйдуу, толкуйдуубут, тобулабыт диэн кинигэбит, бу Наталья Панкратьевналыын оҥорбут кинигэбит тоҕус кыра чаастартан турар. Бастакы чааһыгар өҥ, дьүһүн, форма диэҥҥэ манна ситэрэн уруһуйдууллар оҕолор, ситэрэн кырааскалааһын киирэр. Иккис чааһыгар толкуйдуубут, тобулабыт диэҥҥэ эмиэ манна эмиэ оҕолор толкуйдууллар, туох ордук киирбитин, итэҕэлин таайаллар, эттиктэр уопсай ааттарын быһаараллар. Үсүһүнэн, ааҕарга бэлэм диэҥҥэ манна оҕолор оҕолору дорҕооннору, сүһүөхтэри кытта билсиһиннэрэбит уонна сыыппаралары билсиһэллэр. Эбии көҕүрэтии, түҥэтии туһунан өйдөбүлү кытта билсэллэр. Төрдүс чааһыгар манна идэни кытта билсии диэн. Манна бу оҕолор тулалыыр улахан дьоннор туох идэлээхтэрин, улааттахтарына туох идэлээх үлэһит буолан тахсыахтарын туһунан билсэллэр. Бэсиһинэн сахалыы астар диэн. Бу манна сахалыы астарга хоһооннор, бу хоһооннор нөҥүө эмиэ оҕолору оҕолору кыра эрдэхтэриттэн туохха сахалыы астарга убаастабылы, тапталы иитэбит. Онтон алтыс чааһыгар туран остуоруйалары таайабыт. Манна оҕолор бу туохтан пазлга эйигин барытыгар туохтааннар көмөлө пазлы көмөлөһүннэрэн бу сахалыы устуоруйалары таайаллар. Сэттис чааска өҥнөрү хатылааһын диэн. Манна оҕолор араас өҥнөрү кытта хатылааһын хатылааһыны хатылааһыҥҥа үлэлэһэллэр. Уонна бу биһиэхэ саамай кэлиҥҥи кэмҥэ бу саха фольклорун кытта тэҥҥэ тутуллан өс хоһооннорун туһунан туох билсиһиннэрэбит оҕолору. Манна холобур өс хоһооннор туһунан манна хоһоон кэпсээн диэн айан бэйэбит бэйэбит айыыбытын киллэрдибит. Онтон бу бүтэһигэр бу кинигэбит бүтэһигэр тохсус чааһыгар тураммыллаҕына сиэр-майгы туһунан кэпсээннэр ииттилэр. Бу кэлиҥҥи кэмҥэ бу оҕо оҕону иитиигэ бу холобур алын сүһүөхтэ кылаас оҕолоругар сиэр-майгы туһунан кэпсээннэр олох аҕыйахтар. Холобур, суорун омоллоон ама чыгый кэнниттэн бу сиэргэ-майгыга аналлаах кэпсээннэр кылгас тэттик, оҕолорго аналлаах кэпсээннэр олох суохтар. Ол иһин бу бэйэбит эмиэ айаммыт оҥорбуппут. Уопсайынан бу кинигэ холобур кыайан атластах буоллахтарына үстүү-түөртүү буолан бөлөххө оҕолор бары кыттыһан толоруохтарын сөп. Онон бу чэ холобур оҕону толкуйдата үөрэтиигэ кэлин кэмҥэ тахсыбыт кинигэ диэн эмиэ син ити инники кэпсээбит биир идэлээхтэрим кинигэлэрин кытта эмиэ ситэрэн биэрэр дии саныыбын. Уонна түгэнинэн туһанан бу кэнники кэмҥэ бу мин Бичиктэри кытта туохтаан сибээстээхтик үлэлээбитим былырыын 25 сыла буолбута. Онус кинигэбин оҥоро сылдьабын. Онон түгэнинэн туһанан бу бичиктэргэ биһиги бу республика бары иитээччилэрэ кыра оҕону хаастаах оҕону кытта үлэлиир үлэһиттэр бичиктэргэ бу Август Васильевичка, Валерий Николаевичка, Марина Гаврильевнаҕа бу бэйэбит туохпутун махталбытын тиэрдэбит. Уонна инникитин даҕаны бу хайда оҕо кыра оҕолоргутугар биһигиттэн саҕаланарын кыра оҕо сайдыыта хайдах киһи буолан тахсара, дойдутугар туох туһалаах киһи буолара барыта биһигиттэн саҕаланар. Ону инникитин даҕаны бу үлэҕитин тиэрпэҕитин быспаккаҕыт олох үлэлэһэ турун диэн мин бэйэм бу саастаах киһи буолан туран бэйэм баҕа санаабын этэбин. Уонна холобур мин кэнники сылларга бу литература, сахалыы литература оҕолор кинигэлэригэр аналлаах Ил Түмэҥҥэ төгүрүк остуолларга куруук тыл этээччибин. Онно куруук үрдүкү да салалтаҕа тиэрдэ турабын, санаабын бу бичиктэри олох өрө тутаммыт кинилэр бу норуоттарын, кэнчээри ыччаттарын туһугар өссө инникитин даҕаны үлэлиир кыахтарын быһыман, кинилэргэ өйөбүл буола туруоххайын диэн бэйэм санаабын тиэрдэ турабын. Салгыы манна биһиги билигин иитээччибит бэйэтин бу биһиги айбыт хоһооннорбут хоһооммутун кэпсииригэр иитээччилэрбит кэпсииллэрин иһи болҕомто болҕомто болҕойон олорон истэргитигэр көрдөһөбүн уонна барыгытыгар бу юбилейдаах сылбытыгар эрэ буолбакка инникитин даҕаны барыгыт үлэҕитигэр ситиһиини тус олоххутугар дьолу-соргуну уонна кылаабынайа кытаанах доруобуйаны баҕарар. Болҕомтоҕут иһин махтанабыт барыгытыгар. Ивановнаҕа махтал. Билигин иитээччилэр да? Иитээччилэрбит. Видеоны Аха, видео холбугут. Фибрите бары биһиэхэ. Ага, ага. Холбонон эрэр да? Холбоон эрэҕит да? Наталья Панкратьевна ким холбуохтааҕый видеоны? Эһиэхэ ыыппыппыт диэ. Почтаҕа да? Сахалыы астар сахалыы астар диэн эһиэхэ почтаҕа ыыппыппыт. Ээ, сахалыы астар эһиэнэ диэн этэ да, мин рукопись кэлэн сытар диибин. Сөп, оччоҕуна арыйан бараммын холбуом, һэ? Клавдия Ивановна визитката баара буолуо. Аха, бу визитка бу кэллэ дии. Аха, бу баар аха. Уонна видео уоха бу визитка эрэ баар кэлбит. Уох ыыппыппыт сахалыы астар диэн. Бу сахалыы астар диэн сылдьар аха. Аха, сахалыы астар диэн ити оҕолор визитка эрэ баар дьити көрдөхпүнэ. Аха, чөссө көрө туруом һэп. Аха. Онтон дьэ бу кинигэҕэ эмиэ маарынныыр, биллэрэр-көрдөрөр, билэ-көрө үөрэнэбит диэн кинигэ тахсыбыта. Бу кинигэни биһиэхэ оҥордулар Бүлүү улууһун маҥнайгы Күүлэт нэһилиэгин Хатыҥчаан уһуйаан иитээччилэрэ. Эмиэ кинилэр видео ыыппыттара, онтукайдарын эһиги болҕомтоҕутугар Үтүө таһаарабыт. күнүнэн бүгүҥҥү күннээҕи семинар кыттыылаахтара, тэрийээччилэр. Биһиги Хатыҥчаан уһуйаан Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү күннээҕи семинар кыттыылаахтара, тэрийээччилэр. Биһиги Хатыҥчаан уһуйаан иитээччилэрэ билэ-көрө үөрэнэбит диэн босуобуйабыт 2019 сыллаахха Бичик кыһатын нөҥүө күн сирин көрбүтэ. Кинигэбит 4-5 саастаах оҕону үөрэтии-такайыы судаарыстыбаннай ирдэбиллэрин анал хайысхаларыгар тирэҕирэн оҥоһуллубута. Кинигэбитин оҕолору кытары дьарык кэмигэр, үлэбитигэр туһанабыт. Ол курдук тулалыыр эйгэни билиһиннэриигэ, чинчийиигэ түөрт хайысханы киллэрбиппит: дьыл кэмнэрэ, хамсыыр харамай, үүнээйи, куйаар. Дьыл кэмнэрэ хайысха сорудахтара хоһоон ааҕыыта, таабырын таайсыы, кырааскалааһын, ыйытыыларга хоруйдааһын быһыытынан киирбиттэрэ. Хамсыыр харамай хайысха сорудахтара кэпсэтии, кырааскалааһын, дьиэ, ойуур кыылларын наардааһын буолар. Үүнээйи хайысхаҕа сыыһаны булуу, ыйытыкка хоруйдааһын, уруһуй, кырааскалааһын киирбитэ. Куйаар хайысхаҕа болҕомтону сайыннарыыга планеталары күлүктэрин көрөн сурааһынынан холбооһун, кырааскалааһын сорудах быһыытынан киирбитэ. Математика уобалаһыгар бастакы сенсорнай төрүттэри кэрчик кээмэй, быһыы өйдөбүллэрин билиһиннэрии уонна оҕо бэйэтин дьарыгар туһанарын ситиһии араас сорудахтарынан көрдөрүлүннэ. Холобура, оҕо олбоҕу ситэрэн араас өҥүнэн киэргэтэр, араас быһыылаах биридимиэттэри наардыыр, чинчийэн көрөн арааран өйдүүр, геометрическай бөгүүрэлэри билсэр, бигэргэтэр, араарар сорудахтары толорор. Ситимнээх саҥаны сайыннарыы уобаласка остуоруйа дойдутун кытары билиһиннэрии, оҕо тылын саппааһын байытарга, остуоруйаны таайа, ойуу көмөтүнэн кэпсии үөрэтэргэ сорудахтар киирбиттэрэ. Оҕо этин сайыннарыы уобаласка суукка кэмэ, сарсыардааҥҥы эрчиллии туһата, илии-атах былчыҥнарын сайыннарыы, билгэ уорганнара хайдах үлэлииллэрин, суолталарын быһаарыы, битэмииннээх сибиэһэй ас, хамсаныылаах оонньуу туһалаах суолтатын тириэрдии араас сорудахтарынан киирбитэ. Ол курдук бэриллибит сорудахха суукка кэмин бэрээдэктээһин, сыыһаны булуу, хамсаныылаах эрчиллиилэри толоруу, ыраас буолуу быраабылаларын ситэрии, сурааһынынан көрдөрүү, ыйытыкка хоруйдааһын. Кинигэбит оҕо тус сайдыытыттан көрөн уонна биирдиилээн оҕону кытта үлэҕэ туттарга аналлаах. Оҕолорбут күннэтэ сайдалларыгар, саҥаттан саҥаны билэллэригэр кинигэбит бигэ тирэх буолла. Вероника Иннокентьевналаахха махтанабыт. Кинилэр бу сибээстэрэ куһаҕан буолан, бүгүн кыайан киирбэтилэр. Салгыы биһиэхэ методическай босуобуйа быһыытынан аан маҥнайгы саахымакка маҥнайгы хардыылар диэн бу саха уһуйааны сериянан эмиэ тахсыбыта. Бу кинигэни босуобуйаларын билиһиннэрэллэригэр тылы биэрэбин. Охотина Екатерина Константиновнаҕа Таатта улууһун Ытык Күөллээҕи Сулусчаан оҕону сайыннарар киин сүрүннүүр иитээччитэ уонна Мария Егоровна Картузова бу сайыннарар киин эбии үөрэхтээһин исписэлииһэ. Кинилэр видеоларын эмиэ холбуоҕум, онтон ол видеоҕа олоҕураннар кэпсиэхтэрэ ини. Мария Егоровна, кэпсиигин дии. Мария Егоровна бааргын? Үтүө киэһэнэн бу көстөр видеоҕа үлэлиир хоһум көстөр. Биһиги детсадпытыгар интеллектуальнай оонньууларга улахан болҕомто ууруллар. Ол курдук оҕолору дуобакка, сонорго уонна саахымат оонньуутугар дьарыктыыбыт. Дуобакка туттуллар пособие аҕыйах буолан 2006 сылга дуобат фондун айан методическай пособиены бинник бичик издательство нөҥүө бэлэмнээн таһааттарбытым. Онтон саахымат оонньуута 2013 сыллаахха киирбитэ. Аан кружок быһыытынан. Онно мин үлэлиирбэр детсад оҕотугар аналлаах нууччалыы да, сахалыы да программаны булбатаҕым. Онон үгүс литератураны хасыһан, үөрэтэн, тэҥнээн көрөн баран, Игорь Георгиевич Сухин методикатыгар олоҕуран саха төрүт үгэстэрин, фольклору киллэрэн Панов саахыматчыт маҥнайгы кинигэтэ Хинкин, Барскай, Должикова автордар саахыматы оонньуу быһыытынан үөрэтиллэр кинигэлэрин тирэх гынан сахалыы былаан оҥостубутум кружогун. Биир сыл үлэлээн көрөн баран, детсад оҕотун барытын хабар сыалтан кыра группаттан саҕалаан саахыматы оонньуу быһыытынан киллэрбиппит. Иитээччилэр бары кружок былаанын тирэх гынан группаларынан былаан оҥостубуттара. Хас да сыл ол курдук үлэлээн, кэтээн көрөн, ырытан баран көмө пособие бэлэмнээн Саха үөрэх министерствотыгар киирэн көмүскээммит 2017 сыллаахха бэчээттэнэн тахсан республика детсадтарыгар тарҕаммыта. Бу босуобуйабытыгар бөлөхтөрүнэн тематическай былааннар киирбиттэрэ, кружок былаана уонна аҕыйах дидактическай уонна хамсаныылаах оонньуулар, остуоруйалар, ырыалар, үҥкүү, саахыматтыы оонньуохха диэн кииммит. Үлэлээн истэх аайы саҥа санаалар киирэн иһэллэр. Ол курдук тематическай былааҥҥа киирбит туттуллар материаллары мунньан, босуобуйалары бэлэмнээтибит. Онно саахымат саахымат дьарыгар оҕо ордук сылайарынан хайаан да физическэй эрчиллиилэр баар буолуохтаахтар диэн эти-сиини, өйү сынньатарга аналлаах статическай физминуткалары түмпүппүт баар. Уонна үгэс буолбут саахымат нэдиэлэтигэр төрөппүттэргэ куонкурус тэрийээччибит. Сылын аайы онно хоһоон, остуоруйа, чабырҕах, олоҥхо, таабырын айдарабыт, олору, олору мунньаммыт эмиэ пособие бэлэмнээн ыытырабыт. Манна оҕолор дьиҥ сахалыы төрөппүттэрэ айбыт айымньыларын ордук чугастык ылыналлар, өйдүүллэр. Уонна манна ити былаан быһыытынан барыта үлэ барар. Ону оҕолор хайдах өйдөөн иһэллэрин көрөөрүбүт сылын аайы саас кыра группаттан саҕалаан саахымат дьарыгар билиилэрин бэрэбиэркэлээммит тест олимпиада ыытабыт уонна интеллектуальные игры будущее Якутии диэн фестивальга кыттар этибит онно олимпиада киирэн ыыппыппыт биһиги детсад ол материалбытын эмиэ мунньан мунньан Саахымакка сахалыы бэйэ бэлэмнээбит материала суоҕун кэриэтэ, онон бу биһи бэлэмнээбит материалларбыт бэчээттэнэн тахсаллара буоллар, оҕолорбут сайдалларыгар олук ууруо, саахымат оонньуутун үөрэтээччи, иитээччилэргэ улахан көмө буолуо этэ саныыбын. Болҕомтоох иһин махтал. Мария Егоровна, Екатерина Константиновна эһиэхэ эмиэ махтанабыт. Дьэ уонна бу түһүмэхпитин, хайысхабытын түмүктээтибит. Ити саахымакка маҥнайгы хардыылар босуобуйанан. Оҕо тылы, тылын сайыннарыы диэн, хата бу сүрүн эмиэ биир кыһалҕа буолар. Онон аллаах ханнык кинигэлэр, методическай босуобуйалар баалларын сырдатыахпыт. Оҕону чуолкайдык саҥарарга уонна сурукка үөрэнэргэ бэлэмнээһин бу Игнатий Иванович Каратаев кинигэтэ хос тахсыбытын эһиги бары сэҥээрбиккит, маны сүрэхтээбиппит былырыын ити кэскил уһуйааннары кытта. Онон бу ким билбэккэ сылдьар уонна хос тахсыбытын быйыл эмиэ хос таҕыста, ол ону тиксибэтэхтэр ылыаххытын сөп. Сардаана Михайловна Захароваҕа тылы биэрэбин. Кэскил уһуйаан сэбиэдиссэйэ, Дьокуускай куорат сахалыы тылынан иитэр, сайыннарар уһуйааннарын педагогтарын ассоциациятын бэрэссэдээтэлэ. Үтүө күнүнэн буоллун, күндү биир идэлээхтэрбит, күндү биһиги ытыктыыр убаастыыр уонна олус астынар Бичик национальнай кинигэ кыһатын бары үлэһиттэрэ Марина Гаврильевна. Бастатан туран барыгытын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Иһиллибэт да? Иһиллэр. Биһиги барыгытын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын бу республикабытыгар Иһиллибэтчи. Дошкольнай үөрэхтээһин 100 сыллаах юбилейынан уонна өссө төгүл биир түгэнинэн эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Ол курдук биһи республикабытыгар бу сүрдээх тахсыылаахтык үлэлии олорор национальнай кинигэ кыһата баарынан. Тоҕо диэтэргин, мин этиэм этэ, бу маннык национальнай республикаларга бу биһиги бичикпит курдук сүрдээх үчүгэй кинигэ кыһата үгүстэригэр суох. Биһиэхэ эрэ баар бу маннык бичик. Уонна буоллаҕына биһиги туох баар наадыйар литературабытын барытын манна кинилэргэ тиэммит булуохпутун сөп, өссө оҥотторуохпутун сөп, уонна ыламмыт туһаныахпытын сөп. Онон ити түгэнинэн эһигини эмиэ эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уонна дьэ бу биһиги Каратаев пособиетын бу көрөргө курдук бастакыта 84 сыллаахха тахсыбыта, онтон 93 сыллааҕы уонна бу 2019 сыллаахха Дьокуускай куорат сахалыы тылынан иитэр-үөрэтэр ассоциациялар педагогтарын ассоциациятын көҕүлээһининэн 3000 экземплярдаах тахсан атыыга тахсан бүттэ быһыылаах дии. Аха. Оттон биһи билэрбитинэн бу кинигэни республика бары иитээччилэрэ сүрдээх үчүгэйдик пособиены сүрдээх үчүгэйдик ылан тутта сылдьаллар, сүрдээх өр кэтэстилэр. Бу пособие оҥоруутугар ити эппитим курдук Дьокуускай куорат онус, аҕыс иккис, уон үһүс уонна биэһин биирис нүөмэрдээх уһуйааннарын педагогтара кыттыһаннар оҥордулар. Логопедтар уонна специалистар кыттыстылар. Манна бу пособиеттан биһи билэрбитинэн бу фундаментальнай улахан үлэ буолар. Онон биһиги кини сүрүн барылын структуратын тыыппатыбыт. Ол эрэн буоллаҕына бу билиҥҥи ирдэбилгэ сөп түбэһэр эбии дьарыктары киллэрэн биэрдибит. Дьарыктары оннук кыратык уларытан биэрдибит. Уонна буоллаҕына эбии саҥа оонньуулар киирдилэр. Ол курдук биһи бары бэркэ билэр уонна ытыктыыр Мария Николаевна Савиновабыт бу үгүспүтүн даҕаны үөрэппит преподавательбыт ытыктыыр киһибит буолар. Кини төрүт дорҕоону арааран истиигэ оонньуулара уонна кыра тэттик хоһоонноро эбии киирэн биэрдилэр. Ону таһынан илиини сурукка бэлэмнииргэ сахалыы оһуордары кэннигэр бу сыһыарыы быһыытынан киллэрбиппит практически үлэлии сылдьар дьоҥҥо улахан көмөлөөх, туһалаах буолуо этэ диэммит киллэрбиппит. Итинэн тохтоон хаалбакка, биһиги уһуйаан бу Дьокуускай куораттааҕы биэһин бирис нүөмэрдээх Кэскил уһуйаан иитээччилэрэ бу пособиеттан тирэҕирэннэр Оҕону чуолкайдык саҥарарга уонна сурукка бэлэмнииргэ араас бэйэлээх оонньуулары уонна оонньуурдары, бэйэлэрэ авторскай оонньуурдары тэрий оҥорон таһаардылар. Ол оонньуурдарбытын ити YouTube каналга эмиэ киллэрбиппит. Бу көрөр QR-код кутугун эмиэ телефоҥҥутугар туттаххытына, бу дьарыктары барытын толору көрүөххүтүн сөп уонна үлэҕитигэр туһаныаххытын сөп. Логопедическэй эрчиллиилэр эмиэ маны холобур төрөппүт даҕаны ылан туһаныан сөп. Маны көрөн олорон кини оҕотун дьиэҕэ дьарыктыырыгар эмиэ сүрдээх туһалаах буолуоҕа диэн этэбит. Вот. Ситинник уонна буоллаҕыттан бары бу саха норуотун инникитин, кэскилин баар буоларын туһугар, биһиги тылбыт, ол эбэтэр норуоппут баар буоларын туһугар үлэлии-хамсыы сылдьар саха уһуйааннарын бары иитээччилэрин, үлэһиттэрин үлэһиттэригэр махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Эһиги сүрдээх айымньылаахтык үлэлииргитин бу бүгүҥҥү сэминээргэ көрдүбүт. Хас биирдии үлэ наһаа үчүгэй, наһаа сыаналаах, туһалаах, Ол барыта республикаҕа тарханарыгар төһүү буолбут бичикпит биһиэхэ наһаа абыраллаах, өссө төгүл махтанабыт. Итинник мин этиим бүттэ. Сардаана Михайловна, махтал. Сөп. Онтон дьэ саҥара үөрэнэбин диэн бу эмиэ оҕо тылын сайыннарыыга логопедтар оҥорон таһаарбыт кинигэлэрин көрөҕүт. Тылы биэрэбин Людмила Ивановна Ширяеваҕа, Дьокуускайдааҕы оҕону сайыннарар киин онус нүөмэрдээх Туллукчаан уһуйаан логопедыгар уонна Федора Егоровна Романоваҕа, Дьокуускайдааҕы 39 нүөмэрдээх Ромашка уһуйаан логопедыгар. Үтүө киэһэнэн иһиллэр да? Үтүө киэһэнэн иһиллэр. Кэнники кэмҥэ мөлтөхтүк саҥарар оҕо ахсаана биллэрдик элбээтэ. Ол иһин биһиги логопедтар быйыл сайын «Саҥара үөрэнэбин» диэн кинигэни бэчээттэтэн таһаардыбыт. Бу кинигэ саҥа тылланан эрэр уонна тылларын сайдыыта бытаарбыт оҕолорго аналлаах. Манна араас эрчиллиилэр, оонньуулар, кыракый хоһооннор, кэпсээннэр киирдилэр. Бу кинигэ аудиоматырыйааллаах, манна киирбит хоһооннору, кэпсээннэри, остуоруйалары «Педагогам Якутии» диэн ааттаах YouTube-каналга киирэн истиэххитин, көрүөххүтүн сөп. Манна тыл сайыннарар үлэ араас хайысханан киирдэ. Судургуттан саҕаланар уонна сыыйа улам уустугуран иһэр. Көрүөҕүҥ эрэ, аан маҥнай биһиги оҕо киһи саҥатын өйдүүрүн сайыннарыахтаахпыт. Ханна баарый, көрдөр диэн ыйытыыны оҕо өйдүүр буолуохтаах. Онтон салгыы хамсааһыны көрдөрөр тыллан тыллар киирэн биэрэллэр. Кыыс тугу гынарый, оонньуу олорор уолу көрдөр диэн сорудахтар киирэллэр. Салгыы оҕо уопсай хамсаныытын кэпсээн нөҥүө сайыннарабыт. Манна хамсаныылаах хоһооннор, оонньуулар киирдилэр. Тыыныы эрчиллиилэрэ хайаан даҕаны ыытыллыахтаахтар. Бу эрчиллиилэр оонньуу быһыытынан бэрилиннилэр. Салгыы биһи киллэрдибит тарбах оонньууларын. Тарбахпытын араастаан хамсатабыт, ол аата биһиги тылбытын эрчийэр эбиппит. Тыл эрчиллиилэрэ киирдилэр. Кыра саастаах оҕолорго ханнык эрчиллиилэри оҥотторуохха сөбүй? Салгыы биһиги көрөбүт, араас дорҕооннор киирдилэр. Кыыллар, көтөрдөр саҥаларын үтүктүү, ол кэнниттэн эһи көрүөххүтүн сөп биир сүһүөхтээх тыллар, икки сүһүөхтээх тыллар, үс сүһүөхтээх тыллар, ону таһынан тэттик хоһооннор, кэпсээннэр, остуоруйалар киирдилэр. Салгыы Федора Егоровнаны истэбит. Үтүө киэһэнэн күндү семинар кыттыылаахтара. Онтон бу кинигэнэн биһиги кыра оҕолору хайдах дьарыктыырбытын кыратык көрдөрүөхпүт видеоҕа. Саҥата иһиллэр да? Ити хара хара бытааннык кэлэн эрэр, саҥатын истэ иликпин пока. Сууга кэлэр да? Бу хара тыас баар, ол эрээри чуолкайдык иһиллибэт. Улаатын кыраҕа турар да улаатыннаран биэрэрэ? Улахана, улахаҥҥа турар. Иһиллибэт. Лин кэлэр. Хойутуур эбит ол иһин харар быһыы. Людмила Ивановна бэҕэтигэр иһиллэр да? Бу дьарыгы туохха Баран киирэн эмиэ хаалла. көрүөххүтүн сөп дии. Бу Инстаграм страницатыгар холобура киирдэххитинэ, бу дьарыктары ыыппыттара мастер-класс быһыытынан баар. Ону өссө киирэн көрүөххүт. Бу сибээс ити куһаҕаныттан харан Сөп саҥата сөп. үчүгэйдик иһиллибэт баҕалаах. Антон аннараа тугу холбуубун да педагогом якутичени. Аха, пожалуйста, YouTube каналы көрдөрүн дии. Аха. Биһи бу кинигэбит «Педагогам Якутии» диэн YouTube каналга баар. Ол онно холобур «Педагогам Якутии» диэн киирэҕит, булаҥҥыт манна ютубка. Оччоҕуна эһиэхэ тахсан кэлиэхтэрэ бу бу маннык сирэй тахсан кэлэр. Манна плейлист диэҥҥэ киирдэххитинэ, бу кинигэ аатынан сылдьар саҥара үөрэнэбин диэн. Маны баттыыгыт, оччоҕуна ити материал, аудио материаллара барыта бу сылдьаллар. Ини туһаныаххытын сөп. Кыыс ытыыр. Аа! Кыыс хайдах ытаабытый? Ити хоһооннору көрдөрөҕүт да. Ити или эриэппэ диэни баттаан. Эриэппэ. Бу остуоруйаны биһиги кыра оҕоҕо сөптөөх буоллун диэн кыратык кылгатан киллэрбиппит. Диэҕиҥ. Бу оҕонньор, бу эриэппэ, эриэппэ улааппыт. Оҕонньор эппит: «Эриэппэни хостуохха». Оҕонньор эриэппэни таппыт. Таппыт-таппыт, кыайан таппатах. Оҕонньор эмээхсини ыҥырбыт: «Эмээхсин, кэл, көмөлөс, эриэппэни хостуохха». Эмээхсин таппыт, оҕонньор таппыт, кыайан таппатахтар. Эмээхсин сиэнин ыҥырбыт: «Күннэй, кэл, көмөлөс, эриэппэни хостуохха». Күннэй таппыт, эмээхсин таппыт, оҕонньор таппыт. Кыайан Дьэ истэргит курдук ити кыыс аатын биһи Күннэй диэн ааттаабыппыт. Ыт, кэл, көмөлөс. Ыт эриэппэни таппыт, Күннэй эриэппэни таппыт, эмээхсин таппыт, оҕонньор таппыт, кыайан таппатахтар. Ыт куосканы ыҥырбыт: «Куоска, кэл, көмөлөс!» Куоска эриэппэни таппыт, ыт эриэппэни таппыт, Күннэй таппыт, эмээхсин таппыт, оҕонньор таппыт. Таппыттар-таппыттар, кыайан таппатахтар. Куоска кутуйаҕы ыҥырбыт: «Кутуйах, кэл, көмөлөс!» Кутуйах эриэппэни таппыт, куоска эриэппэни таппыт, ыт эриэппэни таппыт, Күннэй эриэппэни таппыт, эмээхсин таппыт, оҕонньор таппыт, эриэппэни туура тардан ылбыттар. Маннык улахан эриэппэ Махта. Бу кинигэбит бичик маҕаһыыннарыгар мөһөөх биэһин соккуобайга баар. Атлаһыаххытын сөп. Да чыып-чаап ыллаата. Махта. Эһиэхэ эмиэ махтал. Салгыы бу түһүмэхпитигэр Тарбахчааннар оонньууллар диэн эмиэ кинигэ тахсыбыта. Прасковья Петрова, Прасковья Николаевна Таатта улууһун Ытык Күөллээҕи Сулусчаан оҕону сайыннарар киин иитээччитэ. Билигин эмиэ видео холбуубун. Бастаан саҥарабын этэ. Маны тохтотон эрдим бүттөҕүнэ. Аха. Үтүө күнүнэн саҥам иһиллэр. Иһиллэр, үчүгэй. Так. Түгэнинэн туһанаммын бу үлэм киэҥ эйгэҕэ олус тупсаран таһаарбыттарыгар Саргылаана Федоровнаҕа, Василий Корякиҥҥа уонна Бичик кыһатын үлэһиттэрэ барҕа махталбын тиэрдэбин сөп. Онтон ой, көстүбэт да? Оһох көстөҕүн. Бу кинигэ буллаҕына туох элбэх функциялаах туох элбэх өрүттэринэн хайанар оҕо сайдыытыгар оҕо дьарыктанара элбэх өрүттээх диэн көрөбүт. Холобура бу дьэрэкээн ойуулара ойууларын көрөн туран оҕо тулалыыр эйгэни кытта билсэр, кырачааннарга өҥнөрү билсиһиннэриэххэ сөп, өссө ахсааҥҥа үөрэтиэххэ сөп. Холобура бу хас сибэкки баарый, хас мастарга хас чыычаах олорбутуй игин диэн ахсааҥҥа кытта туһаныахха сөп. Ону таһынан бу туох тарбах эрчиллиитэ, тарбах туга тыл сайдыытыгар олус туһалаах диэн. суолталаах. Ону булана аан бастаан оҕоҕо булана маннык тарбахтарын бокуҥнатан маннык оҕо оҕону туох биирдии туохтаах сюжеттаах тугунан аамыстаан дьарыктыахха сөп. Дьарыктыахха сөп. Онтон Онтон сыыйа туох хоһоон сыыйа хоһооннор хоһооннору дьүөрэлээн тарбах оонньууларын ыытыахха сөп. Онтон тупсаран билигин ырыалаах туох тарбах оонньууларын оҥоро сылдьабыт. Видеоролига холбо. Улика сахалыыта түүрүллэ диэги түүрүллэ түүрүллэни олор биһи маннык көрдөрөйүк Бүттүҥ эбит түүрүллэни бу икки муоһа быппыт түүрүллэ улика Сээп, онто сибэккини хайдах өттүрээбитий? Буор. Сээп, хаан. Сибэкки. Кэрэ. Билигин маннык оонньуубут. Кэрэ. Түүрүллэ, түүрүллэ. Муоскун быктарыы. Бу маннык көрдөрөбүн. Хайдах быктарбытын һэ? Муоскун быктарыы. Ньээм-ньээм сибэккини утары уунан күндүлүүр. Көрүҥ эрэ бу туох буолуой Кыыс тугун турар? Вот, кырыйа турар дии. Кыптыйы оҥорон көрдүбүт эмиэ кыптыый. Дьэ, кыптыый икки төгүрүктээх, кыптыый икки уһуктаах, Кылыр-кылыр кыптыыйынан өҥнөөх кумааны кырыйабын кырыйабын. Чэ, билигин саҥарабын түбүктэри садайааны мехаҥнары. Чэ, икки төгүрүктээх, икки уһуктаах, кылыр кыптыыйынан өҥнөөх кумааҕыны Кырыйабын, кырыйабын. Дайаана кырыйан көрдөрө кумааҕын. Дайаана кумааҕын кырыйар. Бу чыычаах оҕолор эн оонньуоххун эрэ. Чыычаах оҕолоро. Көрүҥ эрэ маннык көмө. Чыычаах, чыычаах, чыычаах көрдөрүччү кынатын хахсын. Чыычаах оҕолоро сып-сылаас уйаларыгар, көрүҥ сып-сылаас уйаларыгар Маннык уйан ылабыт, маннык гынабыт. Бүтүктэ, маннык. Билиитин маннык гынна, чыычаах оҕо төбөҕөлөрөр көр. Төбөлөрө көстөр. Көр дайаны. Бу. Тип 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 дэһэллэр. Ийэлэрин кэтэһэллэр. Тоҕо кэтэһэллэрин буойуҥ. Ас аһылыа дьон айахтарын кэтэһэн, айахтарын атан маны уйа иһигэр сылаастык ытан кэтэһэллэр дии. Төрүт сиргэ оҥорон уйаларгытын уйа иһигэр түүтээхтик тип-тип-тип-тип-тип-тип дэһэллэр дии дайан. Дьэ, дьон, өссө тугу оҥоруохпутун сөбүй? Бу хааһы оҥоруохха ньэ? Хаас. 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 Хаас төҥкөйдө. Ууну омурта, тумсун көтөхтө, уутун ыйыһынна. Үтүө күннэн оҕолоор, биһиги үһүөхэ тарбахчааннар оонньуулар диэн кинигэнэн тарбахтарбыт. Көрсүөххэ диэри! Эп, махталларын. Ростова Николаевна махтал. Уонна бу хайысханы түмүктүүр сөпкө саҥарыах диэн эмиэ карточкалар тахсыбыттара. Таатта улууһун Тылчаан логопедтарын методическай холбоһуга оҥорбута. Бу карточканы салайааччы Татьяна Гаврильевна Хаптагаева, кини Чуораанчык оҕону сайыннарар киин учуутал логопеда буолар. Үтүө күнүнэн барыгытыгар бүгүҥҥү семинар кыттыылаахтарын. Мин бүгүн эһиэхэ бу бичиккэ тахсыбыт бэйэбит оҕо тылын сайыннарар карточкаларын туһунан кэпсиэҕим. Биһиги карточкаларбыт туох билиҥҥи үйэҕэ кэмҥэ оҕолор нууччалыы саҥараллара олох мэлдьэх буолбатах. Саха төрүт дорҕооннорун саҥарбат оҕолор кытары баар буолан эрэллэр. Бу биһиэхэ логопедтарга олох улахан туох проблеманы үөскэтэр. Самай актуальнай биир проблема буолар. Оҕо сахалыы дорҕооннору саҥарбата, төрүт дорҕооннору саҥарбата. Бу улахан проблема. Ол иһин биһи ол онтон сиэттэрэн таххаммыт оҕолорбутугар дорхооннор нөҥүө оҕо тылын сайыннараарыбыт бу оонньуу карточкаларын оҥордубут. Бу карточкаларга сэттэ дорхоон киирэр. Манна төрүт дорхооннор барыта сахалыы Х, Ҕ, С, Л, Р, Ҥ уонна Х дорхооннорго ананан оҥоһуллулар. Так, манна бу карточкалар саҥарар аппараты сайыннарар, тарбах быччыннарын сайыннарар, өйгө тутар дьоҕуру сайыннарар, дорхоону арааран истиини сайыннарар, тыл айын хаҥатыы уонна ситимнээх саҥаны сайыннарарга аналлаахтар. Дьарык наборугар барыта карточкаттан турар, икки өттүгэр ойуулаах уон устука улахан карточкалар, Суол ойуулаах икки карточка, схема карточка биир, ойуулаах хоһоонноох орто карточкалар сүрбөтүөт уонна ойуулаах кыра карточкалар 63. Уонна оҕоҕо билии күрэхтэһии оонньуу быһыытынан барарын быһыытынан фишкалар бааллар. Бу мантан чуордана саһархай уонна чуордана от күөх. Бу фишкалар уонна кыракый ойуулаах карточкалар кырыллан оҥоһуллаллар. Маны бэйэҕит кырыйаҕыт уонна оҕо оонньууругар туттабыт. Сөп. Дальше Бу кыракый карточкалар диэн бу көстөллөр. Бу манна калтуан карточка бар, бу барыта сэттэ дорхооҥҥо оҥоһуллубута. Иннигэр уонна кэннигэр ортотугар баар гына били оҥоро сатаатыбытча. Манна барыта сахалыы тыллар, сахалыы тыллары киллэртээтибит. Ойуулар кэннилэригэр били тылларын суруйан биэрдибит. Били көрөргө үчүгэй туох буоллун диэн. Артикуляционнай саҥарар аппараты сайыннарар эрчиллиилэр аҕыйах киирдилэр. Манна оҕо бу эһиги хатка көрөҕүт, оҕо дьарыктана олорорун. Өссө маны тыл моториканы сайыннарарга оллур соллур боллур суоллар диэн баллар. Бу суолга буллана оҕоҕо биһиги уҥа илиитин, хаҥас илиитин кытта билэригэр эмиэ били сайыннарыахпытын сөп. Бу фишканан холобура ылан оҕо тарбах устун хаамарыгар холобура этэбит уҥа илиин ылгын чыҥайатынан диэн хаам диэн. Оччоҕуна оҕо уҥа илиитин ылгын чыҥайатынан баттаан бу суолларын араас дьүһүннээх санныбыт дьүһүннэри араара билэ үөрэнэригэр диэн сөптөөх суолунан айаннаа диэҥҥэ бу дорхоон туруоруутугар наһаа сөп үчүгэй биир пособие курдук диэн хайаатыбыт стрелка көмөтүнэн оҕо дьиҥнээх сөптөөх суолу булан айанныахтаах уонна тылга дорхоону тылга киллэриигэ, сүһүөххэ киллэриигэ ол онно туттар. Холобура, р дорхоону кини саҥара үөрэннэҕинэ р диэн бэйэтин саҥарар уонна ра ар ар диэн сүһүөхтэргэ арааран саҥарыан сөп. Ону таһынан рак, ракета, редиска диэн инник саҥаран автоматизация холобура сөптөөх диэн хайатыбыт. Сөп, салгыы бардыбыт. Саспыт дорхоону бул диэн бу тылга дорхоон миэстэтин булууга схемалар балаҕан. Манна оҕоҕо ойууну көрдөрөбүт уонна холобура ыр дорхоон ханан иһиллэр диэн. Холобура оҕонньор ойууну көрдөрөн баран оҕонньор диэн тылга ыр дорхоон ханан иһиллэрин таай диэн. Сөп, оҕо манна анализтаан булуохтаах уонна бу схема карточкаҕа үһүс туохха турар дии бүтэһик дорхоон миэстэтигэр ол онно кини холобура фишканы ууран биэрэр. Сүһүөххэ араар диэҥҥэ манна үөһэ били түөрт окошкалаах түннүктэрдээх. Ону үөһэ түннүктэргэ биһи ойуулары уурабыт. Ону оҕо ойууну көрө олорон хайыыр. Сүһүөххэ араарар. Оҕонньор диэн тыл хас сүһүөхтээҕий? Оҕонньор диэн араарар уонна аллараа өттүгэр хас сүһүөхтээҕий даҕаны соччугуй фишканы уурар. Сөп, салгыы бардыбыт. Туох ойууламмытын таай диэн карточкаҕа буллаҕына, били оҕо өйгө тутар дьоҕурун сайыннарыыга аналлаах. Манна бэйэн көрөҥҥүн холобура дорхооннорунан даҕаны араарыаххын сөп, эбэтэр дорхооннорго нуру туттубаттан эрэ араас атын тоҕус ойууну ууран баран оҕо көрөр уонна сабар, илииһинэн сабан кэбиһэҕин уонна оҕо ааттыахтаах диэн. Дьэ, өссө манна бааллар орто карточкалар. Бу орто карточкалар барыта ойуулаахтар, кэннилэригэр хоһооннордоохтор. Бу хоһооннору барытын Таатта улууһун логопедтара бэйэлэрэ айбыт авторскай хоһоонноро. Кыракый тэттик хоһооннор, дорхооннорго бэриллибит хоһооннор. Маны оҕо дорхоону этиигэ киллэрэригэр ол онно тутталлар. Уон улахан устуука Икки өттүгэр ойуулаах улахан карточкалар бааллар. Бу балар темаларынан барыта арахса сылдьаллар. Холобура, түөрт дьыл кэмнэрэ бааллар. Ону таһынан Байанай, Сайылык, Айылҕа, Оҕуруот уонна Ыһыах диэн темаларга аналлаахтар. Манна оҕо ситимнээх саҥатын, кэпсиир дьоҕурун сайыннарарга туттабыт уонна өссө, өссө өйгө тутар дьоҕурун эмиэ сайыннарабыт. Сөп. Онно билигин кылгас видео көстүөҕэ, ол онно дьарык дьарык көстүөҕэ. Саргылана Федоровна холбоот дии. Холобура бу оонньууну биирдиилээн даҕаны, бөлөҕүнэн даҕаны дьарыктарга киллэрэн туттуохха сөп. Уонна саамай үчүгэйэ бу төрөппүттэр маны бичиктэн атыылаһаннар, холобура бүгүн дьарыктарын дьиэлэригэр эмиэ хатылаан Сөп. Оҕурсу диэн тылга ыр дорхоон ханан иһиллэрий? Ханан иһиллэрий ити? Тыл ортотугар. Маладьыас. Ардах диэн тыл хас сүһүөхтээҕий? Би. Оо, өссө биирдэ оҥорор Алта. Хаһый? Икки. Икки. Дьэрэ ыр дорхооммутун күүскэ үчүгэйдик хаҥардым түрэ. Артах. Маладьыас. Сөп. Дьэрэ билигин мин маны сабан кэбиһэбин. Дьэрэ туох ойуулара бааллара этэ айнараатытлары? Ардах. Ардах, маладьыас. Оҕонньор. Оҕонньор. Маладьыас. Хасаллай. Өссө этэнис элбэх. Редиска. Редиска. Ор дорхоонун киллэрэ сылдьар боҕо холобура. Сабыылаах сүһүөххэ аһаҕас сүһүөхтэргэ Ардах. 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 Ардах, маладьыас. Хаар, маладьыас. Наачы кырдаппанын эмиэ. Дьэрэ көрүөххэ эрэ. Ханнык хаалбытый? Хаппыыста. Хаппыыста хаалбыт. Бэт этиибитин оҥоруохха. Оҕуруокка. Оҕуруокка. Үнэ Помидор үнэр. Помидор. Помидор. Оҕурсу, редиска, сүбүөкүлэ, хаппыыста үнэр. Үүнэллэр. Үүнэллэр. Дьэрэ билигин биһи карточкабытын төттөрү уурдубут. Дьэрэ уонна ханна туох үүнэр этэй укталара? Ханна? Саҥар. Теплицаҕа оҕурсу үнэр. Теплицаҕа помидор үнэр. Помидор. Помидор үнэр. Сөп. Ханна? Укулуокка Тугуй? Хаппыыста үнэр. Сөп. Укулуокка. Оҕуруокка. Оҕуруокка сүбүөкүлэ үнэр. Сөп. Оҕуруокка. Оҕуруокка Редиска. Редиска үнэр. Үүнэр. Мин эйиэхэ билин таабырын таайтаран, оньян таайыахтааххын сөп. Сайын оҕуруокка үүнэр ньолбоһо от күөх дьүһүннээх баар үһү. Тугуй? Тугуй? Оҕурсу. Оҕурсу. Сөп. Сөп. Ити курдук таабырыннар эмиэ киирэн тураллар. Ити таабырыннар барыта иннэ ойууларга сөптөөх, карточкаларга сөптөөх таабырыннар бааллар. Оҕо холобура билбэтэҕинэ ойуун көмө курдук оҥостуон сөп. Сөп. Уонна бу сөпкө саҥарыах диэн биһиги карточкабыт тахсыбытыгар биһигини кытта саамай күүскэ үлэлэспит Саргылана Федоровнаҕа уонна Марина Гаврильевнаҕа биһи логопедтар ааттарыттан эмиэ бэйэбит махталбытын тиэрдэбит. Түгэнинэн туһанан сөп уонна истибиккит иһин махтал. Махтанабыт. Аха. Биһиэхэ куруут ити тэрээһиннэр буоллахтарына мастер-класс кэлэн ыытааччылар. Онон бу карточканы элбэх иитээччи туһана сылдьар араас улуустарга сырыттахпына кэпсээччилэр. Билигин бу эмиэ Бичик кыһа бэйэтин проектара кэллилэр. Маны кэпсииригэр Марина Георгиевнаҕа тылы биэрэбин баһалыста. Бу мемори иһиллэр да? Мемори диэн оҕо тылын, оҕо болҕомтотун сайыннарар оонньуу. Бу оонньууга карточкалар бааллар. Ити фанера, фанера планшет планшет баар, ол иһигэр араас карточкалары уган баран, холобура оҕо ити хаппах курдук төгүрүктэри арыйталаан икки пааралары булаттыахтаах. Ону холобура булан истэҕин аайы аһаҕас хаалаллар, онтон сыыһа хайаатаҕын төттөрү сабан иһиэхтээх. Бу оонньуубут биир тыһыынча чарааһынан оҥотторбуппут бүппүтэ. Ол иһин балаҕана бу олох соторутааҕыта хаҥаттан сакаастаатыбыт. Манна бу карточкаларбыт уруһуйдара уларыйдылар. Онно холобура эмиэ бу уопсай атын предметтэри кытта бу саха фольклоругар, саха олоҕор-дьаһаҕар сыһыаннаах уруһуйдар эмиэ бааллар. Халҕыы Онтон дьэ бу аны кийиэбит оҕо кэрэни өйдүүр дьоҕурун сайыннарыы диэн хайысхаҕа. Манна аҕыйах да буолларыттан эмиэ үлэлэрдээхпит. Бастатан туран, быйыл бу саҥа бэчээккэ барда, билигин кэлэ илик. Амма улууһун Сулҕаччытааҕы Чычып-Чап уһуйаан 33 сыл үлэ стажтаах, билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор иитээччитэ Рязанская Екатерина Филипповна хомуйан оҥордо уонна сорудахтарын оҥордулар бу Чычып-Чап уһуйаан сүрүннүүр иитээччилэрэ. Маны баһаалыста эмиэ көрүөххэйиҥ. Екатерина Филипповналаах холбонон олороллор. Ол иһин бу хайысхаҕа улахан болҕомто Аха, бу видеоны холбоотум да? Биһиги уһуйааммыт художественно-эстетическэй хайысхалаах, ол иһин бу хайысхаҕа улахан болҕомто уурабыт. Ол курдук олохтоох худуоһунньук Рязанскай Николай Николаевич хартыыналарын үлэбитигэр туһанабыт. Бу карточканы оҥорбут сыалбыт-сорукпут диэн оҕону кыра эрдэҕиттэн кэрэҕэ, үтүөҕэ уһуйуу, сыһыарыы буолар. Карточканы таһаарыахпыт иннинэ эрдэттэн үлэ ыытан маннык түмүккэ кэлэн «Киистэ кэпсээнэ» диэн ааттаах карточка таһаартаран эрэбит. Ол иннинэ маннык араас үлэлэри ыыталаабыппыт. Художник Николай Николаевич Рязанскайы кытта оҕолор көрсүһэн, кини үлэлэрин быыстапкатыгар сылдьан, кини хартыыналарын хайдах айарын көрөн, тугу туттарын билсэн, тэҥҥэ уруһуйдаан, алтыһан элбэҕи билбиттэрэ. Онтон сиэттэрэн оҕолор бэйэлэрэ художник хартыыналарыттан сөбүлээбиттэрин талан ылан, үтүктэн, төрөппүттэрин, иитээччилэрин кытта араас материалтан хартыына айан оҥорбуттара. Ону барытын поэтапно хаартыскаҕа түһэрэн, туһалаах буоллун диэн брошюра таһаартарбыппыт. Ону таһынан, бу карточкалар оҕо ситимнээх саҥатын саҥата сайдарыгар, өйдүүр дьоҕура сайдарыгар сүрдээх көмөлөөх буолуо дии саныыбыт. Ол курдук хас биирдии карточкаҕа сөптөөх тэттик кэпсээннээх, хоһоонноох, сөптөөх ыйытыктардаах, таабырыннардаах өс хоһоонноох. Ону таһынан кистэл буолбатах, сахалыы элбэх тыл туттуллубат буолан сүтээри гынна диэн хас бу хартыыналарга хас биирдиилэригэр оннук тыллары оннук тыллар быһаарыылара киирдилэр. Ону иитээччи, төрөппүт, учуутал ааҕан, үөрэтэн баран оҕоҕо өйдөнөр гына быһааран биэриэн сөп. Николай Николаевич хартыыналара дьиҥнээх олоҕу, өбүгэбит үгэһин, оҕо сааһы, айылҕаны көрдөрөр буолан сүрдээх киһиэхэ чугастар, өйдөнүмтүөлэр, өйдөнүмтүөлэр. Биһиги карточкаҕа маннык темалары киллэрдибит. Тыа сирин олоҕо диэҥҥэ эбэм килиэбэ, дьэдьэннээх күөрчэх, от үлэтэ, кыһыҥҥы күн, туһа киһитэ, үс көлүөнэ, ону таһынан өбүгэ үгэһигэр олоҥхо, оһуохай, Эһээ ытык киһи, кырдьаҕас буойун, сырдыкка айан, утум салҕааччылар, куйуурдьуттар, омурҕаҥҥа Оҕо саас мэник-тэник оҕо саас тематыгар күммүт хаһан тыгарый, саас иһэр, кыракый ыанньыксыттар, тоһун ылбыт, сайылык саллааттара уонна айылҕа тематыгар ыт оҕото, дьэдьэн, аан алахчын, алааска сылгылар диэн хартыыналары киллэрдибит. Билигин эбэм күөрчэҕэ хартыынаны кытта үлэттэн иитээччи Стручкова Роксана Михайловна түмүк дьарыгыттан практическай чааһын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Иккис видеону билин холбуоҕум. Аха, билин холбонон эрэбит. Бу хартыынаны ким уруһуйдаабытай? Николай Николаев. Рязанский, да? Кини ханна олорорый? Биһиги деревнябытыгар Сухаччыга. Маладьыастар. Онтон биһиги дьиэбититтэн бүгүн тугу аҕаллыбытый? Күөрчэх ытыга. Маладьыас, Настя, күөрчэх ытыгын аҕаллыбыт дии. Мин бүгүн эһиэхэ көрдөрүөҕүм күөрчэх хайдах ытылларын. Биһиги күөрчэхпитигэр тугу куппуппутуй аан бастаан? Чөчөгөй. Чөчөгөй. Чөчөгөй куттубут дии. Маны күүскэ ытыйдахпытына хайыырый? Хойдор. Хойдор хойуу буолар. Күөрчэхпитигэр оҕолор ханнык отоннору куталларый? Дьэдьэ, сугу, монньоҕон, Сөп. Биһиги бүгүн күөрчэхпитигэр дьэдьэн кутан боруобалыахпыт. Көрүҥ эрэ оҕолор бу. Дьэдьэммит хаһан үүнэрий? Сайын. Сайын үүнэр дии. Дьэдьэммитин куттубут. Уонна өссө ытыйабыт. Ытыйдахпытына хайыырый? Дьэдьэнэ буккуллар уонна минньигэс буолар да. Мин эһиэхэ билигин иһиттэрбитигэр кутаталыам. Уонна амсайан көрөөрүн эрэ хайдах амтаннаах буолбутун оҕолор. Наһаа үчүгэй мип-минньигэс сайын сайыммытын саныы-саныыбыт, дьэдьэммитин, дьэдьэннээх күөрчэхпитин сиэхпит. Чэ эрэ амсайдыбыт эрэ? Дьэдьэммитин, күөрчэхпитин. Хайдах амтаннааҕый? Наһаа үчүгэй мин-минньигэс амтаннаах буолбуттар. Чэ, бүгүҥҥү дьарыкпыт бүттэ. Минньигэстик аһаан. Биһиги биллэрэр көрдөр оппахай биллэрэр көрдөрөр карточкабыт бэчээккэ хаҥа барбыта киистэ кэпсээнэ диэн ону бука баһаалыста сэҥээрэҥҥит үлэҕитигэр туттаргытыгар туттаргытыгар баҕарабыт Махтал, махтал. Билигин эмиэ бу Бичик проекторыгар киирэбит. Бу оҕону оҕо кэрэни өйдүүр, сыаналыы үөрэнэр үөрэнэригэр аналлаах таһаарыыларбыт буолаллар. Көрүөххэйин. Марина Георгиевна Бу нүөмэрдэнэн кырааскалаа диэн оҕо дьүһүнү, өҥү сөпкө аттаран тутар уруһуйдууругар аналлаах. Бу манна арыйан баран холобура ити кыыллар муостара, бу таҥастара бары араас сыыппаранан нүөмэрдээхтэр. Онон кини ол ханнык нүөмэргэ ханнык дьүһүн сөп түбэһэрин көрөн харандааһынан кырааскалаан оҥорор. Халкыы барыаххайыҥ эрэ. Аха, уонна бу маннык эмиэ тарбаҕа эрчийэр, кэрэни кэрэхсиир таһаарыылар бааллар. Манна бу кыракый биисэр курдук точкаларынан оҕо бэйэтэ маны бу хаарчаананы, тоотугу, бу табаны киэргэтэн сыһыаран оҥоруон сөп. Бу билигин Саҥа дьылга олус наадалаах, ото тиэмэтэ да сөп түбэһэр, ону ылан дьарыктыаххытын сөп. Ыһыарталаан оҥорор. Уонна оттон үлэҕэ оҕону кыра эрдэҕиттэн иитиэххэ, үөрэтиэххэ өрүү наада. Бу маннык биһиэхэ астыы үөрэнэбит диэн Миролюбовь Сивцева Нам улууһуттан төрүттээх бэйэтэ повар-технолог үөрэхтээх. Педагог оҥорбута. Бастакы кинигэтэ оҕо ас астыыр кинигэтэ диэн тахса сылдьыбыта. Ол биир сыл кыайбакка бүппүтэ. Онтон бу иккис кинигэтэ астыы үөрэнэбит диэн араас атын дойдулар, норуоттар астарын, бүлүүдэлэрин оҥорорго ото оҕо ийэтин эбэтэр атын да улахан киһини кытта бииргэ астыырыгар аналлаах олус туһалаах барыта хаартысканан көрдөрүллэ сылдьар кинигэ атыыга баар. Салҕыы Уонна бу оҕо ырыалара икки иккис чааһа, бу бастакы чааһа көстөр эһиэхэ бу былаана ырыанньыкка биэһэн ырыа ноталаах, ону таһынан дискэлээх, ол дискэтин компьютерга холбоон караоке курдук ыллыахха сөп уонна онно виртуальнай пианиналаах, оркестрдаах, араас функцията элбэх. Бу кинигэ эмиэ үс тыһыынчанан тахсан баран бүппүтэ. Ону былаан иккис чааһын таһаарбыппыт, оҕо ырыалара икки диэн. Ол кинигэ атыыга баар. Бу кинигэни хомуйан таһаарбыт профессиональный музыкальный үөрэхтээх Стручков Николай Дмитриевич, караоке караокетын баллаана Боярина Василий Васильевич диэн таҥан оҥорбута. Уонна бу иккис чааһыгар биһиги эмиэ өрүү бииргэ үлэлэһэр Таатта Туора Күөл Кэскил детсад музыкальный руководителя Максимова Варвара Николаевна үлэлэспитэ. Кини бу оҕолорго сөптөөх ырыалары хомуйарга республика атын детсадтарын музыкальный руководителлэригэр тахсан олору кытта бары көмөлөөн биһиги биллэр мелодистарбыт, биллэр композитордарбыт таһынан бу биирдиилээн музыкальный руководителлэр ырыалара эмиэ киирбиттэрэ. Салгыы Так, уонна бу эмиэ Лаглайбыт күөх харыйачаан диэн бу кэлэн иһэр Саҥа дьылга олус эмиэ туһалаах сценарийдар, Саҥа дьылга аналлаах ырыалар, хоһооннор түмүллэн оҥоһуллубут кинигэлэрэ. Ону ол сценарийдары ылан холобура утренник өттө билигин иһин детсадпытка буолар быһалаах, онну туһаныаххытын сөп. Ото уонна биһиги бу оҕо детсадка да буолбакка дьиэтигэр да олорон үөрэтэригэр барыта бу саҥа дьылга аналлаах үчүгэй баайы хоһооннор уруккаттан биллибит хоһооннор ырыалар киирбиттэрэ. Оннуган эмиэ туһаныаххытын сөп үлэҕитигэр. Махтанабын. Бу хайысхабыт бүтэр манан, онон оттон ити көрөргүт курдук өссө даҕаны ситэ-хото үлэлэнэр үлэ элбэх курдук. Автордарбытын биллэн турар автордарбытыгар биһиги олус диэн махтанабыт, айымньылаахтык үлэлии үлэҕит түмүгэ буоллаҕа дии. Онон ити хайысхаларга туох эмит өссө итэҕэс эбитэ диэтэххитинэ, атын бу кыттааччыларбыт үлэлэргитин ыытан иһиэххитин сөп. Уонна ити кинигэлэри барытын бичик маҕаһыыннарыттан ыйыталаһаҥҥыт холобур көрдөөн булаҕыт. Оҕо этин-сиинин сайыннарыы диэн хайысха кэллэ. Манна оттон хомойуох иһин бары да билэ сылдьарбыт курдук ситэ олох били үөрэтиллэ, атын материал көмө материал быһыытынан олох суоҕун кэрэдьэ диэн этиэхпитин наада. Ол иһин биһиэхэ манна сүбэ-ама буоллун диэммит Манчаары Баһылай аатынан Модун успуорт төрүт киинин тренери Надежда Николаевна Берилюбскаяны бүгүн ыҥырдыбыт уонна оттон бу сыллартан оттон хаҕаламмыт бу комплект туоларыгар үлэлэһиэхпит диэн эрэнэн тураммыт тылы киниэхэ биэрэбит. Надежда Николаевна. Надежда Николаевна. Надежда Николаевна холбонон олорор этэ. Надежда Николаевна. Надежда Николаевнаны билигин кэтэһэ таарыйа. Туохха киириэххэйиҥ ити маарыын Клавдия Ивановналаах видеолара кыайан кэлбэккэ хаалбыт этэ, ону ити хос ыыттылар, ол иһин ону арыйаммыт көрүөххэйиҥ диэн. Надежда Николаевна холбоннуҥ да? Аха, холбоно. Ээ, сөп, оччоҕуна эйиэнигэр төттөрү көрдүн эрэ. Үтүө киэһэннэн семинар кыттыылаахтара оҕону норуот оонньууларынан иитии, этин-хаанын эрчийии олус туһалааҕын туһунан улуу педагогтар Геннадий Никандрович Волков, Валерий Пантелеймонович Кочнев уонна бу биһиги эмиэ профессорбыт Галина Семеновна Попова-Саная Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет профессора, педагогическай наука кандидата уонна да атыттар үлэлэригэр бу туһунан ыйыллар. Сахалыы эти-сиини эрчийэр, оҕону сайыннарар оонньуулар олус элбэхтэр. Ити Афанасий Семенович Федоров кинигэтигэр аҕыйах эрэ киирбит. На самом деле итиннэ барыта оонньууларбыт биһиэни күһүстэн тахса эбиттэр. Дальше. Сахалыы төрүт оонньуулары үөрэтэргэ маннык ирдэбиллэри тутуһуохтаахпыт. Саҥаттан саҥа хамсаныылары киллэрэн дьыл кэмигэр сибээстиир ордук буолуоҕа. Салгыы. Харан хаалаарыны да хаттаан холбуум эрэ. Аха. Чотон бу бу сүрүн ирдэбиллэр, онтон мин ити эппитим курдук манна саҥаттан саҥа хамсаныылары киллэрэр уонна дьыл кэмигэр сибээстиир ордук буолуо. Дальше. Сүрүн быраабыла хамсаныылаах оонньууну тэрийэргэ туттуллар тэриллэргэ олоҕурар. Оҕо онно бу туттуллар тэрил оҕоҕо сөптөөх буолуон наада. Манна хас биирдии оҕо уратытын учуоттаан оонньууну кимиэхэ эрэ судургу гыныахха сөп, эбэтэр устугурдан биэриэххэ сөп. Ити оҕо таһымыттан көрөн. Дальше. Оонньууну тэрийиигэ быраабылаттан саҕалаан барыта оонньуу соруктарыгар, сыалыгар туһаайылларын ситиһиэхтээхпит. Дальше. Галина Семеновна сахалыы үгэс буолбут оонньуулары дьыл түөрт кэминэн аттаран наардаабыт эбит. Бу көрөргүт курдук күһүн үс ый, кыһын эмиэ итинник үстүү ый уонна хас биирдии ый айыылары кытта бу сибээстээҕин ситимнээбит кини. Дальше. Холобура, дьэ күһүҥҥү ыйдарга тиийэбит. Күһүҥҥү ыйга бу атырдьах ыйыгар аан дьааһын айыы чугаһыыр эбит. Бу айыы киһиэхэ кырдьыгы биллэрэр күүстээх диэн бэлиэтиир эбит. Ол иһин бу ыйга атырдьах ыйыгар холобура элбэх сүүрүүлээх-көтүүлээх толкуйдатар мэһэйдэри туоруур оонньуулары тэрийэн ыытыахха сөп эбит. Холобура, бу көрөргө курдук туох диэн тутум эргиир киириэн сөп. Ити бу детсад хастаах оҕоҕо киириэн сөп эбит дии санаатым. Ити бэйэм 5 саастаах кыыс сиэммин боруобалыы сылдьабын. Олох харса суох эргийэр. Онон ити бу наһаа оҕо илиитин, атаҕын, сиһин барытын эрчийэр оонньуу буолар. Ити манна манна элбэх оонньуулары оонньуохха сөп. Куһу, кус били үөрдэһэр кэмэ, ол иһин буоллаҕына манна эмиэ итинник оонньуулары өһөс торбос, оҕус уонна чөҥөчөк, тутум эргиир, абааһы ороҕунан бу айаннааһын диэбит курдук оонньуулары киллэриэххэ сөп эбит. Уонна алтынньы ыйга хотой айыы балаҕан ыйыгар итиннэ эмиэ өссө эбэн эмиэ бу саамай бу ити хака балаҕанын тутулун бу сүөһүнү бу кыстыкка бэлэм бэлэм туһунан үлэни кытта сибээстээх итиннэ оонньуулары эмиэ тэрийиэххэ сөп эбит. Алтынньы ыйга хотой айыы чугаһыыр кэмэ, ол иһин манна бу алтынньы ый саха түмүллэр кэмэ диэн. Күөн көрсөр, күрэстэһэр, кыаҕы-уоҕу тургутар манна саамай туох күрэҕи ыытар кэм эбит. Ол иһин манна уолаттары оһуобанна туохха куобахха, ыстаҥаҕа үөрэтэн манна ойдоруохха наада. Уол күүһүн, кыаҕын бэрэбиэркэлиир эмиэ оонньуулар, тургутуулар барыахтарын наада эбит. Онтон дальше кыһыҥҥы ыйдарга киирэбит. Сэтинньи ыйын эһиги бары билэҕит бу Байанай ыйа, бу ааспыт ыйбыт. Бу айыы Байанай улуу үрүҥ айыы уола буолар буоллаҕа дии. Кини сиргэ түспүт, ол иһин иччигэ кубулуйбут. Итинник иччи буолбут ити 12 айыылартан икки айыы сиргэ түһэн иччи буолбуттар. Ити Аан Алахчын отуйа уонна бу Байанай эбит. Ону Байанай буоллан оттон биһиэхэ хахаларга саамай оттон булду, алды, аһы үөлү кытта ситимнээх. Ол иһин буоллаҕына оонньууларбыт эмиэ бу сэтинньи ыйга таба ытар, таба быраҕар, таба хабар оонньуулар буолуохтарын наада. Бу маамыкта быраҕыыны, сылгыдай, оҕунан ытыыны киллэриэххэ сөп. Мин ити кэтээн көрөбүн, бу Бэрдьигэстээххэ оҕо саадыгар оҕунан ытыыны киллэрбиттэрин. Уонна бу аллараа көрөҕүт, ити бэрбээкэйинэн оонньуу, ити таба уҥуохтарын туруортаан баран маннык туох ыраахтан быраҕааһын таба быраҕыы диэн. Итини буоллаана бу биһиги сыантарбытыгар бу оҕолорго киллэрбиппит. Онтон бу маны көрөннөр үөрэнэннэр Уус Алдан улууһун бу Кэнчээри Танда нэһилиэгин Кэнчээри детсада эмиэ бэйэтэ размерын кыра гына оҥотторон эмиэ курдук бэрбээкэйи бырахтарар оонньуу улуус иһигэр тэрийбитэ. Улуус оҕолоро манна күрэхтэспиттэрэ. Бу олус үчүгэй мохсуо диэн оонньуу. Бу маны эмиэ тэрийэргит буоллар диэн баҕарабын. Хөп уонна ахсынньы ый отто сээркээн сэһэн ыйа буолар. Дальше. Ол иһин буоллаҕына бу ахсынньыттан уже хараҥарар, тымныйар. Ол иһин бу кэмҥэ остуол оонньуулара олус элбэхтик оонньонуохтарын сөп эбит. Тыксаан буоллун, тырыыҥка буоллун, баайа буоллун, дугда үрдүүтэ буоллун, бу иэрэгэй буоллун, онно хабылык хаамыска. Онто бу ону таһынан бу чээркээн сэһэни истэ олороороннор бу оҕолор талах ынаҕы иҥин мускуйа имитэ олоруохтарын сөп эбит. Бу барыта оонньуулар олус биһиги өбүгэлэрбитигэр махтанабыт. Бу маннык олус үчүгэй, уустук да буоллар бу толкуйу тобулар, толкуйу оҕо өйүн сайыннарар оонньуулары айбыттарыттан. Тарбаҕы кытта сибээстээх. Онтон биһиги этэбит бу тарбах бу оҕо өйүн качествотын көрдөрөр диэн диэн оҕо өйүн дьоҕурун дьоҕура хайдыытын бэлиэтиир диэн эбэтэр илии тас мэйии дииллэр. Онтон кыһыҥҥы ыйдарбытыттан эмиэ тохсунньу ый бу таҥха ыйа буолар. Манна биһиги бу улахан дьон билгэлиир тугугар оҕолору олох киллэриэхтаахпыт. Бу манна бу кэмҥэ оҕолор хабылыктыыллар, хаамыскалыыллар эмиэ бу оонньуулара салҕанан барыахтаах. Манна эбиитин мин эһиэхэ этиэхпин баҕарабын былыргылыы хабылык диэн. Былыргылыы хабылык буоллаҕына сиргэ олорон оонньообуттар биһи өбүгэлэрбит аан бастаан. Ол иһин буоллаҕына 60 ахсааннаах, манна ынахтаах, бу хомолордоох, бу Андрей Семенович ити кинигэтигэр олох точно хуруллу сылдьар. Биһи бу аҕыйах хонуктаахха онно оҕолорго күрэх ыыттыбыт республикаҕа. Ону ити оонньууну оҕолорго оонньотон эмиэ ыытыахха сөп. Олбоххо олордон эрэн, сиргэ олордон эрэн. Элбэҕи хабар уонна иккилиинэн ааҕар ордугун ылар. Боһомону хаптаҕына, ол суолтатыгар сөп түбэһэр тугу ахсааннаах ынаҕы ылыахтаах. Вот. Уоннаттан буквалаах хабылык диэн айыллыбыта бу куорат Радуга детсадыгар үлэлиир педагог. Уонна ахсаан хабылык диэн эмиэ баар сыппаралаах бу манна куорат учуутала, ветеран учуутал бу ыппаралаах ахсаан хабылык. Иван Андрей Иван Герасимович Андреев айбыта. Дальше. Онон биһи өбүгэлэрбит этэллэр эбит өскөтүн бу кыһыҥҥы кэмҥэ хабылыктыыр да буоллаххытына, наһаа улаханнык хабылыккыт тыаһыыр буоллаҕына, ол аата халлааны тымнытаҕын, тымныы кэлэр диэн. Ол иһин буоллаҕына оҕо арыый бу маһын чувствуйдуу, хаба үөрэнэригэр хата итини сөпкө этэллэр эбит дии санаатым. Аны диэн Дальше сааскы кэмнэрбитигэр биһиэхэ олунньу ыйга эмиэ бу саха халлааммытыгар Одун хаан чугаһыыр эбит. Бу Одун хаан диэн киһиэхэ сүрү биэрбит уонна тыл хомуһунун иҥэрбит улахан айыы буолар эбит. Онон бу олунньу ыйга эмиэ болҕомто уолга ууруллуохтаах эбит. Сүр көтөҕөр, сүр күүһүрдэр оонньуулар манна бу кэмҥэ ыытыллыахтаахтар эбиттэр. Ол иһин манна олох сиэр-туом маннык айыылар ыйдарга айыылар маннык улахан айыылар кэлэр ыйдарыгар сиэри-туому тутуһар ыйыппыт. Ити обрядовые игры диэн бааллар дии. Нуучча оонньууларыгар иин көрдөххө, ол курдук биһиги эмиэ сахалыы алгыстаан бараммыт оҕолорбутун тиийдик күөн көрсүһүннэрэр киллэриэхтээх эбиппит. Сөп? Итинник. Сөп. Уоннаттан Кулун тутар ыйга Дьөһөгөй ыйа, онтон бу сахаҕа Дьөһөгөй сылгы сүөһүнү биэрбит ый буолар. Ол иһин буоллаҕына бу ыйга элбэх аттаах оонньуу наада эбит. Ону буоллаҕына ити ат сүүрдүүтүн маһынан те оҥостон оонньооччулар, онно буоллана араастаан оонньуохха сөп эбит. Онно итиннэ икки улахан үтүлүгү кэтэн бараннар, онон хайалара урут ханныга таарыйбыт, утарыта кэлэн баран или эккирэтиһэн маннык расстояниелаан эккирэтиһиилээх, эбэтэр кыыс куотар, кыыс былаатын сиргэ түһэрэр, ону аттаах сүүрдэн иһэрин эмиэ сиртэн ылыахтаах иҥин диэн итинник дьөһөгөйгө сүгүрүйэр оонньуулар манна сүүрүүлээх, көтүүлээх, ыстаныылаах элбэх оонньуулар барыахтарын сөп эбит. Муус устарга айыыһыттан тардыылаах оонньуулар буолаллар. Ол курдук оттон манна гендернэй курдук кыыс туспа оонньуур, ити сыахай диэн былыр оонньууллар эбиттэр. Ол курдук оттон билигин аныгылыы наһаа үчүгэй ити оҥорор буолбуттар. Сахалыы балаҕан иһин онно куукулалар, хахалыы таҥастаах оонньууллар. Оттон уолаттарга буоллаҕына уже эмиэ бу халлаан сылыйар иҥин кэмэ. Ол иһин буоллаҕына манна эмиэ бу кириэстэбии, ойбонтон уулааһын, көтөх ынаҕы туруоруу, бу мүһэ былдьаһыыта, бу тобук араарсыы, мохсоҕол диэн оонньуулар иҥин итинник ыытыллыахтарын сөп эбиттэр сөп уонна бу бурҕалдьылаһыы диэн. Бу аллара ити быаны икки уол тардыаһа сылдьаллар. Ити казахтар Казахстаҥҥа бара сылдьаммыт оонньообуппут. Биһиэхэ эмиэ маннык оонньуу баара. Бу диэммит. Майгыннаһар эбит о. Элбэх оонньуубут майгыннаһар. Онно бу кириэс тэбиини буоллаҕына, хомуллар кириэс тэбии баар, аны быыкаайыгы маны арыы улахан группа оҕолоругар ыстаннарыахха сөп эбит. Бу олох көрдөххө чэпчэки, ол гынан баран уустук оонньуулар бары. Дальше. Онно сөп, уонна сайыҥҥы оонньууларга киирэбит. Сайыҥҥы оонньууларга бу иэйэхсит тардар, иэйэхсит тардар оонньуулар диэннэр, ону манна элбэх уже халлаан һылыйар, күөххэ үктэнэбит, ол иһин таһырдьа манна тэрийэргэ уже ыһыахха бэлэмнэнэр курдук оонньуулар, сүүрүүлээх-көтүүлээх оонньуулар буолаллар. Эмиэ манна дьэ уолаттарбытын тургутан көрөбүт. Бу эмиэ дьэ хатыланаллар, били кыһын хас да ыйга хатылаабыт оонньууларбытыттан түмүллэннэр дьэ күүстээх, кыахтаах уолаттарбыт күөн көрсүһүүлэрэ эмиэ манна ыһыахха бэлэмҥэ саҕаланыахтаах, бэлэмнэрэ саҕаланыахтаах. Тутум эргиири буоллаҕына киллэриэххэ сөп эбит диэтим, ити бэйэм сиэмминэн көрөммүн, только буоллаҕына этажерка станок биһи модуммутугар атыыланар, оннугу ити өбүгэлэрбит урут үөһэ үрдүк баҕайы мастан оонньуур эбит буоллахтарына, хаҕалыыр эбит буоллахтарына, онно майгынатаннар билигин станок оҥорбуттара, этажерка диэн ааттыыллар, оннугу ылан оҕону эрчийиэххэ сөп эбит, дьарыктыахха сөп эбит. Оччоҕуна оҕо үөһэттэн аллара постепенно түһэн кини сиһэ кыаҕыран, илиитэ атаҕа бэйэтин кыайар буоллаҕына, аллараттан тутум эргийэн сөп эбит. Манна улаханы, улаханы техниката быһаарар. Уонна оҕунан ытыы, Ити уонна том эмиэ бу сайыҥҥы ыйбыт бу дьөһөгөйү кытта сибээстээх, ол иһин буолла бу ыһыах иҥин бэс ыйыгар ыһыахха эбэһээтинэ бу эмиэ оҕо түһүлгэтэ диэн туспа тэриллиэхтээх, онно хахалыы хамсаныылаах оонньуулар араастарын киллэриэххэ сөп. Вот уонна эбэһээт бу дьөһөгөй кымыһын оҕо эмиэ амсайан иһэн бу бэйэтин өбүгэтин аһын үөлүн эмиэ билиэхтээх. Манна кыргыттары эмиэ сүүрдүөххэ, ыстаннарыахха сөп. Итинник ононтон мин бу түмүккэ бу саха төрүт оонньууларыгар бу Афанасий Семенович Федоров араас улуустартан хомуйбут түмпүт оонньууларын туһанаммын уонна манна эһиэхэ кэпсээтим, онно тина араастаан киһи туттуон сөп эбит диэн уонна эбэн да биэриэххэ сөп бу оонньууларга уонна бу иннинээҕи таххыбыт оонньууларга сборник баар миэхэ олох былыргы ити Ксенофонтов киэнэ дуу ким дуу онно эмиэ бааллар уонна эмиэ оттон ити ыам ыйыгар бу иэхсит ыйыгар тас дойду оонньууларын эмиэ оҕолорго билсиһиннэриэххэ сөп эбит дуу дии санаабытым майгынныыр оонньуулар эмиэ элбэхтэр эбиттэр. Онон чэ бу мин ким Галина Семеновна Попова бу санаайа ырытыытын, наардаабытын көрөммүн элбэххэ бэйэм даҕаны үөрэнним уонна махтанабын. Онон бу төрүт оонньуулары тэрийин, биһиги оонньуубут олох уратылар, ханна даҕаны суох, ол иһин буоллаҕына эмиэ оҕону кыра сааһыттан хамсатыахха, эрчийиэххэ. Махтал. Надежда Николаевнаҕа махтанабыт. Кырдьык бу методическай ыйынньык быһыытынан уһуйаан саастаах оҕолорго иитэргэ үөрэтэргэ алгыы инник ыйан кэрдэн барыта тахсан иһиэх курдук. Хабыгас табыгас буолуохтарын наада. Оҕолор манна олох хатаан хабар, хатаан табар, таба быраҕар итинник оҕолор элбэхтик мээчигинэн оонньуохтарын наада эбит дии санаабытым. Миэхэ били кэлэр оҕолору кэтээн көрөммүн. Махтанабыт. Сэрдэ уонна билигин биһиги киирэбит түмүктүүр түһүмэхпитигэр бүгүн биһиэхэ холбоноору кэтэһэн олороллор. Биир дойдулаахтарбыт, тас дойдуга олорор биир дойдулаахтарбыт. Оттон тоҕо биир дойдулаахтарбыт диирбитин билигин билсэн-көрсөн, кэпсэтэн билсиэхпит. Ол курдук холбон Анна Илларионова киирдиҥ дии Анна. Аха. Аха, сөп, үтүө киэһээнэн буоллун. Анна билигин Кореяҕа олорор, интернациональнай дьиэ кэргэн күн күбэй ийэтэ уонна бүгүн биһигинниин буолуоҕа Умит Шахин, Турция олохтооҕо, Анкара университетын тыл уонна история география бакылтыатын билиҥҥи түүр тылларын салаатын научнай үлэһитэ, аспирант. Онуттан бастаан кэпсэтиини Аннаттан саҕалыаххайыҥ. Анна дьэ үтүө киэһэнэн уонна хантан төрүттээххиний, Кореяҕа олохсуйбутуҥ төһө өр буоллай, ол туһунан баһаалыста биһиги иитээччилэрбитигэр сырдат эрэ. Үтүө киэһэнэн, дорооболорун. Мин Илларионова Анна диэммин. Мин Майаттан Хара нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Кореяҕа олорбутум 12 сылым буолла. 2008 сыллаахха магистратураҕа үөрэнэн бараммын, магистратурабын бүтэрэн билигин Сеулга баар корейскай компанияҕа развитие международного бизнеса диэн отделга үлэлии сылдьабын. Кэргэним Зишан Пакистантан төрүттээх. Бу массыына ыытан иһэр. Үлэ чааһын кэнниттэн дьиэлээн эрэн. Дьиэлээн иһэбит. Зишан бэйэтэ чааһынай тэрилтэлээх, били омук үөрэнээччилэригэр Корейскай университекка туттарсарга ыйан-кэрдэн биэрэр консультация фирматын арыйан билигин онон дьарыктанар. Уонна оҕобут Амина түөрт аҥаар саастаах, Кореяҕа төрөөбүтэ уонна гражданка Кореи буолар. Уонна корейскай детсадка иккис саастан сылдьар. Дьэ, ол иһин бүгүн биһи бу Аннаны корейскай детсад туһунан, уһуйаан туһунан ыйытаарыбыт, бу манна холбоотубут. Оттон төрөппүт быһыытынан дьэ ити тиэмэҕэ киирдэхпитинэ, эн Корея уһуйааннарыгар уһуйааннара туох ураты системалаахтар дии саныыгыный, туохха ордук болҕомто уурар курдуктар? Корея Корея уопсайынан үөрэххэ олох улахан болҕомтону уурар. Или Кореяны даже этэллэр образовательная лихорадка дойдута диэн. Оччолоох государство даҕаны, төрөппүттэр даҕаны бары оҕо үөрэҕэр улахан болҕомтону уураллар уонна элбэх усулуобуйа тэриллэр. Оҕо били атын туох баар өттүттэн сайдыыта, били разносторонний сайдыытыгар уонна үөрэххэ дьулуһарыгар элбэх усулуобуйаны оҥороллор. Онтон мин төрөппүт быһыытынан били оҕом Мина иккис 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 ааһыттан били детсадка сылдьар. Ону мин бэлиэтии көрбүт били детсад корейскай детсад систематын туһунан кэпсиир буоллахпына, холобура, үөрэх дьыла саҕалана илигинэ саҕаланарыгар били төрөппүттэриҥ ыраннар били родительскай собрание курдук оҥороллор уонна төрөппүт аайы били годовой программаны суруйаннар нэдиэлэ аайы күн аайы суруйаннар били кинигэ курдук журнал курдук биэрэллэр онно дьэ хартыыналаах хаартыскалаах быһаарыылаах тугу үөрэтэрин туга туга барыта холоро дополнительное занятие ханныгын оҕо бу занятиенан тугу билиэхтээҕин тугу үөрэнэрин уруоктары барытын маннык суруйан ыыталлар уонна журнал курдук бэлэхтииллэр. Онтон биир сыл үөрэнэн баран, ол биир сылы быһа оҕобут суруйбутун, уруһуйдаабытын, оҥоһуктарын барытын түмэннэр, эмиэ журнал, кинигэ курдук оҥороннор били өйдөбүл буоллун диэн, оннуттан отчет курдук булаа перед родителями. Ол иһин оннук оҥороннор эмиэ биир сыллааҕы журналын барытын записьтаан маннык түмэннэр били төрөппүттэргэ эмиэ биэрэллэр. Уонна буоллаҕына нэдиэлэ аайы программаны ыыталлар. Бу нэдиэлэҕэ буолар уруоктары уонна корейскай детсад программата холобура чаастарынан чаастарынан үллэрбит буолаллар. Холобура тыл тыл сайыннарыыта диэн туспа уруок баар. Тылы сайыннарыы диэн. Онтон сыһыаннаһыы уруога диэн баар. Холобура социальные отношения диэн буолар буоллаҕа дии. Нууччалыы эттэххинэ. Төрөппүттэри кытта уонна улахан дьону кытта, кырдьаҕас дьону кытта хайдах холобура приветствиялыахтаах. Приветствиялыыр правила корейские. Поклонну, хайдах поклоннуохтааххыный Уонна өссө интириэһиргии көрбүтүм полезные привычки диэн эмиэ уруоктаахтар. Холобура, аһаан баран иһиккин хомуйааһын, били иһиккин сумкан иһигэр били сумкаларыгар иһити уган ыытабын, ону сумкаҕын иһиккин угааһын диэн. Онон оннотон перед перед едой били илиигин суунаҕын үөрэтэллэр эбит. Оттон про безопасность эмиэ уруок баар, били суолу туоруу, хайдах суолу туоруубунуй диэн, били холобура уот отон туох пожар буоллаҕына, холобура детсадка пожар буоллаҕына, хайдах буотуохтаахпыный, кими кими истиэхтээх, кими батыһан таххыахтаахпыный диэн эмиэ уруоктаахтар. Бэлиэтии көрбүтүм. Онно били мое окружение диэн переводнар буолда, били по соседству холобура почта, аптека, маҕаһыын, библиотекаҕа били воспитатели кытта бииргэ бараннар били көрөллөр-истэллэр буоллаҕа дии. Ону кинигэнэн били практиканан элбэҕи үөрэтэллэр. Наабытым холобура маҕаһыыҥҥа бараннар тугу эрэ бээлэрэ атылаһаллар, воспитатель атылаһан биэрбэт, бээлэрэ атылаһаллар. Почтаҕа бараннар били дьиэлэрин аадырыһынан суруйбуттар. Ону били оҕобут оннук уроктан кэллэҕинэ эмиэ наһаа интириэһиргээн кэпсээччи. Уонна отун английскай тылын олох эрдэттэн үөрэтэллэр. Оҕо икки сааһыттан бастакы учебнай отон семестрыттан хаҕалаан ABC диэнтэн хаҕалаан олох билиҥҥээҥҥэ дылы үөрэтэ сылдьар английскай тылын. Атын не сиэттэрэн били тылга сыһыаннаахха киириэххэй. Холобур, ити английскай эттиҥ дии, биһиэхэ холо Саха сиригэр оҕолорбут били нуучча ото иккис тылбыт буолла дии. Ол гынан баран төрүт тылбытыгар тылбыт баһыйтаран, билигин саҥараллара, кэпсэтэллэрэ үксэ нууччалыы буолла диэн кыһалҕа турар. Оннук курдук кыһалҕа, холобура, бу Кореяҕа баар да Англия тыла өтө киириитэ эбэтэр оннук кыһалҕалара суох дуу? Уонна бу тылы, култуураны харыстыыр туһугар туох үлэни ыыталлар быһыылааҕый? Били Корея буоллаҕына Россияттан били многонациональнай дойдуттан уратыта буоллаҕына Корея диэн биир биир норуот олорор, биир тылынан биир кэмҥэ саҥарар дойдута буолар. Ол иһин Кореяҕа атын национальность суох, иностранецтар бааллар гынан баран манна олохтуйар норуот буолла биир буллаҕа дии корейдэр диэн. Уонна корейскай эрэ тылларынан саҥараллар. Ол иһин били корейскай тыл умнуллуута, умнуллара били эдэр ыччат оннук били хака тылын курдук оннук проблема суох дии саныыбын. Тоҕо диэтэр, самай главный причинатынан били кэриэй тыла буоллаҕына самодостаточнай тыл буолар. Холобура, корейскай тыл били каждодневнай били олоххо туттуллар уонна туохха барытыгар туттуллар биир эрэ тылынан саҥараллар иһин туох баар системалара, инфраструктуралара оҕо кинигэтиттэн саҕалаан били планшетка баар приложениеҕа оонньууларга барыта на корейском языке. Ол иһин умнуллар оннук проблема суох. Үчүгэй эбит дии, холобура бу улуу омук тыла баһыйан ииппэт куттала суох эбит оччотугар. Оттон Амина дьэ ити хас сааттан сылдьахтарын хаби кол государственный детсадка? Биир саастарыттан уже сылдьаллар. Оннук ылан киирэн баран уонна ити программаларын барытын оччоҕой биэрэн киирэн бараллар, уонна сыл бүтэһигэр отчуоттууллар буоллаа дии. Группаҕа хастыы оҕолор буоларый? Группаҕа холоро Амина группатыгар били по возрасту атын. Амина кыра эрдэҕинэ икки саастаах эрдэҕинэ где-то биэс-алта на каждого учителя диэн. 5-6 оҕо. Онтон билигин уже улаатта, 4 саастаах буолла, онно биир группатыгар 12 оҕо баар, биир учууталга диэн. Били государствоттан били закон, правила. Холобура, оҕону кытта үлэлииргэ да үчүгэй аҕыйах оҕону кытта быдан Оҕону сайыннарарга түмүктээх буолар булар дии. Ол иһин холобура оҕо барыта оҕо туһугар диэн политика диэн. Оттон Амина дьэтэ ийэтин аҕатын атын төрүт тылгыт атын буолар. Ону холобура хайда иҥэрэҕит туу, үөрэтэ сатыыгыт туу, биир эмит тылы холобур. Это билигин кырачаан да буоллаҕа дии. Аны бэйэҕит тылгытын били корейскай детсадка уонна корейскай обществоҕа олорор буоллаҕа дии. Ол иһин били төрөөбүт тыла Амина киэнэ корейскай диэн корей тыла. Но били мин ото били хака тылын хаҥарарга мин эрэ хаҥарабын дьиэбитигэр, дьиэ кэргэммитигэр. Ол иһин недостаточно. Но били хаҥара сатыыбын эбээлээх эһээ тэрийдэҕинэ эбээ эһээ диэн привет дорообо диэн кэпсэтээччи. Уонна били хака дойдутугар более часто баран хака дойдутун көрдөрөн культуратын иҥэринэриэхпин баҕарабын даҕаны. Билигин уонна туохпут даҕаны дьэ олохпут таһыма даатын буолла. Пандемия. Дьэ, бу курдук үлэ чааһын кэнниттэн Анна биһиэхэ холбоноҥҥун бу иитээччилэрбитигэр ото Корея сайдыылаах олоҕуттан санааҕын үллэстибиккэр төрөппүт быһыытынан улахан диэн махтанабыт уонна өссө даҕаны билсэ туруохпут дии саныыбыт. Эһиги кини Анна Инстаграмын эмиэ булаҥҥыт холобура салгыы өссө бу система туһунан сиһилии эмиэ билсиэххитин сөбө буолуо кини сотору-сотору ити посттары таһаарар эбит. Махтал, Анна. Эһиэхэ махтал за приглашение. Ити страницам аатын өссө биирдэ били бэйэлэри булан ылалларын курдук манна суруйбутум даҕаны саҥаран иһитинэриэххин сөп да Инстаграм страницаҕын. Анна Зиша. Аха, сөп. Оттон бу манна презентацияҕа эмиэ суругунан көрдөрүөҕүм. Чэ, этэҥҥэ, аха, үлэлээн хамсаан, аха. Өссө да билсиэхпит. Көрсүөххэ диэри. Уонна бүгүн дьэ биһиэхэ холбонон олорор, бары билэр, истибит да буолуохтааххыт Умит Шахин диэн кини саха тылын дьэ интириэһиргээн биһиэхэ манна даҕаны кэлэ сылдьар уонна антах бэйэтин төрөөбүт сиригэр олорон саха тылын олус диэн сэҥээрэн үөрэттэр, сахалыы хата биһигиннээр өссө ордук үчүгэйдик саҥарар. Умит холбонон олороҕун дии, үтүө киэһэнэн. Ааттан дьэ саҕаланыаҕыттан кэтэһэн олорорунан истиэххэйин болҕойон. Бэйэн Санаам тускунан иһиллэр да? иһиллэр кэллэ. Иһиллэр. Бэйэн тускунан дьэ өссө билиһиннэр Кыратык тохтоон эрэ баҕалыста наушник мин холбоохпун наада. Билигин ата бэйэтин туһунан сиһилии сырдатыаҕа, тугунан дьарыктана сылдьарын, хантан хааннаах, кимтэн кииннээх киһи буолан киһи дьэ бу саха тылын интэриэһиргээн, уруурҕаан үөрэтэ сылдьарын туһунан. Манна Саха сиригэр оттон сотору-сотору кэлэн барар, араас тэрээһиннэргэ барытыгар маннык көхтөөхтүк кыттар эбит. Уонна оттон бу биһиги көрдөһүүбүтүн быһа гыммакка, бу сарсыардаттан кинилэргэ холобура маарын биһи үс чааска хаҕалаабыппытыгар киниэхэ сарсыарда 9 чаас буолар диэбитэ. Уонна оттон бу аха кэллэ. Көстөр да? Көһүннү. Үтүө күнүнэн буоллун семинар кыттааччылара. Мин Турция куоратыттан билигин колбунун турабын эһиэхэ. Иһиллэр аха. Колбобутурма. Бэйэм буоллахпына 2017 сыллаахха Саха сиригэр кэлэ сылдьыбытым. 6 ай устата Саха сиригэр олорон баран саха тылын үөрэтэн баран үлэлиир үлэбэр суруйа сылдьар диссертациябар туһалаах материалы комойон баран 6 ай кэнниттэн дойдубар төттөрү төннүбүтүм. Билигин буоллаххына научнай үлэбин салгыы Суруйа сылдьабын. Биир сыл иһинэн этэҥҥэ көмүскүөхпүн диэн эрэллээхпин. Хайдах салгаахпытый эһиги ыйытаҕыт дуо эбэтэр Аһаа, мин мин итинник ыйытан иһэм. Һэ, баччатыгар олох үлэ-хамнас үөһүгэр сылдьар эбиккин дии. Аһаа, Атта биһиги ити эрдэ этэн аһарбытым курдук, саха уһуйааннара бу мустан олоробут, уһуйаан иитээччилэрэ, араас хайысхаҕа үлэлиир педагогтара. Оттон ол иһин Турцияҕа дьэ бу уһуйаан саастаах оҕолор үөрэтии системата хайдаҕый диэн. Ону эн да төһө билэҕиний, кыратык да буоллар ото биһиэхэ кэпсээн ааһыаҥ дуо? Аха. Иһиллэр да? Иһиллэр аһаа. Хайдах туох үлэлии олороллорун Аха. Бу манна мин бэйэм эппитин курдук бэйэм ого иитиитэ туһунан үөрэхтээх киһи буолбатахпын. Ол эрээри син бир төһө билэрбинэн эйиэхэ быһара сатаам. Турцияҕа ого уһуйаана диэн кыра оҕолор 36 ыйдарын толорбуттарын кэнниттэн ого уһуйааннарыгар үөрэнэ киирэллэр. Үс ол аата үс саастарын толорбуттарын кэнниттэн ого уһуйааннары киирэллэр. Ого уһуйааннарыгар баста мин билэрбинэн доҕордоһуу туһунан буоллун эбэтэр бэйэ-бэйэлэригэр дьарыктаныы туһунан үөрэтэллэр. Тоҕо диэтэр, холобура биһиги оҕо сылдьан эһиги истээччилэр эмиэ оҕо сылдьар кэмнэригэр биһиги такырдьа оннор оннур оҕолор этибит Билиҥҥи кэм интернет кэмэ буоллаҕа. Оҕолор күнтэн күн компьютеринэн уонна төлөпүөнүнэн эрэ дьарыктанар буоллулар. Чинчийээччилэр этэллэринэн ол оҕо өйүн санаатын туох сайдарбат буолан ого уһуйааннарыгар, ого сааттарыгар, детсадтарга бэйэ-бэйэлэригэр оонньуу, бэйэ-бэйэлэрин иккардыларыгар оонньуу туһунан öğreterler. Омук тылын эмиэ öğreterler. Баста билэн турар английский тылын öğreterler. Оттон төрөөбүт төрүт тылга кыһалҕалаахтар да холобура бу Турция тылын турок тылын үөрэтиигэ атын тылга баһыйтарар дуу эбэтэр оннук кыһалҕа эһиэхэ суох дуу биһиэхэ бу саха тылбытын били аҕыйах оҕо олох саҥарар буолла диэн кыайан саҥарбат буоллулар кэпсэппэт буоллулар диэн ити хомойобут онно үлэни ыыта сатыыбыт. Аха. Туохтайха хөбүй биһиги Турцияҕа турак тылы официальнай тыл, дойдубут биир тыла. Атын тылынан били күннээҕи олохпутугар эбэтэр ханнык эрэ судаарыстыбаннай тэрилтэгэ бара сырыттахпытына барыбыт туурак тылынан эрэ саҥарабыт. Биир тыллаах дойдубут. Оттон саха сирэ буоллаҕына сокуонунан икки тыллаах дойду. Оттон биллэн турар нуучча тыла литературатынан да, культуратынан да, оттон саҥарар киһи ахсаанынан да элбэх саҥарар киһитэ буолан тыл сокуона өттүттэн мин үлэм быһыт үлэм өттүттэн кэпсэтэр буоллахха элбэх Саҥан арахсан хаалла. Ахсаннаах тыл, аҕыйах ахсаннаах тыл биир баттыыр. Ол ол булгуччулаах аан дойдуга ханнык багар сиргэ ханнык багар дойдуга өскөтүн икки тыллаах омук икки тыллаах буоллааҕына кыра ахсаннаах тыл син биир сүтэр кутталлаах буолар. Ити туһунан элбэх чинчийиилэр эмиэ бар. Мин ол туһунан санаабын этэр буоллахха, холобура оскуолаҕа да буоллар, оҕо саадыгар да буоллар, Багар маннык гыныахха сөп. Дьиэлэригэр син биир сахалыы эрэ кэпсэтиэхтэрин наада диэн санаалаахпын. Ону таһынан нуучча тыла аан дойдуга биллэр аатырбыт тыл. Оҕолор литературнай айымньы ааҕар кэмнэригэр кэмнэригэр нуучча тыллаах айымньыны нуучча тылынан, саха тыллаах айымньыны саха тылынан ааҕа сатаатахтарына ити биир өттүттэн оҕолорго дьол буолуо дии саныыбын. Тоҕо диэтэххэ, төрүттэрэ өттүттэн икки атын тылы, икки атын системалаах тылы туттулуута өттүттэн бэккэ билэн саҥардахтарына, оҕо өйө-санаата бэккэ диэн күүһүрдэр, сайдар диэн этэллэр чинчийээччилэр. Тоҕо диэтэххэ, нуучча тыла били славянский тыл буоллаҕа дии. Атын тылларла биир төрүттээх. Туттулуута этиилэр, этиилэрэ атын огус. Турак тыла буоллаҕына, биһиги тылларбыт буоллаҕына, саха тыла буоллун, турак тыла буоллун, биир төрүттээх тыллар буолан, онно туттуулара, этиилэрэ, төрүттэрэ эмиэ атын огус. Икки атын огус тылы бэккэ баһыйбыт оҕо улаатарыгар өссө өйдөөх санаалаах буолар диэн санаа бар. Ити тыл чинчийээччилэрин этэллэринэн мин этэбин. Аха. Ити хаамай хөпкө дии, оттон уонна хас биирдиибититтэн ол тутулуктаах буолар дии, төрөппүттэн уонна толуһуйааччылартан. Аха. Дьэ, ити курдук санааҕын үллэстибиккэр махтанабыт уонна дьэ биһи уһуйааччыларбытыгар эн туох баҕа санааны этиэҥ этэй уонна наһаа үчүгэйдик бу көрдөххө каналларга ыллыыр эбиккин, ону бу быйыл Саха сиригэр бу оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин тэриллибитэ 100 сыла, онон дьэ бэйэн аҕардаҕын баҕар тиэрдиэн буолаарай. Аха, сөп. Бастатан туран төрөппүттэргэ, ийэлэргэ оҕолорун иитэллэригэр кэрэни үтүөнү баҕарабын, олохторугар дьолу-соргуну баҕарабын, үлэлэригэр ситиһиини баҕарабын. Бу аан дойдуну аймаабыт куһаҕан кэмигэр чөл буола сырыттыннар, доруобай буола сырыттыннар диэн баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын. Онно өссө эттэххэ, биллэн турар, биир өттүттэн сахабыт тыла сүтэр кутталлаах диэн санаа үөскээбитин барыбыт билэр эрээри, мин саныырбынан, мин өйдүүрбүнэн саха тыла хаһан да сүтүө суоҕа. Тоҕо диэ, мин бэйэм үлэм, үлэм өттүттэн итини саҥарабын. Тоҕо диэтэххэ, саха тыла урут, урут уруккуттан күүстээх культуралаах. Биири кылгастык эттэххэ, холобура, үйэлэр иннинэ Саха сиригэр кэлэн олохсуйбут кэлэн олохсуйбут нууччалар даҕаны эһиги эмиэ билэргит буолуо сахатыйан хаалбыттар. Били нуучча сирэйдээх эрээри культуранан да тылынан да сахалыы саҥарар дьоннор бааллар дии Саха сиригэр. Староежили дииллэр. Били термининэн эттэххэ урукку олохтоохтор диэн бааһынайдар диэн. Ити ити биһиэхэ саха тылын, саха культуратын төһө күүстээх буоларын көрдөрөр. Ол иһин мин саха тыла хаһан да сүтүө суоҕа диэн санаабын этиэхпин баҕарабын. Ол үчүгэй күүстээх санаа махтанабыт. Уонна да холобура дьэ бу биһииннээҕэр даҕаны уу сахалыы үчүгэйдик ыраастык хаҥарар дьон баарын тухары биһиги тылбытын харыстыы сылдьыахтаахпыт буоллаҕа дии кинилэртэн холобур ылан туран диэххэ. Иһиллэр да гитара саҥата. Мин таптыыр эрэн эрэрим, үгүстүк санарбыр эрэйим, Хомотор коргутар тойоном, эйэҕэс сайаҕас сэгэрем. Атыннык аттаахпын билбэппин, Чугастык саныырын сарабаппын. Кимтэн та күндүгүнэн миэхэҕэ Олоҕун ордуккун атыттартан Тэҥнэбил оҥосто сатама, Кэмнин кэлтэҕэйгэ ыытыма, Эн эрэ бу сиргэ бар буолуй, Хаһан да умнубат доҕорум. Атыннык ааттаахпын билбэппин, Чугастык саныырын сарабаппын. Кимтэн да күндүгүнэн миэхэгэ Олуһун ордуккун атыттаргын Олуһун ордуккун атыттартан Махтал. Олус Махтал. үчүгэй, махтал, махтал истиҥ тыллары бөҕөнү. Эһиэхэ эһиэхэ истибиккитигэр махтанабын. Оннук уонна Наһаа бу үчүгэй. наһаа үчүгэй диэннэр эҕэрдэ бөҕөнү Ыйытыы ыыппыттар. ыйытыы биэрэбин. Аха. Саргылана. Ыйытыы бар. Аха. Биһиги саха оҕолоро эһиги оонньуугутун наһаа сөбүлээн оонньуубут. Турецкая игра мангала. Аа, билэ-билэ, аан дойдуга эмиэ аатыран эрэр ити оонньуу. Ага, вот. Великолепный век Султан Сулейман оҕотун үөрэтэрдии. Вот. Ити оонньуу наһаа үчүгэй. Ононтон биһиги манна тарҕата сатыыбыт ити оонньууну эмиэ. Уонна Турцияҕа бараммыт международнай турнирга эмиэ кыттыбыппыт. Десать үлэһитэ буолтах. Эһиэхэ буоллаҕына биһиэхэ майгынныыр оонньуу баар эмиэ. Тюрк омуктара бары оонньуур оонньуубут. Хаамыска. Беш беш таш дэнэр да? Аха билэбин. Билэбин аха. Наһаа үчүгэй этэ. Ото биһи хаамыскабыт эмиэ эмиэ итиннэ майгынныыр. Аха. Сөп. Аха уонна ото биһиэхэ маннык оонньуу бар хабылык диэн. Аха. Аха. Бу маны эмиэ Турция оҕолоро сөбүлээтилэр. Саха сиригэр сылдьан миэхэ бэлэхтээбиттэрэ. Хабылык хаамыска диэн миэхэ эмиэ баар. Наһаа үчүгэй. Аха. Вот. Вот, наһаа үчүгэй оонньуулар. Эмиэскэ төгүл махтаныаххайын, бары өссө атын бу үлэтигэр хамнаһыгар ситиһиини баҕарыаххайын, өссө даҕаны бу саха сиригэр саха тылын маннык аан дойдуга барытыгар тарҕата сылдьарын иһин махтанабыт уонна Бүгүн бу үөрүүлээх күммүт уонна уһаатыбыт даҕаны олох сэттэ чааспыт буолан эрэр эбит дии олох даҕаны уонна лотереябытыгар да киириэххэйин түмүктүүр чааспытыгар ол иннинэ тылы биэриэхпин баҕарабын биһиги Бичик кыһа сүрүннүүр эрэдээктэригэр Марина Гаврильевна Макееваҕа бүгүҥҥү бу тэрээһин туһунан санаатын уонна санаатын оноотун истиэхпит. Үтүө киэһэнэн күндү уһуйаан иитээччилэрэ, дьэ бу үс чаастан ордук түөрт чаас кэриҥэ үлэбит түмүктэнэр чааһа кэллэ. Мин оттон бастатан туран бу Бичик национальнай кинигэ кыһатын аатыттан Саха сиригэр оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин тэриллибитэ 100 сылынан өссө төгүл итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уонна оттон этиэх кэриҥнээхпин бу биһиги уһуйаан иитээччилэрэ саамай биһиэхэ автордарбыт буолаллар. Бүгүн көрдүбүт олус элбэх кинигэ эһиги ни кытта биһиги кыттыһан таһааран чахчы бу саха оҕото иитиллэригэр бэйэҕитигэр даҕаны уонна төрөппүттэргэ туһалаах кинигэлэр күн сирин көрбүттэрин көрдүбүт. Уонна саамай манна хайҕаллааҕа диэн иитээччилэр бу кинигэннэн таһаарбыттарынан эрэ муҥурдаммакка өссө төгүл өссө мантыгайдарын сайыннаран араас хайысханнан салгыы үлэлии сылдьалларыгар уонна биллэн турар үлэлэригэр туһаналларыгар дьэ чахчы бу махталлаах суол. Уонна оттон ити кустук программа эһиги саамай билигин оттон үлэлиир сүрүн докумуоҥҥут буолар. Бу саха оҕотун биэс хайысханнан иитии уонна бу манна биһиги ити ааптардарбыт салгыы үлэлэһэ сылдьалларын эттилэр уонна оттон эһиилги сылга бу методичкалар тахсаннар эһиги бу ФГОС биэс хайысхат оҕону иитиигэ биэс хайысхатынан дьэ оҕолору салгыы иитэргитигэр туһалаах көмөлөөх кинигэлэр методичкалар эһиги үлэлииргитигэр анаан тахсыахтара диэн былааннанабыт ону тэҥэ оттон эһигини кытта кыттыһан ити методичкаларынан дьэ салгыы эмиэ рабочай тэтэрээттэр буоллун, арааһынай дидактическай материаллар буоллун тахсыахтара диэн эрэнэбит. Онон биһиги холобура эһигини бу бүгүҥҥү күнүнэн уонна урут даҕаны этэр этибит, биһигини кытта үлэлэһэргэ ыҥырабыт уонна эһигини күүтэбит, биһиги ааннарбыт аһаҕастар диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна оттон бүгүҥҥү күҥҥэ бу кыттыбыт бука бары туохтар иитээччилэргэ бу бүгүн туохха сарсыарда мааҕын үскэ 300 кэриҥэ 260-тан тахса киһи баар курдук этэ. Оттон билигин бу 132 киһи хаалла. Онон саамай эрэллээх истээччилэрбитигэр, иитээччилэрбитигэр өссө төгүл махтал. Марина Гаврильевнаҕа эмиэ махтал. Бу Марина Гаврильевна үөрэх уонна оҕо кинигэтин киинин хас да сыл өр сыллар устата салайан баран билигин сүрүннүүр эрэдээктэр буолан олорор. Онон бу үлэ ис Иһин-таһын барытын билэр саамай опыттаах киһибит буолар диэн ити этэбит. Онон күндү автор буолуон баҕалаах оттон бу иитээччилэрбит, баһаалыста, биһиги нүөмэрдэрбитигэр билсэҥҥит, үлэлэргитин манна көрдөрө ыытыаххытын сөп. Уонна дьэ түмүк түргэн соҕустук бу лотереябытын саҕалыаххайын. 12 бириистээхпит. Барыта бичик бырайыактара буолаллар. Манна Холобура, бу бастаан оонньонор биһиэхэ оҕону сайыннарар карточкалар. Хас тема баарый? Түөрт тематтан турар, бу наборунан оонньотобут. Билигин мантан ааккытын барытын суруйталаабыппыт уонна хостоон таһаараммыт биир да аат хатыламмат, Аспаанньаҕа ааспыт суолбут хатыламмат этэ. Ол иһин манна ыламмыт бэлиэтээн иһэхпит. Бу набору сүүйдэ Степанова Туяра Павловна. Көстөр да. Степанова Туяра Павловна баар дуо? Аха, сөп, ылан уурабыт, тиксэриэхпит хайаан даҕаны. Иккис наборбут Иккис наборбут хортуон кинигэлэр, ойуу кинигэлэр диэн ааттаахтар, бу түөрт тиэмэлээх эмиэ. Сүүлээҕинэн буолла Кузнецова Анна Артемовна. Давай камерабын. Анна Артемовна бааргын дуо? Баарбын. Аһаа, эҕэрдэлиибит уонна ити бириискин биһигиттэн кэлэн ылыаҕыҥ билсээриҥ. Нүөмэрбит игин барыта баар дии барыбытыгар. Онтон дьэ бу мааҕын кэпсэммитэ геометрия бүдүүрэлэрэ хаһаайкатынан буолар Григорьева Лилия Васильевна. Карточка. Итинник карточка көтөрдөр диэн тахсыбыта. Марын эмиэ кэпсээбиттэрэ. Бу көтөрдөрү ылла Уваровская Мария Алексеевна. Э, барбын. Арде Мария Алексеевна. Спасибо. Үлэ тэтэрээттэрин билиһиннэрбиппит маарыын үс саастан турар бу бастакыта. Ханнык кэллэ биһиэхэ? Сурукка бастакы хардыылар. Бу хостоон таһаардым. Никитина Феврония Федотовна. Никитина Феврония Федотовна. Эмиэ билсэрэбит. Буккуйа түһүөххэйиҥ. Тэтэрээппитинэн ыстаан үктэллэрэ кэллэ. Любовь Анатольевна Эскин. Любовь Анатольевна С. Уонна мин тулалыыр эйгэм диэн эмиэ үс саастаах тэтэрээппит Максимова Александра Федоровна. Максимова Александра Федоровна. Онтон дьэ бу түннүктээх кинигэ диэннэрдээхпит, серия курдук тахсан иһэр классик суруйааччыларбыт хоһоонноро киирэллэр. Бастакы кинигэни сүүйэр Дегтярева Любомира Ивановна. Нардо Константин Туярскай хоһооннорун сүүйдэ. Аан бастакы Бүөтүр Тобуруокап хоһоонноро тахсыбыта. Винокурова Василина Васильевна. Винокурова Василина Васильевна. Дьэдьэн саҕа дьиэ Сэмэн Данилов хоһоонноро Колосова Людмила Николаевна. Саамай дьэ биһиги туттар программабыт кэллэ. Кустук программаны сүүйдэ Охлопкова Людмила Васильевна. Сөп. Уонна бүтэһик ааҕар кинигэ бу ааҕааччылар, төрөппүттэр, иитээччилэр сэҥээриилэрин ылбыт ааҕар кинигэ түүлээҕинэн буолар. Посельская Нюргуяна Леонидовна. Быры барбын. Э, Людмила Васильевна. Дип? Людмила Васильевна да? Э, Нюргуяна Васильевна, аһаа, дьаакын сыыһа эттим. Бырастыыгын. Аҕардэлиибит. Дьэ уонна бу саамай улахан сүүйүүлэрбит кэллилэр. Айтал Дмитриевич Марын кэпсээбит Визибот оонньуулара эмиэ таһаарабын. Икки ат тахсаарыгына биирин хааллардым. Галина Кимовна Мартынова. Бастакы визиборду ылла. Иккис визиборду ылар. Хаптагаева Снежана Ивановна. Хаптагаева Снежана Ивановна саха балаҕана диэн визиборду сүүйэн ылла. Ити курдук. Лотереябыт түмүктэнэр. Бүгүн бу семинар практика семинарбытыгар кыттыыны ылбыт Сахабыт сирин бары иитээччилэригэр ис сүрэхпититтэн улаханнык махтанабыт. 200-тэн тахса, 300 чэкэ буолуу туһалаах. 300 чэкэ киһи кыттыыны ылла уонна түмүккэ бу туохпутун билиһиннэриэм. Хантан хайдах дьэ бу үлэбит түмүгүн ылабытый, салгыы хайдах үлэлэһэбитий диэҥҥэ. Бу Анна Илларионова мааныҥҥы туга Инстаграм страницата быһыытыгар Анна Зишан диэн Умит Шахин Харины кытта бүгүн күнү быһа холбосто. Марина Гаврильевна тыл эттэ. Дьэ, почталаргытыгар хас биирдии киһи электрон регистрацияламмыта. Ол иһин почталаргыт барыгыт киэнэ биһиэхэ баар. Тарҕатар материалларбытын онно ыыталыахпыт, электроннай туоһу суругутта. Ону барыгытын били сверкалыахпытын наада. Ол иһин арый бириэмэ аныгы нэдиэлэ устата бу электроннай почтаҕытыгар суруктары ыыталыахпыт. Ыйытабыт доо. Ону кытта аха баһаарын кэбиһимти бастаан электроннай хомуурунньук тахсыахтаах ити балаһыанньаны бары билэҕит. Ол онно үлэҕитин тохсус чыыһылаҕа диэри ыытаҕыт. Электроннай почтаҕа аха тохсус тохсус чыыһылаҕа диэри. Онтон тахсыыта ахсынньы, тохсунньу ыйдарга ити көрөн бараммыт оннук барытын сыыһатын-халтытын көннөрөн бараммыт таһаарыахпыт. Эһиги ыытаргытыгар саха сахалыы бэчээттэммит буолуохтаах, бириэмэни бараабат курдук көннөрү алфавитическай сыыһаларын уонна стилистическай сыыһаларын көннөрөбүт. Уонна оттон сүрүн үлэбит-хамнаспыт дьэ эһиилги сылтан бу үөрэх медицинскэй комплекс комплектэрин оҥоруу буолар. Онон баһаалыста үлэҕилэргитин, холобура биһи аадырыстарбытыгар ыытаҥҥыт уонна атын даҕаны холобура дьоҥҥо рецензиялатаҥҥыт бу таһааттарыаххытын сөп диэн. Уопсай биир систиэмэҕэ олоҕорбут кэмпилиэк тахсан кэлиэхтээх буоллаҕа дии. Оннуттан бу сертификаттаргытын маннык ыыталыахпыт. Министр Михаил Петрович Сивцев илии баттааһыннаах уонна Бичик кыһа генеральнай директора Август Васильевич Егоров илии баттааһыннаах сертификаттара биһиги бүгүҥҥү автордарбытыгар бу опыттарын тарҕаттылар диэммит ыытыахпыт. Оттон кыттааччыларбытыгар бу бүгүҥҥү семинарга кытыннылар диэммит туоһу суруктаргытын ыыталыахпыт диэн эрэннэрэбит. Сөп уонна бу лотереябыт бу көрөргүт курдук бу оонньоннулар кэмпилиэктэр. Сөп. Биһиги аадырыстарбытын билигин маны скриншоттаан ылыаххытын сөп. Үөрэх уонна оҕо кинигэтин киинэ диэммит, Инстаграм страницалаахпыт Педагогам Якутии диэн уонна Ютуб каналлаахпыт эмиэ Педагогам Якутии диэн ааттаах. Иннэ материалларбытын барытын булан иһэбит. Дьокуускай куоракка Киров уулуссатын 19 дробь биир аадырыһыгар баарбыт. 42 98 79 нүөмэргэ, 42 98 80 нүөмэргэ куруутун билсэ сылдьыаххытын сөп. Уонна бу Бичик кыһа сайтта, ону кытта бу бэйэбит кииммит электроннай аадырыһа. Болҕомтоҕут иһин махтанабыт. Оттон Бэчээттэнии электроннай буолар дии? Электроннай таһаарыы буолар, аха. Аха. Сөп уонна ити бэчээттэммиккитин кэнниттэн ону туоһулуур суруктары эмиэ ыыталыыбыт хомуурунньукка киирбиттэр. Ээ, наһаа үчүгэй. Оттон бу семинар түмүгүнэн өссө эбии ким эмит холобур бүгүн истээччигэ эрэ суруйтаран баран кэнники хомуурунньукка эмит киириэхпин баҕарар эбит диир буоллаххытына, эбии холобура ити ким эбии икки мөһөөх биэһин ыытан бараҥҥыт хомуурунньукка киириэххитин сөп. Ити курдук уонна оттон өссө даҕаны бу сыл устат оттон бу үбүлүөйдээх сылгытыгар ситиһиилэр кэлэ турдуннар, кэлэр сылларга өссө айымньылаах үлэни уонна оттон барыгыт көмөтүнэн бары бииргэ үлэлэһэммит бу систиэмэ уһуйаан саастаах оҕолорго аналлаах систиэмэни олоххо киллэриэхпит диэн эрэнэбит. Барыгытыгар чөл туруктаах сылдьыҥ, ыалдьымаҥ уонна айымньылаах үлэни ситиһиҥ. Эһиэхэ махтал, маннык интириэһинэй тэрээһини ыыппыккытыгар. Махтал. Махтанабыт. Махтал. Чэ, аныгыс көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри, улахан махтал. Көрсүөххэ диэри. Автордарбытыгар, бу семинар кыттааччыларыгар улахан махтал, барыгытыгар ситиһиини. Наһаа үчүгэй Көрсүөххэ диэри. Махтал. Дьоҥҥо сэргэҕэ кэпсээриҥ, үлэҕитигэр хото туһаныҥ. Махтал. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Ити геометрия бүгүлэлэрэ диэн баар да тыйда.